Bagye omu mwazyo aka tugyende tukore. Omuntu omutezi w'akaruuru, Ssenyomo Gideon ari omu ari omu register ya Electoral Commission. Ni bintu ki ebi atashemereire kuba naagyenda nabyo aha polling station okuza kuteera akaruuru? Kandi eshaaha ya ikumi ku eraahike, hariho chance z'okuba akajura karabaramu, hariho chance y'okwongyera aha bwire nari? Okay, enu information y'omutezi wa karuuru ebi atalina kukora ekiri aha polling station, ataikirizibwa ku kubuzabuzibwa. Exactly. Ataikizibwa kubuzabuzibwa kandi atateera atagenda kuteera ba candidate campaign aha polling station. Akwatwe no security egyamukwatira busa. Hariho n'ebindi ebitaikirizibwa aha polling station kugwa kunywera omwenge aha polling station tikikirizibwa batabikora. Kutwara ebintu ebi like arms rundi things that can harm others ebiso, ebipanga, arms nabyo tibikwikirizibwa. Omuteezi wa karuru agende aha polling station Agende na voter location slip rundi ID, aikirize bateeke thumb print ye bamuhe ballot paper ye agende akome kandi atakwata ballot paper atagiscaningire. Okay. Obu bakumara kurabyamu ekigaro na ballot paper nibagiscaninga nibwo nagenda nakora ki? Nateera akaruru ke. Omu kasheeshe wanyanga ngu ekyoma nikigamba. Ekyoma nikigamba nikigira correct it says correct it makes a sound and it brings a tick so voter bwakuba ari very keen akeeta bwokuba oba ori hanu nibakusikaninga so oija kurora Ekyo kigyenda omu ba neteekaho agent, tick. ba agent bagambire voter ngu ekyoma nikigamba babe Eh, ba keen. agent ekyoma nikigamba and it puts a tick ori bwakuba ari successful nobwekumara kusikaninga ballot paper nabwo nekora success exactly success Nitekaho tick. Kyakwanga kitabu kya X. Obwo tukendera. Any last words to Ah, the viewers? nitumaliriza still obwire bukyali tukyaineyo obwire abatakagenzere koma tugende tukome hariho omuntu yagambire ngu wagenda nakoma nikwo baragamba babirege akaruru kaitu nawe ake kabe karimu ati waragamba ota ngu babirege akaruru kaitu akawe katarimu so genda okome oba abakabi rundi otwatusingire ogambe tusingirege akaruru kaitu nakawe Karimu so tugende tukome abebembezi baitu ahabw'okuba banu abebembezi baitu baturi haihi. Ninkara ninkibaza ba councillors baitu, ba mayors baitu baturi haihi tugende tukome abebembezi baitu. Tugende tukome your vote your power. Your vote your power. Ssenyimo Gideon nigo maziina iwe omureebi wa TV West. Akaruuru aka namunonga imwe abari okwo aheeru turi aha omu rurembo rwa Mbarara enshonga na aha rurengo rwa city ahakuba twine city na divisions. City City divisions ba mayor then abaine municipality nimwe akaruuru nakerizooba nka Mbarara Madam Violet ebingi yabigamba abatakwenda kukozesa akoma ka BVVK yagira ngu polling station zanyu they risk eh ebicweka atano ahari atano okushazibwamu nari okwikirizibwa ahabw'okukira hariyo nokuba noshanga aha TV West honka Twaza kuronda kucondooza ka ngaruke ka tugaruke omu studio Jemima na Mwami Edgar bagumizemu na analysis obu twija kutaraga emyanya etari emwe n'emwe kureeba akaruuru okwe kariyo nikagyenda kata. Nasigara Ssenyomo Gideon aha omu rurembo rwa Mbarara. Right, wabare munonga Gideon Ssenyomo kutureetera updates Kawatambura twaba twamureebire omu Mbarara City South obwahati ari aha Electoral Commission and of course nitusiima na Madam Violet Atuhura Ahabw'omurimo murungi ogu orimu nookora, nitureeba na n'oburuuru obw'enyima bwa ba chairpersons na na ba MPs anyway tihabairemu akavuyo k'amaani ekirikumanyisa ngu Madam Violet ahamwe orimu nookora omurimo murungi. Nanyenda tugambeho kakye tukareeba ba incumbents baingi omu karuuru aku turugiremu, District Chairpersons, twaza kureeba nka Rwampara East MP, Independent niwe arabireho, Incumbent yarugamu, Ntungamo Municipality, nitureeba face nsya Gerald Karuhanga, twaza kureeba Mbarara City obw'abakyara, hati nituza kuba twine face nsya. Nogira niki ekirikureeta kugira okushanga ba Independents at the end baruga omu Baruga omu karuuru? karuuru. Yeah, eh, nka tutakakira ahari ekyo nanye tugambe kakye aha kiro eki Madam Violet yagamba eh, kugira ngu baaba bashaziremu baresire ebyoma Tubikozese. tubikorese as in, eh, noreeba ah, nikyo naanyarekire enyima ngu na waaba ori ow'okuzaanazaana omu karuuru in, in short okwenda kukiiba you have to also up your game oine kuruga omu nyiba egyo eya ira. Twaba tumanya ngu hati tugiire omu murembe ogw'ekyoma, n'obu nibagira ngu biriyo n'okuteganisibwa, everything comes with its own challenges. Ekintu kyaba kiri kisya, nituteekwa kugiramu okuteganisibwa, that is expected. Mbwenu obu kiizire, mureke tukyegyeme, tukikorese, baataireho provisions kugira ngu kyayangira, kyarema, bagire obu baateerera, either bahindure or whatever, barikuba handlinga ekintu kyabo. Kwonka let us insist. Buri omwe ahu ari ayegyeme akorese ekyoma na munonga imwe ab'omu Mbarara City ahabw'okuba ogumwe yaakigamba tokashanga ahandi baagamba ekindi kwonka ahu baakigambire ngu twine kukoresa eki ekyoma kyonka nigwo muringo reka tukyemburesinge tukihamireho reero tubaase kugira ngu Already naitwe bamwe ababaire nibatungana eh gavumenti ngu teraba sente bukozire, zaitu ahabwaki zikafa busha. Zikafa busha mbwenu hati babireesire kandi twatandikire kubiteeramu tochi and of course Akaruru kakye nikagyenda omu maisho nk'oku naanagambire Sheema Municipality nayo n'emwe omuri ezo municipalities z'omu Western Region ezirimu niziha niziteera akaruru. Nitureebamu omukyara Lukia Nakariisa ogu ni incumbent Deputy Mayor kandi niwe NRM flag bearer. Nitureeba Byasigaraho Moses, Independent, na Bravo Mwongyera, Independent. Ka tureebe ebyo Ebyaba nibifa Sheema Municipality akaruuru karimu nikagyenda kata? Kare muriyo nimutubuzabuza, nimutubuzabuza ki? But what is important now, the voting is on good line, so there is no problems as per now. So if it continues like that, I think it will be good for all of us, even the government of the VVP machines. But as per now, it is operating well. So that if that machine operates as a candidate, I have no problem with the government of Uganda. Now she said we are supposed to be seated. Now we are supposed to be seated. But officer, please be ordering for us where to sit. Get when I'm to for us, we vote our vote. We have me at the register. They've been working there with the agents. They've been working there with the agents. Those are the Kaka Nakarisa yarire ayo noza kugwa. This one is for mayor and councillors. Kwonka hati ninakugira ngu naaza kwiza then omuri aburu. No, nyowe niinyenda kukwata ekishushani. Eizooba eri, okubanza ninsiima arrangement eriho generally ahabw'okuba oburuuru bwatandika omu bwire kandi abantu turn up is promising. The other time oburuuru obu tuconcludingire abantu turn up ekaba eri nkye kandi ezi eshaaha abantu bakaba batakakanyire but ku orikureeba abantu abari aha wareeba na n'aba baatiire information ei turikutunga okuruga omu other polling stations nooreeba ngu buzima abantu bayejumbira okwija kuteera akaruuru. So nitubeebaza nk'abanyasheema okwija kuhikiiriza obujunaanizibwa bwabo. Niinyetwa Omwami Bishweko Bansigaraho Moses kandi oyesimbire aha bwa meeya bwa Sheema Municipality. So akaruuru kaitu as per now tikakaziremu buzibu ahabw'okuba eki tubaire nitutiina ni machines ezo obutakora kwonka am glad now machines ziriyo nizikora n'obw'okuhikaho noreeba abantu bariyo nibateera akaruuru k'edembe. So ninteekateeka ngu ku hakuba hataine ebigiiremu ebindi aka akaruuru nikaza kubonera. So really tinkazire buzibu omu karuuru kandi na n'ahandi hoona ahu ntari ninteera amasimu nibanteerera amasimu so akaruuru kakiriyo nikagyenda gye. Kwonka eki tukutiina n'eshaaha z'eihangwe ahabw'okuba omu twinemu ba mafia baingi nibabaasa kwiza kwenda kwiba akaruuru kwonka kaguma kati nikabaasa kubonera. Me I don't I don't have a feeling that money was given out to voters because I didn't participate in it so maybe those who are who are saying it they might have been the very people who have been giving out money but me as an individual I've not seen it anywhere and I've not participated in it so I don't have anything to say about that as an, as a candidate I've not given out money so I don't know anything about it. Okay, ago nibyo byabasa kuruga omuri Sheema Municipality ahu akaruru karimu nikagyenda omu maisho. Wareeba ebishushani haine ahu twareeba amahe ab'ebyokwerinda bayijire aha polling station and twotsire nitureeba na omu karuuru ka bwa president na ba MPs security presence ekaba eri ey'amaani arikwe ku influencinga okuteera akaruuru. Yes, na munonga yaizaho omu shaaha z'akasheeshe neetangira abakubaire nibiiza people get intimidated. Kwonka hati egihikaho omu ihangwe nikimanyisa ngu haine eki baasensinga ekya kitaboneire eki baija kutereeza. Akaba naagambire nti obwo obukorokoro obukushanga buri haihi na station Kandi obuzu abure. obuzu niho niho bukukira kuba buri. Egi motoka waaba wagyetegyereza ahu yaaba eri, yaaba eri aha ka distance ya meters nka nka makumi nk'ataano maybe nk'ataano kuruga ahi omu rurengo ei arikuteereramu. So hati omu myanya nk'egyo niho ebintu ebitashemereire kuba niho bakaba nibapuraningira tuze kunagamu obupapura maybe aba abaine esente nibaahi. So ebi ebikorwa ebitari birungi omu shaaha y'akaruuru nimwo birikuba nibitebeekanisibwa ninga nibikorerwa. So omu burungi ab'okwerinda it is good nikwo ogu baamwihaho then ekikuru kugira ngu babaase kworeka ekishushani kugira ngu tibariho kutiinisiriza abandi bakayemeza kuteera akaruuru. Ahabw'okuba baazaho baingi nabwo aha station amakuru agarikuba nigashobora kuruga omu ngu twara abaserukare bo niho baijwireho. And you know, people abantu tukiine okutiina Zareeba uniforms embundu na ezo za kibooko na munonga ezo. omu bwire bw'akaruuru tureeba abantu nibashesheshagamu omu bwire bw'oburuuru nk'obu. So omuntu arikukunda amagara ge arikutiinirira ebintu nk'ebyo nagira ati aa ati kugira ngu nfune obuhuta ahabw'akaruuru ka nanka really tinyine kumuteeraho omubiri to that extent asharamu akaruuru ashanga barakateera twaferwa omwebembezi murungi. Alright, and of course na Ibanda Municipality akaruru karimu nikagyenda omu maisho. Eky'omutaano n'okugira ngu Ibanda bo barimu nibaza n'okuteera akaruru k'omunyishengyero ninga shi member of parliament bakakapostpondinga ninga shi bakiiriza omu maisho 2015 tibarakatiire bwanyima y'okushanga omwe omu baabaire besimbire akabonero keye bakakoramu enshobi bamuha kandi bitu kandi kutwaza kuhurira obwahati twahurira ngu kandi nawe ogwo watumira akaruru kayemerezibwa obwahati. tari ha ballot paper. Abantu bashatu obwahati nibo barimu nibahayahayanira entebe egi ey'omuny'ishengyero wa, wa Ibanda Municipality. Katubanze twareeba kandi yo Ibanda amakuru g'akaruuru go gari gata obwahati. Kakaba kaine amaani kwonka kakagira amaani maingi munonga abantu boona nibaija, piki nizireeta abantu, nituteera akaruuru omu ihorere, tihaine kabeera koona akariho kandi tukateera gye munonga. Itwe abateezi turi aha turiyo nituteera akaruuru abantu nibagyenda, tutegyerize akaruuru aka kuhitsya eshaaha tukakabara kare akaruuru karugyemu. Akaruuru kagyenda gye titaine mbuyane koona. Hasigara Nibegimana Robert na Nyine bari ahakabiri. Wanyine nyine ibara ya kabiri egi kwonka so far akaruuru kahikiraho omu bwire obwo oburuuru bwahikiraho omu bwire kandi abantu bariyo nibateera omu bwire kandi baija kandi baija omu bwingi. So ku naanintamburatambura omu byanga ebi ebirikuza omuri Bugarama abantu nabo barimu nibateera baine omwete akaruru tikaine nshonga tiharimu owandibata tiharimu owandibata akaruuru kariyo nikatambura omu maisho. Akaruuru titukakamanyire tihaine owakabaasire kumanya ngu owebembeire n'ogu otarebembeire akaruuru tihaine owakashengire omu eki kyona kwonka akaruuru tikaine nshonga nangwa na buri kimwe kyona kiri gye tikirimu. Ebyo nibyo birimu nibiruga Ibanda omukwataine n'akaruuru kaabo aku baraabe nibateera omwebembezi waabo ninga shi Member of Parliament wa Ibanda Municipality aku baaposipondingire ebiro 15 reero bakagumizamu bakateera nana aka ba meeya. Nindeeba for Ibanda Municipality naanye expectinga turn up kuba eri nyingiho. Okukira na polling na na agandi ga azindi municipalities. No indeed neeza kuba nyingi ahabw'okuba um, harimu okuhayahayana kw'ahaiguru. Eh, harimu okuhayahayana kw'ahaiguru na na- hati nka nka meeya eh, Deus Mulinde eh, na nanka n'aba aba- ba Johnson noreeba ngu bari ba- ba strong they are all strong candidates. Eh, aka aka MP Bakamuhara Innocent na nanka na Agaba na n'ogu ondiijo ou aine Betungura obwa hati. Betungura so nabo na munonga Bakamuhara na Agaba abo nabo kari ahaiguru competition eri high so ahikukoma kuba high niho kukoma mobilization aha ground ya turn up kushanga neyeyongyera buri omwe nakora obucweka ihembe kugira ngu abantu be babaase kwija kumuteerera akaruuru. Alright, tukirimu tugyenda omu maisho na na updates z'akaruuru nk'oku nanakugambiire abanyamakuru baitu bahikire omu field nibaza kugumizamu bakutuheereza updates kwonka obwa hati katuze omu kahumuro kakye kuturagaruke nitwenda tugambe aha nshonga nitureeba ba candidates enamba empango kukira munonga aha ntebe za ba meeya n'abashaija Abakazi ahabwaki tutakwejumbira omu ntebe nk'ezo? Ebyo byona na n'ebindi bingi nibyo ebi turaabe nitugambaho ku turaagaruke. Obwa hati ka tuze omu kahuumuro kakye mutakaruga TV West. Enjoy your festive season with StarTimes Shared Moment. Fun moment with fresh TV shows Akajegere and Pink Room on Makula Chika Plus, the best-selling China Uganda, Best Friends and Omunamfusi on Makula TV, 10 dedicated kids channels. Passionate moment with our very own Uganda Cranes in African football tournament in Morocco this December. Alan Okello. Okello! Subscribe for one month and get an upgrade to the next bouquet. If you subscribe for 3 months, you automatically enjoy 5% discount and 3 months upgrade to the next bouquet. Antenna decoder plus 1 month of premium bouquet at 34,000 shillings. Get yourself a StarTimes satellite decoder plus 1 month of premium bouquet at 40,000 shillings. The best Christmas offer only on StarTimes. Merry Christmas moment from StarTimes. St Julian High School Gayaza, Twiniire omwana waawe obwegyese bw'omutindo okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga ahabwa Arts na Sciences. Abeegi nibagobera omu laboratory yaitu erimu buri kimwe na library y'omutindo erikushongyera abaana okuhika kurungi ebigyezo. Twine n'emishomo y'eby'emikono ahu abeegi barikwekwatiramu bakatunga okumanyiira hamwe n'emyoga y'okwebaisaho. Manya Music, Dance and Drama hamwe n'eby'emizaano nitubitaho esira okureetera abeegi okuguma baine amagara marungi n'okweyesiga. Ebyombeko byaitu byombekirwe kurungi okurinda gye abeegi n'okubaha omwanya gw'obugwagye gw'okushomeramu kurungi nk'abari omuka. Turiyo nituhandiika abeegi okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga. Teera esimu nooti mushanju mukaaga mukaaga, 55 nooti mwenda 13 nainga nooti mushanju ina mushanju nooti itaano 30 nooti mushanju. We're kicking your year off in all her glory with more because we got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Movit Relaxer features a moisture locking ingredient that protects your strands for strength, length, and lasting health, however you wear it. Curly, bouncy, or straight. Movit brings a dazzling brilliance to black hair. Keep moving, keep shining. Bring your hair goals to life and embrace the extraordinary version of you. Movit, all day confidence. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug slash WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Good Times Kawara Primary School nitwikiriza ngu buri mwegi nayetenga kutandika gye kuruga aha nasari kuhika aha P7. Nituha abeegi obwegyese obw'omutindo omu mwanya ogurikwesiimisa kukurizamu omwana. Twine obuheereza obwa day na boarding hamwe na day care ahari abo abakiri bato munonga. Ahabw'embeera y'omwanya murungi ogw'eishomero, abashomesa abatendekirwe gye abeehiireyo ahabw'obwegyese burungi, twine na school van ey'abeegi beitu, computer lab eijwiremu buri kimwe, library erimu eby'okukozesa byona, eby'emizaano hamwe na MDD nabyo biriho kukuza entaranta zaabo. Okwehandiikisa nikugyenda omu maisho kuruga omu nursery okuhika aha P7. Kumanya ebirikukiraho, teera nooti 3 93 87 96. West Nehinda webariwe akiri nitwe obu turimu nitugamba aha karuuru akarimu nikagyenda omu maisho municipalities hamwe na divisions okwetoroora ihanga. Abanyamakuru baitu bahikire omu bicweka bitari bimwe na bimwe kutureetera ebyo byona ebirimu nibigyenda omu maisho. Nkiine Omwami Edgar kandi nitwongyera kureeba enshonga y'oburuuru turikuza kuza omu break twareeba waaza kureeba nka ba candidates kukira munonga nk'omu Western region nobaasa kushanga aha ntebe y'obwa meeya abakazi ni nka bashatu bonka so far abu naareebire. Nikireetwa ki ahabwaki abakazi batakwejumbira omu politics nk'entebe nk'ezi kukira munonga? Webare munonga. Omu karuuru obu nooreeba na munonga obwa munisipalite, n'oburuuru burikwetaaga omuntu arikuhika munonga abantu. N'eky'amazima hariho abakazi abarugireyo bakooreka amaani aha ntebe na munonga ezi tubaire nitumanya ngu n'entebe z'abashaija okurugiirira omu nteekateeka y'abantu. Kwonka hati hariho abakazi nibaija okareeba ijo Agatha akaba ari Mbarara City North, hati omuri aka nindeebamu nanka Kabateeraine. Tware na Sheema Municipality harimu Sheema na Lukiya na Municipality. Kariisa. Kwonka kandi omu myanya endiijo Bushenyi nka abakazi enamba yaabo nanka Kabale ahabwa meeya enamba eri nkye tibariho. Ekirikukira kureeta ekyo n'okugira ngu aka n'akaruuru karikwetaaga amaani kandi tukiine abakazi abo abakirikutiina abakiine too much of feminism ku orikuba nateekateeka ngu omukazi aine kwetwaza omu nyetwaro eti, omukazi taine kuza omu kintu ekirikubaasa kuhikibwaho nk'eki, hati oburuuru na munonga obwa municipality burimu okukurirana kuhango. Aba n'abantu abari omu tawuni, abantu abarimu eby'emishuuburo ahabw'okushanga harimu abarungi n'ababi. Hariho abantu abari shrewd ahabw'okuba esente teyanguha eironda. Aho nooba orikuba noodiiringyana n'enshonga z'obutare. Enshonga z'obutare, enshonga za taxi park, enshonga z'abatembeyi, enshonga z'aba bodaboda. Nooba oine enshonga ezirikukwata aha bantu ahabw'okumanya ngu chances of violence related abantu okukuubana kuri aha rurengo rw'ahaiguru kukira ahandi. So abakazi abamwe noshanga batiina okushanga nibetaba omu ntebe nk'ezi. Kandi okutaanaho omu kureeba kwangye aha n'omugisha muhango aha rubaju rw'abakazi. Namunonga akaruuru kashanga kari akaruuru kari genuine ahabw'okuba kaingi abantu abu twagambaho abo they prefer a feminine gender than a masculine gender. Na twaza kureeba nk'aka aka Sheema Municipality ogu omukyara ariho obwa hati niwe arimu nayesimbayo niwe deputy mayor kandi flag bearer but nitureeba ngu omu primaries za NRM akaba ayesimbire n'abashaija bashatu kandi yabasinga na nabwa hati nibareeba niwe leading contender omu karuuru aka. Yes, you know, hati noreeba nihaba habireho that perception which, which could be negative as well oshange abantu abu twaba nitugambaho ab'omu taxi park ab'omu omu butare ab'omu omu bindi bintu bakuteekateeka ngu ku twataho omukazi this could be a weak gender obundi Nitubaasa nitubaasa kumanipulatinga. yes not knowing kugira ngu nawe ahakuza kwizira natari omukazi wa buriijo nari omukazi who knows orikumanya ekyakwenda kandi orikumanya what should be done what is right and what is wrong. But then this could be an hour call for other ladies out there kugira ngu opportunity nk'ezi zaguma zazaho naiwe wenka kwepima amaani gaawe kureeba omu society nimba nyemereire nta okagyezesa emigisha yaawe okareeba ahu orikubaasa kwegyera omu bwebembezi nk'obu kandi obwire obwingi nooreeba na munonga nk'obwa ba councillors these are platforms that push you to bigger shots so noozaho oza nk'omu bwa kansara nk'obu oza nk'omu kanso oreeba oku burikugyenda omu maisho then kikuheereza omwanya kumanya ngu nimba hati nimbaasa kuruga ahari obu nze aha bwa MP. Nk'oku tukireebire ogwo omukazi owaasingire Mbarara district woman MP Loida Muhimbura. Akaba ari kansara nantashobya but then kyamuheereza opportunity out of that experience yamanya what happens in council, what is done then yayetebekanisiza politics yiza bwa MP no wonder yakasinga so it would be a motivation now for all others to So titwine kutandikira ahaiguru munonga n'obumwe noobaasa kutandikira ahansi oshange waahika ahaiguru. Niinyenda tureebe nana enshonga ya ba independents barimu nibeyongyera. Na waaza kureeba akaruru aku tuherukire kuteera aka ba members of parliament, yes nitureeba NRM ekaine enamba nyingi, haazaho National Unity Platform but nitureeba na ba independents actually ba ba incumbents abaingi baruzingire to independents. Nikimanyisa ki ekyo omu karuru k'eihanga? Yes, ekyo ku orikukireeba na munonga omu karuru aka akutuheereza nooreeba ngu their number compared to the previous ones neeyongyera kuba nyingi. Nangwa n'abandi bagumizamu barabaho oshanga basinga, basinga n'abaine flags bakureetinga egyo engambo ei twabire nitugamba ngu ninkunagisa flag. Kwonka nabwo abaingi abu turiyo nitureeba aba independents they are NRM leaning. Ekyareetsire kugira ngu akaruru ka NRM truth be told akahwire aka primaries tikarabugyenzire kurungi kakagira emivuyo etari emwe n'emwe kandi emivuyo eri mingi. So abantu abarugiremu bataine kushemererwa nimwo omuntu w'okumusinga gye yareeba ngu wamusinga agyenda Aikiriza aikiriize defeat. amanya ngu amanya ngu na tinkuza kugaruka agyenda aikiririza kimwe. Kwonka hati owareebire haazamu ebitabonera aguma aine amatsiko ati obundi aka aka Electoral Commission ko nikabaasa kuba ak'amazima so kyeyongyera aha namba yaabo. Then nk'enyima ahu tubaire nitureeba aba NRM bariyo nibataaha leadership yaayo ebaire neetaaha munonga omu kugaaniira n'aba MPs nka independents ba NRM leaning bareebe oku ba negotiatinga nabo ba reconcilinga aba ba pulling out of the race. Kwonka omu bwa meeya omu tinareeba nikikorwa munonga. Nindeeba tinkukireba kirikukorwa, nindeeba abaingi abaine oku baayebesimbire omu ka NRM nikwo bagakye bakeesimba na n'omuri aka. Osanga owaasingirwe hati yaija nka independent yaagaruka yayesimba n'oine flag. So no longer, no wonder we are going to, we are likely to see enamba ya barya aba independents barikugumizamu bakakasinga. Oshanga omuntu ou baasingire omu primaries this time yagumizamu yaaba niwe yaasinga ahabw'okuba byagyenzire omu bintu nk'ebyo. Yes. Ekindi twaza kureeba nanyenda ndeebe okuteera akaruuru this time around twagyeragyeranisa n'oburuuru nk'obwabaireho omu 2021 oburuuru obumwe bukaba buri predictable oreeba oti kwonka oti Mbarara ogu aha yaakariire yaakariire but hati twaza kureeba n'obwokugira oti ogu yaakariire kandi aha muheru gw'eizooba oshanga aha results kyagira oku kyahinduka. Ningira ngu abanya-Uganda hati twaba nituteera akaruuru turimu nitwesiba aha bibiina by'abantu ebiiziraho, nituteerera individuals, personalities, okwe za manifesto zaabo nitureebayo, nitukuratira sente, turimu nituteera tuta akaruuru obwahati? Trend y'okuteera akaruuru compared to omwaka emyaka ey'enyima, enyima ekintu kya manifesto kikaba kiri ekintu kikuru munonga. Ruga n'aha 2021, oze aha 2016, oze aha 2006, 11, so obwire obwo ekintu kya manifesto omuntu akagyezaho areeba ebi oriya arikugamba, areeba ebi ahandiikire, agyeze kwecumitiriza. Then ku twizire twatandika kugira ngu aba NRM, obwo ningigamba kugira ngu niyo leading party, eiza neekora ngu itwe nitugyendera aha manifesto erikuba eri eya party. So twena ku turikukuratira eky'okugyendera aha manifesto eya party, hati abantu baruga aha ky'okureebera aha muntu, baruga aha ky'okureebera aha manifesto benda aha ky'okureeba omuntu nk'omuntu. So oshanga contestants oku babigyenzire omu primaries bakagira ngu aa ogu n'ogu baine amaani gari gati naitwe tuba nituhurikiriza. Alright, Jonan Tusingwire of course nawe n'omunyamakuru waitu omuri Kabarole naaza kuba naatuheereza actually twaba twagambira ahandi hoona but Kabarole twaba tutakagiireyo mbwenu obu twineyo Omujwekyerwa naaza kuba naatuheereza updates nyingi. Jonan osiibire ota ori live aha mbeho za TV West? Akaruuru karimu nikagyenda kata? Akaruuru hanu omu right now ndi omu rurembo Fort Portal kandi omu hanuya twine divisions ibiri twine eya North hamwe na Central division kandi nitubaasa kugira ngu kwiha nitutandika akaruuru kabaasa kuba nikagyenda kurungi munonga wagyeragyeranisa n'oburuuru obu twizire wagyeragyeranisa n'oburuuru obu twizire nituteera kabaasa kuba ak'erizooba nikareetaho abantu baingiho. Kandi nitureeba ngu n'obwoma obu bwabaire bwangire kukora, nitureeba ngu akaruru ka purezidenti n'ak'omuny'ishengyero obwoma obu bakagyezaho kubukozesa kwonka tibwakora. So nitureeba ngu eri izooba obwoma obu bwabaasa kuba nibukozesibwa kandi nitureeba ngu abantu nabo bagyezaho ku bayeyongyera. Nitugira ngu wagyeragyeranisa na turn-up eyaabaasire kuba neebaho omu saabiiti ezihweire aha karuuru ka purezidenti na n'ak'okusherura meeya w'orurembo rwona orwa Fort Portal, turn-up ekabaasa kuba neeba mbi munonga. Kwonka eri izooba turn-up yaabaasa kuba neeba nungi munonga. Abantu waaba nooza aha polling station, buri nka dakiika itaano ikumi oreeba nihaija abantu bashatu, bana, bataano kubaasa kuba nibateera akaruuru aka. So nitubaasa kugira ngu turn-up ey'eri izooba Yaaba nungi munonga waagyeragyeranisa n'oburuuru obu twizire nitureeba omu saabiiti ezihweire. Twaza aha by'okwerinda, tibyaba bingi munonga nk'ebya ebi twizire nitureeba. Yes, abaserukare aba pooriisi barimu nibatambatambura omu nguudo zitari zimwe na zimwe, kwonka nitureeba ngu ti bingi munonga nk'abu twizire nitureeba omu saabiiti ezihweire omu buruuru obu tubaasire kuba niturugamu. Aba abesimbireho nitureeba ngu omuri Fort Portal nk'oku nanagambire Fort Portal North hamwe na Fort Portal Central Division. Nabanza na Fort Portal Central Division nindeeba abantu bashatu nibo besimbire kubaasa kuba nibatwara obwa meeya kandi nitureeba ngu omu North twinemu Kintu Mathias Akiiki Bumpa niwe ayesimbireho ahabwa meeya nk'otaine ekibiina kandi haga hakazaho na Okwir Godfrey ogu n'ow'ekibiina kya UPC kandi haba na n'ogwo otwire ari meeya wa North Division kandi akwatiire NRM bendera nibamweta Joseph Mashuhuuko. Omu Central Division twinemu Patrick Bamanyisa ogu ayesimbire nk'otaine ekibiina. Then hariho Joram Bintamanya, ogwo nawe ayetsimbire nk'otaine kibiina. Then twine Richard Muhumuza, ogwo atwire ari meeya wa Central Division kandi niwe akwatiire NRM bendera. Owaabaire ari owa kana ow'ekibiina kya Nup akabaasa kuba akaruura aka mpaha naakarugamu kandi nawe nibamweta Kansengerwa Kahwa John. Yes, aha ballot yaabaasa kuba naijaho kwonka akakiiko ak'eby'oburuuru kaabaasa kuba nikamanyisa abantu ngu ogwe batakabaasa kuba niba nibamukonsidaringa kugira ngu akabaasa kuba na withdrawinga kuruga omu omu karuuru aka. So far ebyo nibyo biri hanu omu rubuga orwa Fort Portal kandi ebindi nituza kuba nitubikureetera nk'oku biraabe nibyija hanu kuruga hanu omuri Fort. Alright, Jonan, webare munonga kutuhisaho ebyo ebirimu nibigyenda omu maisho omu kibuga kya Fort Portal City beitu obwahati of course turi omu divisions, Central Division, North Division nibaza kuba nibaronda ba meeya hamwe nana ba councillors baabo. Actually kyantangaza kushanga ngu kandi hati Fort Portal hariyo n'owa UPC. Yes, hariyo n'owa UPC. Nana ba independents ningira twabareeba. Yeah, kwonka eki nayenda kwongyeraho n'okugira ngu Abo abantu bakuruga omu karuuru ningira electoral commission needs to put up a policy eine kumanya ni bunaku ki ahu omuntu aine kuba narugira omu race. Ijo tukareeba aka aka Mbarara city aka meeya tukareebaho Mark Itogoro. Mark Itogoro akaba ari aha Nup obu Museveni aiza kunu omuri Mbarara yarangira ku Ku yaaruga omu karuuru ku yaashanga aba NRM. Kwonka omu kapapura titwamushangaho. Akaba ariho kandi yaagira ngu we ekibiina kyeye tikirahandiikire Electoral Commission. Exactly. No wonder aha bokisi ye, aha buruuru bwe akaba aine oburuuru bw'okuhika 500. So obwo oburuuru, imagine ngu owaamuteerera akaruuru, eki yaafiiringira atarikukimanya ngu aku yaateeka kari kakafiire. Naruga omuka owangye nyowe mbe ntakukimanya, natika omu kabokisi natinga omuntu ou natikinga, ahabw'eki namuhurire nangambira omurundi gumwe oringa ku nabaire nimumanya nashanga kitarikyo. So really omu buryo oburi bwire n'okugira ngu Electoral Commission should work up policies or guidelines kugira ngu omuntu araba ayesimbire arikwenda ku pulling out aine kuba na pulling out after this kind of period. Before this yaarengire tahakiriho kurugamu whatever Ahabw'okuba comes. nikishaasha Yes. nkareeba na n'omu karuuru ak'abakyara Mbarara City ati hariho nk'omukyara akayesimbire aha tiketi ya Nup number one Irene. Ogwe akaba yarugire omu karuuru nibamwe omu bagiire omu NRM, abamwe nibaruga omu karuuru ahabw'okutiinisirizibwa. Hariho ondiijo omukyara Evas, but still oreeba aba abantu bakabateera Bateera obururu kandi obururu, bwingi. Kandi bwingi. Bashiisha obundi bw'abantu bantu somewhere. Kwonka hati omuteezi we natakukimanya ngu akarugamu. But ati nkareeba Itogoro Mark akaba naagira ngu nkakyabaho aho nagira ngu waruga omu karuuru, ekibiina kyawe kiine kuhandikira Electoral Commission, then bakajya okubabitereeza. Twamubuuza, twamugira, hati nka warabamu nihabaho ki? Kandi yatugira, tinkumanya niwe nija twine kushoma constitution ninga omwe nka Madam Violet ogwo wambarasita, obundi turyamutayayisa atwongyere kutugambira aha nshonga egyo. Aho kaba Mark kanagira ngu nabwe nka yarabamu, hati nibagumizamu nibamurangira. But anyway, ebyo n'ebya Electoral Commission. Katurebe kakye omu district eya Kasese Municipality. Kandi of course tuba twagambe ngu Kasese turebere ekibiina kya NRM kiri kuperforminga gye. Nitwenda turebe eri izooba twahika bwa meeya yo neeza kuperforminga eta. Katubanze twareba ebishushani ebikuruga omuri Kasese. Emizaano yanyu egyo we wenda kugwambuza. Kiro kino zaba nizihika saaha 2:05, naba ninteekamu rundi ninkoma akaruru kange ha polling station eya Kigoro St Andrews mu Rukoki ward. Nambere twaba tuli turn-up nyenkyakara aha saaha nk'emu n'ekicweka aho, turn-up ebeire ekyali nungi, habwokuba obu baba nibaseera abantu 10 abakusayininga rundi kuwitnessinga ebintu ebi bareeta, enamba yabeeroho already, yabeeroho eyokusaya kuwitnessinga ebintu ebya electoral. Yeah, today's turn-up has slightly increased compared to the recent concluded elections, specifically for the district chairperson. And according to my own assessment as candidate Muhindo Saidi Chisuchi, I am seeing that people would want to see a mayor or a leader of their town who has the programs that contain all potentials to address the issues at hand. Okay, ebyo nibyo birikuruga Kasese. Kandi turn-up yabonera, bajya ngu wagyeragyeranisa n'obururu obuturugiremu bwa district chairperson hamwe naba city mayors, nibagira ngu turn-up obwahati yabonera. Yeah, you see, egi period ya akabreak akabe kabaho, it gave room for mobilization. Abantu baba bafuna nore tugamba abaire byanagamba obutaba nituronda meya, twaba twine station za 300. Konka amukwenda state division mayors, each division ino muri 221, 208 za zandaho. So kiri kworeka ngu nibaba bari n'abantu bakaba bari closer to the candidate. So meaning turn up yabo niba ahaiguru munonga. And of course na n'akarero akarayeyongyera nikaza kuba kari almost in every district, buri district. So nikaza kuba kari kahango nk'oku twarebire akaba presidency hamwe na ba members of parliament twaba tukirimu tugamba. Nangwa ntakushoza ekirimi n'ekintu kya machines eki, kiine okukya building a trust. No watakenzire kusimba, so omuntu yanaga ngo omuhanda gw'entasya. Buri omwe nayenda kuha- nayenda kuronda entaasya. We must work for survival. Iwe waatsimba nooza aha station kukora, naanye ntsimbe ninza omu office yangye y'obwa MP ninga y'obwa mayor, y'obwa chairman LC1 or LC what, nze nze kurondera abaana bangye ekyokurya. So yaaza twaheza kukireeba nk'omuhanda gw'entaasya, nikimakinga competition yaakyo yayeyongyera ahabw'okuba nahari naziha esente. So oku oshanga nimuba nimumanya ngu candidate nanka niwe aine amaani ahabw'okuba niwe maybe competition tagiine ahabw'okugira ngu ebi arikukora ebi akozire nibyegambirira n'entebe ye yonka ahabw'okuhurira nibagiirukangira nibaki ahabw'okuba nibakireeba munonga nk'obuheereza really tihaine arikukireebera omu nanka people are more looking at more of technocrats. Arikuba nayenda omurimo ateekateekire obu nyowe naaza nka aha city niinyenda obwa town and by the time yaaza kuhika akaruuru osanga competition yabuildingire yagiire aha rurengo rw'ahaiguru. Alright, tukirimu tugyenda omu maisho na updates z'akaruuru omuri Fort Portal. Nindeeba abantu nabo bayejumbira omu kuteera akaruuru k'eriizooba akutukuronda ba division mayors hamwe n'aba councillors, akutukuronda ba municipality mayors hamwe n'aba councillors baabo. Ka tubanze twareeba ebirimu nibigyenda omu maisho omuri Fort Portal. Akaruuru k'okutoorana ba division mayors hanu omu rurembo rwa Fort Portal kwabasa kuba nikutandika kurungi munonga kandi nitureeba ngu abantu bakirimu nibeyongyera kubaasa kuba nibaija aha polling stations okubaasa kuba nibateera akaruuru kaabo. Okutaanaho na na oburuuru obu twizire kuba nitureeba, nitureeba ngu turn up ey'eriizooba yabaasa kuba nebaho mpangoho okutaanisaho n'oburuuru obu twizire obu tubaase kuba nituteera esaabiiti ezihingwire. Eriizooba polling station ezi naabaasa kuba ninzaho, abantu nibaija every kumara nk'edakiika 5, abantu nibaija kuteera edakiika 10, okutaanaho n'akaruuru aku tubaase kuba niturugamu. Abantu bashatu nibo babaase kuba nibesimba omu divisions, omu division ezituba ibiri, rather omu rurembo rwa Fort Portal twinemu divisions ibiri. Abantu bashatu nibo babaase kuba nibesimba omu division eya North kandi abantu n'abandi bashatu babaasa kuba nibesimba omu division eya Central. Nitureeba ngu eriizooba obwoma bwabaasa kuba nibukozesa obwa BVVK bwabaasa kuba nibukozesibwa eriizooba kandi tibwabaasa kuba nibuteganisa nk'oku kyabaire aha karuuru k'okutoorana mukuru w'eihanga hamwe na omuny'ishengyero. So generally nobaasa kugira ngu eriizooba akaruuru so far karimu nikatambura kurungi munonga. Polling stations nabaasa kuba ninzaho, abantu barimu nibaija omu bwingi kubaasa kuba nibateera akaruuru aka, kandi ebyokwerinda tibiri bingi nk'oku twabaase kuba nitubireeba aka purezidenti. Yes, abapoliisi barimu nibatambatambura aha nguuto zitari zimwe na zimwe aha nguuto za Fort Portal, kwonka nitureeba ngu tibyaba bingi munonga ku wagyeragyeranisa n'akampaha aku tubaase kuba nitubaasa kuba niturugamu. Ryange ni nyowe Businge Allan kandi ndi mwikazi wa Fort Portal City Central Division. Ndeba enamba yagyenda nekyendera, nibija mpora mpora, konka so far so good, abantu baritamire kuteera akaruru kaabo. Amazina niraka ni Mugisha Robert, kandi nyowe ndi omuvugi wa bodaboda, ndi omuvugi wa bodaboda mu Fort Portal City. Kandi akaruru turn up, nindeeba turn up omu kasheshe rinungi, kandi abantu ndeba nibejumbira kukoma. Kandi ekyatushemeza munonga, nitureeba bakozesa buriya obwoma buriya obwabaire bwangire buriya ako nyowe nyenka Mugisha nakoma, nabanza nateka ekyara mu kooma kandi bampa oburuuru, babusikaninga, nagyenda nabuteera. So nindeeba ba turn up y'akaruru eboniire, kandi ninyongera kuteera abantu ba Fort Portal ngu bajumbire akaruru aka, bakome n'amaani. Mwebale, kandi nimba nibendeza kukoma gye. Ebindi niza kuba nitubikureetera omu makuru agarabaase kuba nigakurataho. Kandi ahabwa TV West, ndi Jonan Tusingwire hano omu rurembo orwa Webale munonga Jonan Tusingwire kutureetera updates eziri ahari ebyo ebirimu nibigyenda omu maisho omu karuuru ka division mayors hamwe na municipality mayors na ba councillors baabo. Abantu baine amasiko omu bwoma obwo bwa BVVK. Yes. You see, this was a long awaited opportunity. Tubaire tukitegyereize nk'ihanga ngu twaza twakutera orutambo omu bintu bya digital. And that's why even turn up omuka president kabanche, people were demoralized. Numanya kuhura kintu kiyiniire omwete, then kikanga abantu. Hatuna turi za social media, turi hari kitumanyire tumanyire byasondaho. So konka hati mbwenu abantu boona kukyaheza kweyongyera kukanya. Reero ninga abantu kwesharinga katutegyereze obundi obu obuteeka bugumizemu na n'omu za tallying center mpaka ahi returning officer w'okwe omuri Kabale ahu ararangirire ebyaruga omu karuuru. Tukirimu nitugyenda omu maisho, TV West twehiireyo kureetera updates ezikwatiraine n'akaruru kandi bwo obururu tukirimu nitubuteera okuhitsya okwa okwa okwakabiri obururu bw'eminyeeto titukabutaire ebyo byona nituza kuba nitubikureetera beitu nitureeba akaruru akaraagarukyeho ebiro bina nituza kuba nituteera ba LC3 Abamwe ngu nibeyeta ba mayors ba town councils ezo kwonka omu mateeka ni ba LC3 nituza kuba nitureeba ebikufayo. Yeah, ningira eiraka ryabura kwonka we can see ngu Ekyoma eki barikweta BBVK machine kiri kuba verifayinga gye bakagumizamu bakakiira ballot papers zaabo bakaza omu box kutiikinga omuntu ou barenda. So so far now akaruru karikutambura gye. Ezi ni shaaha nka ina n'ekicweka nitwenda otugambire wagira ngu abahateezi b'akaruru barikwija omu bwingi kusingaho enyima. Hati wahisaho bangahi kandi akaruru aku turugiremu nk'ezi shaaha okaba oineho bangahi? Hati ezi shaaha nk'oku wakigamba nka ina n'ekicweka, abateezi b'akaruru hati bahikire omuri 75 plus. Wagyeragyeranisa n'akawaire, ezi shaaha Tukaba turi omuri 45 so wagyeragyeranisa noreeba ngu habaho turn up mpango kusinga eyabwire. Okuteera hanuya mwatandika shaaha zingahi? Tukazigyezaho kuzikozesa eshonga ezo eza BVVK machine omu biro bwa president byayanga. Obwa LC5 chairpersons nabyo byayanga. Kwonka hati erizooba ba meeya na ba LC4 councillors baabo biri kukora gye munonga kureka twatandikaho twafunaho obuzibu bw'okugira ngu kyabanza kyanga ba registered voters bamwe kwonka kukyaheza kyakora so hati the process eri ok kiri kuba verifyinga gye so tikiine shonga. Mazima nigwo murundi gw'okubanza kuzikozesa ahandi hoona ziizire zirikwanga. Tibw'amaani because nk'oku mwareeba omwanya guri calm, aha rubaju ahu mwareeba nimureba ba agents bari ku verifyinga ballot papers, abandi bari kureeba voters abari omu register yaaba aribo. So omwanya tigwine eshonga, abantu bari kuteera akaruuru keihoreere tihariho ruyombo rwena. Amaziina nibanyeta Albert Kihembo, Presiding Officer wa Makanga Golf Course. Egi polling station eriho registered voters bangahi? Eine ba registered voters 57. Okay, ago nigo makuru agarikuruga omuri Kabale Municipality kandi nayo at least kore noreeba eshaaha ina n'ekicweka abantu nshanju baba bahikireyo hati obu twahika omuri za shaaha mwenda nikimanyisa ngu enamba Yayeyongyera turn up as time goes higher abantu bakweyongyera kuteera. So omu karuuru abantu nibateera omu miringo ebiri, either hariho abarikukyera nteere nze kukora, then haine abarikugira ngu nteere ngumeho nkarinda. Hariho n'abambanze nakora nteere kwonka aha murimo. Exactly hati nibo baingi ahabw'okuba kugira ngu nibenda baizire kimwe abe naamanya nk'owainuka atagaruka kuza kukora. So turn up really this is a good indication kugira ngu maybe abantu baingi nibaza nibakwetamu omu karuuru omu kandi so far so good we are in all places ei turiyo nitureeba. Nteeba hari there is a lot of calmness. Twahika aha bwa meeya omuri Kabale nitureeba n'abantu bashatu abarimu nibahayahayana ntebe egi twine Emmanuel Sentaro Byamugisha ogu arimu na seekinga ningashi naronda ekisanja kyeye ekya kashatu atwire omu ntebe egi kuruga omu mwaka gw'e 2016 twine Sam Arinaitwe ogu hati niwe flag bearer kandi of course niwe LC3 chairperson Central Division kandi twine na Ronald Ian Mugisha ogu nawe akaba yabaireho deputy speaker wa Kabale district local government. Mbwenu oraba abantu batwire omu politics No, n'akaruru k'amaani. Niwe Sentaro nimbanya Sentaro has been in Kabale politics for long. Kuruga obwire bwa ba Pius or Pius Bigirimana. So he has been in, either akabanza omu central, then aza omu municipality. 2016. Of January 2025, I have come to cast my vote as a right of every Ugandan. And I am proud to be having a system of democracy that encourages us to vote for whoever we want to be in our leadership. And I want to suggest that those whom we have voted for should know that the role we do is very important. We want to respect them and call them honorables, but they should as well call us honorables because we are the ones who have made it for them. That I have answered in the previous question. Because I am a Ugandan, as long as I live, if I am able to come, and if I'm not able, in the past, those who were not able, they would be carried omunguzi. Konka nka hatiya naba ndimirwe aragire we motoko wandonda ndete hano. Rukari kugenda je munonga okwi amazina baranyeta Mande Evarist, nyesimbira habwa meya Kabale municipality, ninye flag bearer wa FDC. Akaruru kobere kari kugenda je munonga, konka flag bearer wa movement yagura ba agents banje bingi kandi bona yabahereza natagazeye yabihana ha polling station okugira ngo batampereza ki batampereza karuru Mr Sam Arinitwe. Niyo challenge number 1 eyindi kubugana. Secondly, ha polling stations ezinarabaho nyingi hariho sete nyingi ezi bari kugaba kandi uri kuzigaba ari bari ba agents boha ba Sam. Buryo omwe omutezi wa karuru bari kumuhereza shiringi 1000 1000, niko nywe abantu bangambira kandi bamwe narebeye abazine konka nywe nabantine powers ningo bushoborozi bwo kugira ngo abantu abompaho ubundi mbase kubastopinga, konka security bemerireho kandi sente bari kuzigaba ngeno naba surprise ndi haryo cyo kintu. Report I think agisubmitingire ha police, konka naba ntino buhamye oburereka ngo ubundi sente bazigira kibazigaba, konka bari kuzigaba ibobo bemerera ha polling station babanyereka ngo nankori ya inesete nanka inesete nanka inesente. Kiraza kuhinduraho kureba candidate oshemere kuba ari wararabaho harabaho candidate otashemere kuba ararabaho habwe sente oho bari kuza kukurozingira karuru ndaza kubanyebembere bona abwo kubanywe ndondera karuru kandi abantu bampromisingire ko baraza kumpereza karuru. Iwe nka candidate yesimbire twareba omukaruru kanywaka Electoral Commission ningashi akakika ko kuteza obururu nibwe kabasa nibwo murundu gwabo gwo kubanza ningashi abatezi bakaruru kubasa kubamba kozesa machines ezokutera obururu. Iwe nogira ngu okukozesa ezi machines nkija kuyambaho ki omu process ya karuru? Kiraza kuyambaho itwe mpoka candidates kureba ngo ubundi akaruru ka balancinga obundi tikagwera side emwe, konka problem eriho n'ekintu kya sente agwo kuba abantu bari kubagura before batakaterera karuru. Konka iwe nkoyo sembire ibyondo biro baratekateka ngo tibirabeho kora bibura kimanya ukoze uki. Tukagezaho kuza mu rukiko rwa security na RDC last week na DPC hamwe na DISO hano ya ha district yitu Kabale, tukasiza mu rukiko kumara eshaha nkina Kandi twena mayors nk'oku twesimbire twena tukaba turiyo. Tukagyezaho kugira ngu ebintu ebyo byona nk'oku nabigamba bimwe problems eziriho hati babaase kuzisuuta. Webare munonga Nelson, ago nigo makuru agarimu nigaruga omuri Kabale kandi of course katuhamye ebintu nibiza kutambura gye. Twa nindeeba obudakiika bwitu burimu nibuhwayo kwonka nanyenda tugambe kakye aha kintu kya social media kushanga omu karuuru aka fully eri operational haine oku eragire effect omu karuuru aka? Yes, already na hati effect ei twareebireho egi turn up turn up egi kuba mpango yaayetwa na social media yacontributinga munonga. Owaanahikaho amanyisa abandi kugira ngu nyowe naateera kandi naateeza machine. That is a one plus. Nanareebe na n'otushushani kutikinga candidate waawe okateera ekishushani okapostinga omu group. Okapostinga omu group. So byatandikire kushohora so nindeeba really it is affecting results kandi na mpaka ahi bahikire kubushomera ahabw'okuba n'abantu boona ba za DR forms ahi zirashohorere bakaba nibateera ebishushani nibasharinga so it, is, it, it has impacted a lot omu karuru omu. Bishop ogu wateera akaruru nantashobya yasinga ari Bishop Katwesigye ine enshonga ekindi kihango eki yagamba nkahurira kyankwataho yagira ngu mbaba tukuteerera akaruru yabashaba ngu nitubateera tubakora ba honorable nabo bakimanye ngu nitwe aba bato omu bwa honorable, we deserve to be referred to as honorable kugira ngu in context kugira ngu naaba nakutamu amaani ganye nkakuha akaruru nkakwiha nkakuta aha level ei nakutaho y'ekitiinisa nanye omuteezi w'akaruru mbaramu amagezi. Ntamu ekitiinisa. Ntamu ekitiinisa. Abantu nabo nimugyenda muronda abantu mukyeza kubata omu ntebe zaabo okuza kumuhika ruba orutaro. Onyebuuza shiri wabe nakwata esimu buriya. Oyabe nakwata esimu buri atakakizikwata. No wonder abantu bintu bintu nibahinduka abari omu offices, abantu bamwe baronda kyenyi baronda abandi basya ahabw'okuba obuheereza kuba kuheza kutunga eki barembenda batandika bebwa oba babakiza ahi bari bacumbagiza enkwatanisa egi ahagati y'abateezi na nimwe abakuba baronzirwe yawaho. Alright, Edgar, nitukuma nk'omuntu arikukora n'eminyeeto nitureeba omu parliament obururu obumazire kuhwamu kukira munonga aha banyishengyero ba members of parliament tureebire waza kurenka Mukono South obwa hati owabaireho guild president wa Makerere Robert Maseruka aine emyaka 25 arabireho. Nitureeba twagyenda Karungu East hariho ondiijo ow'emyaka 30 Nkeretanyi. Twareeba omu bwa ba councillors kukira munonga obwa ba city mayors tureebire hariho ondiijo omwishiki nawe akaba yabaireho Shamim Nambasa akaba yabaireho guild president wa Makerere 2021 2022 naza kuba lady councillor Kawempe South. Eminyeeto nitureeba hati yaza kwijura omu parliament hamwe na n'omu councils. Ngire ngu nihaza kubaho empinduka omu nkiikana na effect y'eminyeeto aha politics neeha? Nomanya hariho engamba erikugira ngu you can't plan for us without us. Titukubaasa kuba nitumanya ngu eminyeeto niyo erikukirayo obwingi tukateekateeka ngu nituza kugitebeekanisiza yo etariho otakuhurira iraka ryayo. So nyowe nindeeba ngu this is a very good plus aho abateera akaruru aka kandi iraka ryayo ku ririkweyongyera twikirize ninga twange Uganda egi ei turimu tekiri eyaitu abakura. Ati noreeba Kalungu East ogwo omutsigazi arabiremu ayihireho anyway n'okugira abe hariho minisita akaba yabaireho minisita Sempija obwa hati nawe nindeeba yirukangiire omu kooti ati akaruru kangye bakakiiba tukagarukemu. Yes, and this was expect this is this is expected, only that at times eminyeeto mbwenu ehika ehuga erima kumanya amaani gerikuba eine. Twantu eminyeeto yaaba neekora 70% plus of the population. At least waaba noorushuba ngu more than 30% they are eligible voters. We are saying the people who are young are 70% plus, meaning the minyeeto who are eligible voters are 30% plus. So meaning ashaya akaruru they have a very big voice. So bagikoresa kurungi, it means na nembe kuba nibetaga ebakuba niba advocating for nibabya Byabona abarabigambirire. Omuntu atarikumanya, otakuriire omu murembe, nkati nimba ndi nka kompyuta owangye, oshanga nk'akaana kangye nkagye kikanyoreka nka TV nk'egi, oshanga eine ebimwe nza kubuza kubironda byanteganisa ebintakumanya, but there is this person who has grown up in this generation who is up to date. Kandi egi niho Uganda eriho neetora, that's where the world is going. So we need this kind of minds in parliament kugira nabo bahindure omu nkora y'ebintu, biruge omu nkora ya analog bize omu digital, bize omu modern way of doing things, turuge omu nkora ey'enyima. And this would only be done by when policy makers, composition yaabo bingi bari abo abokuba biine enteekateeka egyo kandi abari bari aba generation emwe egyo. Obwa hati obu turabe twine obundi faces nsya kandi bamwe bari bato. Nitumanya ekizibu ky'eminyeeto eky'amaani, twine ekizibu ky'eibura ry'emirimo. Ry'emirimo. So tu expecting discussions eza floor ya parliament? Yes, they are also expected, but you don't forget kugira ngu aba n'abantu who have been molded by even the generation ebakuratiire. Nibazayo biine ebiteekateeko, omu kuteekateeka ngu biine ebiteekateeko birungi, kwonka obu bakihikayo, the environment you are operating in affects your thinking, it affects your ebyokuba oine. Remember, in Africa and generally we live in systems, we call it a community of belonging. Iwe kibasha kuba oine ekyokwenda nk'omuntu, kwonka when the community around you is saying this, is saying the opposite, yoshanga you don't have a say as an individual. Alright, tukirimu tugumizamu, of course, nindeeba Kabare akaruru karimu nikagyenda omu maisho. Twaba twareebera ebishushani kuruga okwe omuri Kabare, tukamanya obundi twine updates nsya ezikwataine n'akaruru omuri Kabare. Twaba twareeba flag bearer wa FDC arikugira ati sente zaba sente omu karuru ka Kabare, but ningira generally sente hari Sente biire okuzibuza sente, nizi affectinga. Katurebe aga amakuru kuruga Kabare, tugumizemu. Erinkahi? Nabwo twamara sawa nakaheza twome 9:30. Hatiya nyowe ahi namanyira Na simenti niwe yagitwariremu ariyose. Ahi namanyira ntakarura aka kagumire, wahurira mwanjara hari omushaija yahika bati bamugira ngu yatiire mashini eri kumwereka. Okay, aga nigo makuru agakuruga omuri Kabare Municipality. Ebi ebyokwija polling station kandi bakakugira ngu wawatiire. Yes, oh, these come with a lot of challenges ninga causes. Omwe nabasa kushanga otarapikingire kapapura kawe. Then hariho kushanga ushange undi bahina nko wakuterra, ushange that is because that is rigging, okiba karuru, ninga ushange identity yawe tiyabakiriya. For one, uba bagize kureba, na nakyorekire ngu turi omu murembe gwa digital. Omulembe gwa digital nagwo gwizana challenges zagwo. One that we have to embrace it, tubanze tugwikirize, rero turwanise challenges ezo. Ebyo byoma nibukoresibwa abantu. Kandi era y'ekyoma teri nka era egi endiijo ey'orupapura, ahabw'okuba ey'orupapura yo mwena nimuba muriho mugireeba mushajamu, eriya neeyetaaga endiijo mikono mingi kuhika aha kutereeza enshonga nk'egyo. Kwonka nihabaasa kubaho any technicality, any technical problem oshange waaba identified as someone ku waaba waatiire. Beitu which I don't think kiri Ahabw'okuba common. nareeba akakuuma ka BVVK ku waanotamu ekinkumu kareeta na feesi yaawe. Yes, ahabw'okuba nk'okureeba nka aha za borders waaba noocrossinga eihanga when you omu immigration waatamu ekinkumu kyawe your face should be able to be seen osanga nibamanya ngu ogu ni nanka ogu and that is your identification kurugiirira aha thumb print and they say we can never have similar thumb prints buri omwe ekinkumu kye kw'okuzaarwa kiba nikyetongora aha by'abandi so kwonka we shall wait to see what happens ninga ebiremeezi obu turaatungye omu byaruga omu machines omu then which of course helps now in the subsequent elections kugira ngu ba correctinge those mistakes then we keep streamlining the system. So ningira obwa hati Electoral Commission ya settinga pace ya BVVK Biometric Voter Verification Kits ezi twakozesa omu karuuru aka and amakuru marungi n'okugira at least kwetoroora omu Western Region tihaine eki twahuriire ngu obu obwoma ngu obundi bwafa maybe majorly kugyana na internet fully eriho buriya bakaba nibagira ngu tiburakozire ahabw'okugira internet ekaba etariho so probably na n'obundi oburuuru oburakurateho nibwo niyo method emwe ei turakozesa. Yeah, ekintu kya internet nikya affectinga buri kimwe na munonga omu bunaku obu obu turimu. Tinkumanya the guidance around it na na okugiihaho na naki kwonka for us to show transparency, for us even to show ngu ebi turiho nitukora ninga kuhwera omu birikukorwa. Hati you imagine omuntu nokora ota omu murembe ogu otiine internet? It is really very challenging and now that we are using, we are having internet, turiho nitukoresa ebyoma ebi, may I give it as a plus and those challenge that we are facing, oburemeezi obu turiho nitureebamu omu byoma obu, n'obuntu bukye oburikumanya ngu tube nituba expectinga. Ku otarikubaasa kuteekateeka ngu n'omwana yaakura naahika naayirukiraho naateganisibwamu naki Aine naki kwajura. Wajura akwatirira ebisiika then abone kugyenda. So obu nibuza kuzamu bukye bukye kwonka I can now be sure ngu at least Uganda ei turiho nitutoora ekishushani ni kirungi. Obugambo bwawe bwa muheru ebikwatiraine n'okuteera akaruru nindeeba twasigazayo eshaaha nk'emwe polling stations ezimwe zikabundi tinkumanya maybe ahi bagira issues na weather tokamanya nibabaasa kwikirizana bongyeremu akashaaha then na n'obundi obururu oburimu nibwija omu maisho. Yes, ekigambo kyangye bya muheru na munonga aha bururu oburikukurataho. There is egi engambo y'okugira ngu obururu buhwire niinyenda tugikyendeeze ahabw'okuba obururu oburikutukwataho itwe nk'abateezi b'akaruru nibwo bwatandika, nibwo bwatandika. Hati waaba otateire chairman LC3 waawe, otateire kansara waawe, otateereire meeya waawe, then nooba waayeyihaho obwo obushoboorozi ninga eiraka ryawe omu mwanya ogurikukwebembera aha kwanyu nooba otaaritayo. So niinyesiga ngu egi engamba tugikyendeeze tureebe ngu oburuuru buriyo nibugyenda omu maisho tutoorane abantu abo abu turikumanya tugume omu buruuru omu tubutemu amaani nk'agu tutaire omu bundi bundu reero tureebere aha buheereza obu abantu barikutuheereza tutoorane abantu abo ahabw'okumanya ngu batarikutwitsyaho obuheereza obu turikwenda. Reero aha kintu ky'okuteerera esente egiire omu karuuru ninshaba bikirikukwataho we are setting a bad precedence kugira ngu nyentsya buruka buri mwaka nizeyongyera buri mwaka nizeyongyera nituza kuhika aha stage emwe tushange tugira ngu ebintu ebitashemeire. So ningira tureebe ngu twareeba twataho baataho oburyo abikirikukwataho baronda oburyo oku bakubaasa kukyendeeza aha nkoresa y'esente ninga aha mwijurano gw'esente ezirikuza omu karuuru erikushusha ngu obumwe twatuma twagira abebembezi abo abutakweta kwebembezwa. Otherwise nimbasiima kwetaba okwetaba omu karuuru aka kandi turn-up kuba nungi katurinde ebirarugyemu. Alright, webale munonga omwami Edgar. Ogu n'omwe omu barikwebembera ekigombe ekya Youth for Peace and Development Uganda. Nka TV West tukirimu nitweyongyerayo n'okuhweza updates, abandi nibaza kuba nibaija bakwongyera kugambira woine Jemima Ayebare. Itwe katukoma aha, but of course TV West nekikureetera bingi mutakarugaho. make you happy. All that I know you would be complaining. I'll call you every day, yeah yo, baby, dondolo. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondolo. Buy a 25 minute voice bundle for only 1000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Ubuntu Hill School Namulonge niryo ishomero ryonka erikozire eiziina omu kukora gye ebigyezo. Nitushomesa kurungi, twine buri kimwe ekirikwetaagisa buri mwegi nka library, laboratory, computers, standby generator n'oburaaro burungi kandi omu by'emizaano turi ahaiguru. Kyahika aha compound nigwo mwanya ogu ogu omwana arikuzamu okashusha ngu ari omuka. Turi aha musingye gw'ediini y'obusiraamu kandi titurikushorora omu madiini. Nitushomesa aboojo n'abaishiki. School fees buri muzaire naagibaasa. Orwakabiri. Orwakabiri oru, otaferwa nitwija kuba twine Dickson Kyabaseeta turikuganiira aha kuhinga ekinyobwa ekya cashew nuts. Abaingi ningira nimwebuuza cashew nuts niki? Twinda kureeba ku nuuyo omuri Mbarara kyo nikihingwayo, so nituza kuba nituganiira na Dickson Kyabaseeta kushangwa hanu omuri Biharwe arikutushoboororera aha kinyobwa kya cashew nuts. Nokihinga ota? Nokiihamu ki? Toine kuguhinga ahantu hariho amaizi. Ku oraagute ahantu hariho amaizi nk'omu rusharara, of course eky'okubanza nitugira ngu mutakahinga omu nsharara nimukimanya, kwonka gwo omuti ogu waaguta omu rusharara, amazima nigwoma ahabw'okuba tigukwenda maizi. Tigukugenda na busha na busha. Na waaba nooguhinga noogushukyerera amaizi kwonka gwo gwehahira. Iwe nootaho nk'amaizi ogureka, mbwenu gwo gwaba nigwehahira niho gurikukura. Oine ekirooto ky'okwombeka? Nooyenda kutunga okumanya n'okwega kuruga omu bahangu? Twegaiteho aha puroguraamu y'eby'obwombeki ahu turikuba nitutaayira ba engineers barikutugaaniirira buri kimwe eki oine kumanya aha kwombeka. Innovations, Buri izooba ensi neyetoroora, ensi nerimu ebisya bingi so nituguma nitureeta designs ezitushemereire. Tunga obuhabuzi kuruga omu bahangu Reero omanye ebihama by'okuhangaaza ebyombeko byawe. N'okubanza baakora Land Surveying Report kumanya eri itaka riwaza kwombekaho riine ensharosharo zihikire ninga waza kwombeka omu ry'abandi. Eby'obwombeki nibiba biriho buri Rwamukaaga shaaha emwe z'omwebazyo kandi byaija bigarukamu Orwokubanza shaaha mukaga z'eihangwe. Omu bwire bw'akaruuru obu, TV West neija kuba eri buri hamwe okuruga omu byaro okuza omu tawuni omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo, amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya. Nituza kukimwitsyaho. Yekumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona, TV West neija kuba neekikuhitsyaho. TV West neehinda. Otaza omu ka yaawe okaitirwamu obusaasi n'enaku, okarimbagirirwa omu mwanya gw'okushemererwa okasheka okakunkumka. Omuzaano Muko Wangye kuruga omu ba Ankole Actors nigutwihaho ekihuubaaro. Otafeerwa omuzaano ogu buri Rwakashatu n'Orwakana shaaha emwe z'omwebazyo kandi nigwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana Shaaha mwenda n'ekicweka z'omwebazyo. Mukama nsaasire kandi Mukama nsaasire kandi tinkakikoraga nk'ekiko kyambaho. Kuruga omu misiri hamwe n'omu mariisizo kuza omu kutaho omutindo, nitukureetera buri kimwe kyona kuruga omu bahingi n'abariisa. Waaba ohingire na munonga koko Ahabw'okuba koko nyowe nindeeba ekozire eky'amaani. So iwe ori okwe orikwenda kwegyera aha puroguraamu egi, reebeka ngu buri Rwakabiri oriho obutereevu ori aha TV West ahabw'okuba nitwija kuba nitukureetera abahangu abakugu batwegyese okukora okwongyera omutindo aha bi tuhingire n'ebi turiisize kwenda ngu naiwe ori omuka orikwenda kwega ogire ekintu eki waayongyeraho eki waayega naiwe okataasya akasente okabaisaho eka yaawe. Buri omwe naija aha ayebuuza, Ka nitumanya ngu kabeegi nibazibyara omu kisharara. Kandi aha ka hariho cabbage omu mbuga. Oine aku arikumanya, agambireho ondiijo, kandi omuntu yaakubuuzaho obwengye, otakabura kumuhabura. Manya, oyege, okore naitwe, obwe turikukureetera abahingi n'abariisa abaine eby'okwegyesa, ahabw'okuba obuhingi n'oburiisa hati nirwo rugyendo. Kandi ndeebire entaasya y'okuhinga n'okuriisa nooba otatairemu munonga, nootamu kikye kandi oihamu kihango kurugiirira oku waareeberera obuhingi n'oburiisa. Ira okuriisa kukaba kuri okw'abantu abaabaire bari nk'abatashomire kwonka hati obuhingi n'oburiisa niyo backbone y'eihanga ryaitu. Mbwenu oreebeka ngu puroguraamu egi tiyaguma neekufeera buri Rwakabiri shaaha ina z'ekiro. Eby'omu nju nibimanywa embeba. Rutabajuka mbera rutabajuka. Otafeerwa Rutabajuka n'ebyafaayo omu muzaano omusya Obusaasi bw'omukazi. Reero niiwe waatemba baasi oine kutiya? Honest oyebuuza. Omuzaano ogu nigwegyesa ebintu ebikwatsire aha maka n'oku waakubaasa kurwanisa okutuntuzibwa, okuheereza n'ebitiinisa omu bashweraine hamwe n'ebindi bingi ebi turikubugana omu maka gaitu. Kwata omuhanda ogaruke owanyu. Wagira ngu eki ekiteta n'ekikazi ninga n'ekishaija? N'omukazi bambi. Hariho omukazi arikunuuka ekihayi? Twara kuriya. Takuzagaruka. Nomanya nimbaasa kukwata. Okora ki? Kasha omukyeka gw'abagyenyi aha nigukoraho ki? Nanye ninkubuza ekyakwiha murimu ezi eshaaha niki? Iwe iwe iwe. Entebe nanshutamaho ku naroha nareeta akakyeka nakata aho nabyamaho nakora omushango. Iwe shi noshutama aha mukyeka ogaruke oshutame n'aha ntebe? Eryo n'ebox. Kireka nonda kufa otarwire iwe. Omuzaano ogu niguba guriho buri Rwamukaaga na Sande shaaha ishatu z'ekiro kandi gwija kugarukamu Orwokubanza n'Orwakabiri shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe. Otafeerwa omuzaano owaakukira oru kuruga omu ba Kigezi Universal Actors. Nookora kya? Buri ka eine ebizibu, kwonka shi waabigonjoora ota? Ei abaana baakwananiire nkaba ndiyo. Beitu obu watuma mutabani waawe ngu ashiishe future y'abandi. Iwe omara otarasisire owangye. Iwe omara otarasisire. Yakurira eshano. Haza ningaruka oku naatwara ebinywa nikwo naakutwara. Tokareebaga abantu baine abakazi babiri nyuma? Noosiga omu nju yaawe nk'egi n'entebe zirimu, orikurya omu butebe. Abandi baine abakazi munaana bari aho batebeekaine, nyowe nyine tubiri kushusha ori aho nooteera enduuru. Owaakukira oru nigwo muzaano ogu otashemereire kuba noofeerwa ahabw'okuba nigutwegyesa bingi. Niguba guriho buri Rwokubanza n'Orwakabiri shaaha emwe z'omwabazyo kandi gwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha ikumi z'omwabazyo. Inye nikakutuma ngu ontwekere omwana. Iwe mbwenu iwe kuwagira omuzaire bakaba bakutumire ngu omutweke. Tinkaruga hanu yantiina ogwo omwana ninga bwenyina. Nyowe amazima nyimwe nyowe ndi. Onyumidde njagala nkulabe buli kadde obe energizer tuterekane. You are so different. Oyahwire omuri bari, iwe tori nka bari. I do, I do, I do, I do, I do, I do, I do. Egi rukundo tekashara buzima gikume nk'ebendera ndikayoko mu fantasy. I'll be your ninja, your sexy ninja. Sisobola kota geta semera love yenzita. Waliwo ba hustler, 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 get the people. Obulamu bamusiba enjegere. Twegaiteho aha puroguraamu ya Reeba Ahindukire ahu turikuba nitukwegyesa oku waakubaasa kuhikiiriza ebirooto byawe. Nikwo naabaire nindeeba nyowe ninteekateeka ngu orikuza kunshwera naabaasa kuba naaruga nk'omu iguru aine nk'ebi mbwenu nyine expectations ezi naabaire nyine kwonka number one eka eri ey'okugira ngu nshwerwe omushaija orikutiina Ruhanga. Nituba nitutaayaayisa abantu abarabire omu bintu nyamwingi kwonka bakatunga eki barikwenda. Itwe nituhora tugamba Orungyereza. Mazima. Excuse me, sir. Although you are a teacher, We cannot keep quiet when you are leading us astray. Niho nahuririire headmaster yayemerera nawe yagamba akantu akataranyebire ati I know, I know. Familiarity breeds contempt. Headmaster yihayo oruga. Yakuteerera ogwo. Very good for. Yega kurabira omu bintu ebi barabiremu, otungye okumanya n'okwetegyereza, reero otungye ekishumuurizo ky'okuhangura kandi okeega n'okubiikira nyentsya. Kuri noogira ngu toragiire mu kanisa buriya obu school fees ebura, okaba nooyegomba kushoma ki? Ni profession ki ei waabaire nookunda? Abashomesa ku naabaire mbareeba omu ishomero ndaaba bari smart, bakaba bajwara abashomesa baitu bajwara empare ngufu na za sitokingi ndaingwa za kaaki. Abagyenyi baitu nibaba nibatugaaniirira aha bintu ebi barabiremu kandi nibaba baine n'obuhabuzi obwakubaasa kukuyamba kuhikiiriza ebirooto byawe. Ruhanga akandeeta omu nsi, kwonka nyizire kugasha ki? Ndyayegasira ki? Ku naakufa eri izooba, abandeebire baryagamba ki? Reeba Ahindugire neeba eriho buri Sande shaaha ina z'ekiro aha TV West honka. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug slash WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst quenching burst of sweetness and multi flavor. So rich and full of memories. It's 100% taste, zero alcohol. Try it, savor it, feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervess Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, zero alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervess Malt. Make every moment golden. Evervess Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. Teho okuruga Orwokubanza okuhitsya Orwakataano okutandika na shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West obwo orikutunga ebirikukugaruramu omujinya, okumanya n'ebindi bingi. Imwe mutense omu muringo gwanyu oku ahi muri, kugira ngu obundi tukagira ou twakubaasa kutambira, tukagira eki twakubaasa kwihaho. Orwokubanza nituba nitugaaniira aha biragiro n'eby'obwegyese ebiine omugasho ahariiwe. Orwakabiri nituba twine abahangu abarikutwegyesa aha by'emishuuburo n'esente ebyakubaasa kwongyera amaani omu rugyendo rwawe rw'obukozi. Orwakashatu nituba twine abahuumuriza abarikukugaruza emitima yaitu omu buteeka hamwe n'okugonjoora enshonga z'amaka. Omuntu okuba ow'amaani nainga shi omunyeeto okuba ori ow'amaani, eiziina nooryekorera. Kandi eiziina ery'okwekorera ori omunyeeto, eiziina eryo niryo orikwetwa waakuzire. Orwakana, nitugaaniira aha by'obutegyeki hamwe n'ebitwehinguririize ebyakubaasa kuhindura eihanga ryaitu eririkwesiimisa. Kandi Orwakataano, nituhendera esande n'amashemererwa obwo turikuheereza amakuru agarikuba nigashemeza. Twegaiteho aha TV West buri kasheeshe shaaha emwe. Banya-Uganda mwetebeekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yehandiikise eshaaha egi orikuteera star 238 star ishatu star ikumi hash aha simu yaawe ahabwa shiringi 2000 zonka reero otegyereze omugisha ogw'okusingura sente nyamwingi obwo orikwereebera TV West buri izooba. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw y'okuhangura sente omu puroguraamu ey'omushongye hamwe n'omuneneserezo. Omuhanguzi naaza kuba naateererwa esimu kurabira ahari nooti ibiri nooti nooti kyenda 49 49. Emirundi ei orikwetaba omu kazaano nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erikweyongyera. Oine ekirooto ky'okwombeka? Nooyenda kutunga okumanya n'okwega kuruga omu bahangu? Twegaiteho aha puroguraamu y'eby'obwombeki ahu turikuba nitutaahira aba engineers barikutugaaniirira buri kimwe eki oine kumanya aha kwombeka. Innovations, Buri izooba ensi neyetoroora, ensi nerimu ebisya bingi so nituguma nitureeta designs ezitushemereire. Tunga obuhabuzi kuruga omu bahangu Reero omanye ebihama by'okuhangaaza ebyombeko byawe. N'okubanza baakora Land Surveying Report kumanya eri itaka ri waaza kwombekaho riine ensharosharo zihikire nainga waaza kwombeka omuri ry'abandi. Eby'obwombeki nibiba biriho buri Rwamukaaga shaaha emwe z'omwebazyo kandi byaija bigarukamu Orwokubanza shaaha mukaga z'eihangwe. Kuza omu tauni, omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo. Amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya nituza kukimwitsyaho. Yekumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona TV West neija kuba neekikuhitsyaho. TV West neehinda. Otaza omu ka yaawe okaitirwamu obusaasi n'enaku, okarimbagirirwa omu mwanya gw'okushemererwa okasheka okakunkumuka. Omuzaano Muko Wangye kuruga omu ba Ankole Actors Nigutwihaho ekihuubaaro. Otafeerwa omuzaano ogu buri Rwakashatu n'Orwakana shaaha emwe z'omwebazyo kandi nigwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha mwenda n'ekicweka z'omwebazyo. Mukama asaasire kandi Mukama asaasire kandi tinkakikoraga nk'ekiko kyambaho. Kuruga omu misiri hamwe n'omu mariisizo kuza omu kutaho omutindo, nitukureetera buri kimwe kyona kuruga omu bahingi n'abariisa. Waaba ohingire na munonga koko ahabw'okuba koko nyowe nindeeba ekozire eky'amaani. So iwe ori okwe orikwenda kwegyera aha puroguraamu egi, reebeka ngu buri Rwakabiri oriho obutereevu ori aha TV West ahabw'okuba nitwija kuba nitukureetera abahangu abakugu batwegyese okukora okwongyera omutindo aha bi tuhingire n'ebi turiisize kwenda ngu naiwe ori omuka orikwenda kwega ogire ekintu eki waayongyeraho eki waayega naiwe okataasya akasente okabiisaho eka yaawe. Buri omwe naija aha ayebuuza, Ka nitumanya ngu kabeegi nibazibyara omu kisharara, kandi aha ka hariho kabeegi omu mbuga. Oine aku arikumanya, agambireho ondiijo, kandi omuntu yaakubuuzaho obwengye, otakabura kumuhabura. Manya, oyege, okore naitwe, obwe turikukureetera abahingi n'abariisa abaine eby'okwegyesa, ahabw'okuba obuhingi n'oburiisa hati nirwo rugyendo. Kandi ndeebire entaasya y'okuhinga n'okuriisa, nooba otatairemu munonga, nootamu kikye. kandi oihamu kihango kurugiirira oku waareeberera obuhingi n'oburiisa. Ira okuriisa kukaba kuri okw'abantu abaabaire bari nk'abatashomire kwonka hati obuhingi n'oburiisa niyo backbone y'eihanga ryaitu. Mbwenu oreebeka ngu puroguraamu egi tiyaguma neekufeera buri Rwakabiri shaaha ina z'ekiro. Orwakabiri. Orwakabiri oru, otafeerwa, nitwija kuba twine Dickson Kyabaseeta turikugaaniira aha kuhinga ekinyobwa ekya cashew nuts. Abaingi ningira nimwebuuza cashew nuts niki? Twinda kureeba ku nuuyo omuri Mbarara kyo nikihingwayo. So nituza kuba nitugaaniira na Dickson Kyabaseeta kushangwa hanu omuri Biharwe arikutushoboororera aha kinyobwa kya cashew nuts. Nookihinga ota? Nookiihamu ki? Toine kuguhinga ahantu hariho amaizi. Ku oraagute ahantu hariho amaizi nk'omu rusharara, of course eky'okubanza nitugira ngu mutakahinga omu nsharara nimukimanya, kwonka gwo omuti ogwo waaguta omu rusharara, amazima nigwoma ahabw'okuba tigukwenda maizi, tigukugenda na busha na busha. Na waaba nooguhinga noogushukyerera amaizi kwonka gwo gwehaahira, iwe nootaho nk'amaizi ogureka, mbwenu gwo gwaba nigwehaahira niho gurikukura. Eby'omu nju nibimanywa embeba. Rutabajuka mbera Rutabajuka. Otafeerwa Rutabajuka n'ebyafaayo omu muzaano omusya Obusaasi bw'omukazi. Reero niiwe waatemba baasi oine kutiya? Honest oyebuuza. Omuzaano ogu nigwegyesa ebintu ebikwatsire aha maka n'oku waakubaasa kurwanisa okutuntuzibwa, okuheereza n'ebitiinisa omu bashweraine hamwe n'ebindi bingi ebi turikubugana omu maka gaitu. Kwata omuhanda ogaruke owanyu. Wagira ngu eki ekiteta n'ekikazi ninga n'ekishaija? N'omukazi bambi. Hariho omukazi arikunuuka ekihayi? Twara kuriya. Takuzagaruka. Noomanya ngu nimbaasa kukwata ati. Okora ki? Kasha omukyeka gw'abagyenyi aha nigukoraho ki? Nanye ninkubuza ekyakwiha murimo ezi eshaaha niki? Iwe iwe iwe. Entebe nanshutamaho ku naroha nareeta akakyeka nakata aho nabyamaho nakora omushango. Iwe shi noshutama aha mukyeka ogaruke oshutame n'aha ntebe? Ebyo n'ebokisi. Kireka nonda kufa otarwire iwe. Omuzaano ogu niguba guriho buri Rwamukaaga na Sande shaaha ishatu z'ekiro kandi gwija kugarukamu Orw'okubanza n'Orwakabiri shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe. Onyumidde njagala nkulabe buli kadde obe energizer tuterekane. You are so different. Oyahurira omuri bari, iwe tori nka bari. I do, I do, I do, I do, I do, I do, I do. Egi rukundo tekashara buzima gikume nk'ebendera ndikayoko mu fantasy. I'll be your ninja, your sexy ninja. Sisobola kota geta semera love yenzita. Waliwo ba hustler, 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 get the people. Obulamu bamusiba enjegere. Otafeerwa omuzaano owaakukira oru kuruga omu ba Kigezi Universal Actors. Nokora kya? Burika eine ebizibu, kwonka shi waabigonjoora ota? Ei abaana bakwananire nkaba ndiyo. Beitu obwatuma omutabani wawe ngu ashiishe future y'abandi. Iwe omara otarasisire owangye. Ah, iwe omara ah, iwe omara otarasisire. Ndakurira eshano. Haza ningaruka oku natwara emiyo nko nakutwara. Tokareeba nka twine abakazi babiri. Nosiga omu nju yawe nk'egi n'entebe zirimu orikurya omu butebe. Abandi biine abakazi munaana. Bari aho batebeekine nyowe nyine tubiri kusha ryabo boona oteire enduru. Owaakukira oru nigwo muzaano ogu otashemereire kuba noofeerwa ahabw'okuba nigutwegyesa bingi. Niguba guriho buri Rwokubanza n'Orwakabiri shaaha emwe z'omwabazyo kandi gwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha ikumi z'omwabazyo. Ini nikakutuma ngo ntwekere omwana. Iyo mbwa niwe kwakira muzana bakaba kumera ngo mutweke. Tinkaruka hanu yantino ko mwana ninga kwenyina. Twegaiteho aha puroguraamu ya Reeba Ahindugire ahi turikuba nitukwegyesa oku waakubaasa kuhikiiriza ebirooto byawe. Nikwo naabaire nindeeba, nyowe nkaba ninteekateeka ngu orikuza kunshwera naabaasa kuba naaruga nk'omu iguru, aine nk'ebi, mbwenu nyine expectations ezi naabaire nyine. Kwonka number one eka eri ey'okugira ngu nshwerwe omushaija orikutiina Ruhanga. Nituba nitutaayaayisa abantu abarabire omu bintu nyamwingi kwonka bakatunga eki barikwenda. Itwe nituhora tugamba Orungyereza. Mazima. Excuse me sir, although you are a teacher, we cannot keep quiet when you are leading us astray. Niho nahuriirire headmaster yayemerera nawe yagamba akantu akataranyebire. Ati, I know, I know. Familiarity breeds contempt. Headmaster ayihayo oruga. Yakuterera ogwo. Very good for. Sho headmaster aasa atagireeba? Yega kurabira omu bintu ebi barabiremu, otungye okumanya n'okwetegyereza, reero otungye ekishumuurizo ky'okuhangura kandi okeega n'okubiikira nyentsya. Kuri noogira ngu toragiire mu kanisa buriya obu school fees ebura, okaba noyegomba kushoma ki? Ni profession ki ei waabaire nookunda? Abashomesa ku naabaire mbareeba omu ishomero ndaaba bari smart, bakaba bajwara abashomesa baitu bajwara empare ngufu na za sitokingi ndaingwa za kaaki. Abagyenyi baitu nibaba nibatugaaniirira aha bintu ebi barabiremu kandi nibaba baine n'obuhabuzi obwakubaasa kukuyamba kuhikiiriza ebirooto byawe. Ruhanga akandeeta omu nsi, kwonka nyizire kugasha ki? Ndyayegasira ki? Ndya, ku naakufa eri izooba, abandeebire baryagamba ki? Reeba Ahindugire neeba eriho buri Sande shaaha ina z'ekiro aha TV West honka. Banya-Uganda mwetebeekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shilingi 2000 zonka. Yehandiikise eshaaha egi orikuteera star 238 star ishatu star ikumi hash aha simu yaawe ahabwa shilingi 2000 zonka reero otegyereze omugisha ogw'okusingura sente nyamwingi obwo orikwereebera TV West buri izooba. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw y'okuhangura sente omu puroguraamu ey'omushongye hamwe n'omuneneserezo. Omuhanguzi naaza kuba naateererwa esimu kurabira ahari nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Emirundi ei orikwetaba omu kazaano nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erikweyongyera. Tandika eizooba kurungi na Simuka Program aha TV West. Twegaiteho okuruga Orwokubanza okuhitsya Orwakataano okutandika na shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West obwo orikutunga ebirikukugaruramu omujinya, okumanya n'ebindi bingi. Imwe mutense omu muringo gwanyu oku ahi muri, kugira ngu obundi tukagira obu twakubaasa kutambira, tukagira eki twakubaasa kwihaho. Orwokubanza nituba nitugaaniira aha biragiro n'eby'obwegyese ebiine omugasho ahariiwe. Orwakabiri Nituba twine abahangu abarikutwegyesa aha by'emishuuburo n'esente ebyakubaasa kwongyera amaani omu rugyendo rwawe rw'obukozi. Orwakashatu, nituba twine abahuumuriza abarikukugaruza emitima yaitu omu buteeka hamwe n'okugonjoora enshonga z'amaka. Omuntu okuba owa. South Division. Ekiteekateeko kyawe? Me am a candidate. Yes. Enshonga niki ekyabaho kandi okabeire obutumwa bwawe nibwo buha? Obutumwa bwangye nibugira Reeba omu kamera eriya. Obutumwa nibugira nibanyeta Adam Tumwesigye nyesimbire ahabwa division kansara Nyamutiyobora ward one. N'eky'obusaasi munonga kureeba ngu turi omu elections ezi turikweta ngu ni general elections ezakubaire ziri turikwenda ngu zibe free and fair kwonka washanga ngu hariho oburuuru oburiyo nibutambuzibwa omu motoka butikingire Kandi bwona butiikingire aha sayidi emwe, aha sayidi emwe, okashanga bwona butiikingireho aha sayidi emwe ya bus, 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 bus. Hati what is the use of putting there such elections? Who should be blamed? How, how do these votes, how do these ballots, ballot papers come out of electoral commission offices? So we are annoyed and we are not happy. So we are actually requesting the government to see to it that the electoral commission is neutral. Yeah. So we are not happy. Really. Hwera na munonga ogwo omunyankore atakinga ebi wagamba omushobore. Nyowe nikinsasa munonga. Hati nyowe oyemereire hanu banyeta Adam Tumwesigye, nyesimbire Nyamutiyobora ward 1. So. nka division councillor. Kwonka nindeeba kiri eky'obusaasi munonga kushanga ngu itwe nitutoba nituronda oburuuru, tutoba turikumanya ngu oburuuru nitwenda ngu bube free and fair kandi okiza kugira oti oyeshanga ngu hariho motoka yo eine oburuuru obugizire ki? Obutikingire kandi butikingire in favour of one side. Ahakuba bwona nitureeba oburuuru bwona butikingireho bus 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 ekirikumanyisa ba candidates aba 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 abari aha ticket egyo eya bus bo nibatuhenda munonga kandi nitwebuuza ngu oburuuru obu niburuga buta omu offices za electoral commission niburugayo buta? So nitureeba ngu electoral commission teri neutral kandi okiheza yes so twaba nitushaba ngu at least hagire ekyakorwa tureke kuguma nituhendekyera busha. Tureke kuguma nituhendekyera busha. Ekyo n'ekiteekateeko ky'omuntu wa buriijo. Ka tutunge maama nawe n'eki ekyabaire kiri omu mwanya ogu na munonga ogwabaasa kutwegyesa egi eshaaha TV West. Ekya kiri omu mwanya ogu n'obushuma, obushuma bwarengyesereza abantu ba nrm ba candidates baabo baba abashuma, byona ebipapura bikyebiire nrm oba electoral commission nayo n'enshuma tinkukyenga gye ekiri aha tinkukyenga. Obushuma ku baremba mangu bakakorera abantu abo ku babaire bari omu gavumenti bareke abantu babaterere akaru biiheho obushuma turihire. Ebiganiro bye omwanya ogu twine OC operations na munonga line ya security twine RCC assist kubabiha ki kibagambire. Twafayo deeba twaronda omuntu ou twantukora ki? Ou twantwenda kwonka mureke kuza kutubuzabuza na n'ezi emotoka zanyu. Eza polisi na manya na n'ezi emotoka ezipakingire ngu zirimu oburuuru ngu manya ngu ziriho zipakiire kandi obwe twateera akaruuru kaki? Ak'amazima. Ekyo n'ekiteekateeko ky'omuntu wa buriijo. Oburuuru bw'eriizooba na munonga waaza kuteegitaho turi omu rurembo rwa Mbarara, akaruuru aka kari aha division level, chairman nawe chairman ija oshange aha tugambe ahabw'okuba twaza turiyo nitukizaho kushoha aheeru kamera chairman eh. Na munonga iwe ori chairman w'ekyanga aha LC, n'eki ekyaba omu mwanya ogu? Amazina ni Mugabe Rogers. Ekintu ekyabaho n'abantu bamara kukompureyininga ngu omu motoka harimu oburuuru. Twagamba tuti harimu oburuuru ninga tiburimu. So bagira ngu aba abariho tuze omunda emotoka bagisimbe bagitware. So abantu baaba barigye kushanga kureeba n'amazima burimu ninga tiburimu. Kyaba kiri kirungi emotoka kugigura bakareeba burimu oba tiburimu abantu bakagira beezire. Iwe wareeba ki? Nyowe eki nareeba emotoka epakingire aho. Bakomplaininga ngu harimu obuhuuku nyine nahikaho bwanyima. So bakira kirungi bigure emotoka burimu ninga tiburimu abantu bagyende barufeyo mwebare munonga. Enshonga egi na munonga yaaza kutegaitaho zaaba shaaha mwenda n'edakiika 39 akaruuru aka kaine kuba nikahwa shaaha ikumi okurugiirira aha kitongore kya Electoral Commission. Emotoka eriyo negambwaho omwanya ogu na munonga ariyo natureeba aha kamera. Aba n'abarinzi b'obusingye kuruga omu kitebe kikuru kya Pooriisi obakuhwerwaho UPDF. Pooriisi niyo eyebembeiremu omurimo ogu kurugiirira aha kitongore kya Electoral Commission beitu nibaija bahwerwaho aba UPDF, bahwerwaho aba Uganda Prisons, bahweraho ebitongore. It's a joint operation na munonga omwanya ogu babingaho abantu. Emotoka eriyo negambwaho n'ekika kya RAV4 namba UAM 572. Kasha W, Egi niyo motoka ei barikugira ngu erimu obukongi. Enshonga y'obukongi abantu baingi baagigamba batakushushana. Sayidi eriya endiijo nindeeba hariho omwe omu ba kandideti, kandideti Asiimwe Ntengyera munonga Ayesiimire nindeeba ariyo naagaaniira na RCC ahabw'orurembo rwa Assistant RCC na munonga omu rurembo rwa Mbarara. Twaza kushotoka mpora mpora nabo batugambire nkabo nk'abeebembezi kashotoke mpora mpora batugambire na munonga bo. Nk'abeebembezi na munonga RCC ab'orurembo rwa Mbarara, Assistant RCC ab'orurembo rwa Mbarara ahakuba yaaba ari omu mwanya ogu, eby'okwerinda niwe arikuba abyebembeire. Nyenda nawe tumwakiire ayongyere kutugaaniirira so far yacondoorize ebi yaamanyire ahakuba ekigambo kyeye nikimaraho byona. Bwana RCC, na munonga ahakuba twamanya wakyari aha waaramburaramburamu haine eki waareeba, n'eki ekiri omu mwanya ogu? Ekiri omu mwanya ogu, eky'okubanza kya byona, nibagira ngu emotoka ei epakingire aho harimu oburuuru, burimu oburuuru kandi pooriisi niyo yatekingira apu. If the votes are inside there, those are exhibits. The police neeza kutugambira because for us tukora omurimo gwa police. I myself is to monitor kureeba ngu twatunga free and fair election. Nk'oku naanakugambiire, itwe ofiisi yaitu twine side abetsimbire. Ow'ekitiinisa ntagiye okureeba aha is our candidate. Ow'ekitiinisa ari omwetsimbire aho is our candidate. All candidates abetsimbire boona boona they are all candidates. But now since and they are saying ngu emotoka ngu the name is called Kyagulanyi but me I don't know that. And the police will find out if it is Kyagulanyi. But ekirungi kya byona the police is already here. It has already come, it has already reached at the scene. And since the police is here, is going to tell us what exactly happened here. What exactly? Orujungu. Kwonka ekirikwenda kugambira abantu n'ekintu kimwe. Niinyenda ngu mbagambire abantu bagire calmness because twatandikire kuteera akaruuru Nyamushura playground egi yoona twaba twine obusingye, twaba twine calmness, twaba turi twaba such issues nk'ezi nk'ezi. Wayetegereza? So incident ku yaabaho, pooriisi neeza kutugambira ahabw'enki yaabaho kandi abaagikora nibaaha kandi ku baakuba baakikora n'amazima tibari ahaiguru y'amateeka. Amateeka nigaza kukora nk'oku gashemereire kuba nigakora. So ka tutegereze pooriisi eije etugambire ekyo etugambire really. Ebigambo nibyo ebi. Eki ngambira abantu n'okureeba ngu please ba maintaininga obusingye bw'aha. Akaruuru kaitu ka Mbarara City tuteere oburuuru bwona bwa president tukaba twine obusingye, twateera obwa meeya tukaba twine obusingye kandi tukwenda obwa ba division mayors kandi obusingye bwatabura obusingye bw'abanyambarara City. So nitwenda tugume twine obusingye kandi turi gye. Tuteere akaruuru k'eihoreere bakarangire orasinge nigwo ogwo, abantu bakwatane omu bufuba, Mbarara yaitu tegyende omu maisho. Ebigambo nibyo ebyo Assistant RCC ab'orurembo rwa Mbarara namunonga abatakumwetegyereza ogu niwe Kamarabyona namunonga akyahika omu by'okwerinda. Omwanya ogu nindeeba twine na candidate kandi Kuruga akasheeshe embeera erikutwaza hamwe nka candidate ahabwa Mbarara City South City South Division ebintu biri bita? Mbwenu okahurirwa kuruga omu kasheeshe ku baaheza kureeta za mashini baatandika baateera. Kwonka emotoka za Jomo na Mwine Mpaka okumusapotinga Mwine Mpaka ezigume nizitambuza oburuuru Twatiriho twahika aha muheru twagikwata emwe eri aha erimu oburuuru n'obundi yasiga yabunaga ahansi yirukanga yagyenda. Ogwo omwami nibamweta Kyagulanyi. Kyagulanyi nakora omu ofiisi ya NRM niwe yaaba aine niwe yaaba navuga emotoka egi. Ngu bategyereize owa Kuraimu ngu abanze ayahikako. Itwe nitwenda oburingaaniza, bagiigure tureebe oburuuru oburimu, babu exhibitinge tureebe ekirikugyenda omu maisho. Nikyo turikushaba kwonka we massively asiibe naiba oburuuru nk'omushuma w'oburuuru nk'oku atwaza, nikyo asiibe naakora kuruga omu kasheeshe na hati. Enshonga nizo ezo. Twinemu na n'abakyara noomanya na ntagambire na n'abakyara na n'ogu nawe yaagira ngu ari aha nayenda Buzima buzima. Ekyanshasha munonga Reeba reeba omu kamera. Amaziina ndi Apollo Kagaari omuteezi w'akaruuru omu Mbarara yaitu. Naawe aha Crime Case bashangaho oburuuru butikingire movement movement Ndi owa movement enkombe so mbwenu ebi baratugambaho hati twayoreka ngu namazima so batushasha kyatushasha kushiisha movement yaitu so mbwenu niryo eryo mazima kandi turasapotinga omuntu waitu ogu Mister Ntengye kwonka niwe batandika kwiba. Yebare munonga. Enshonga neyakaruuru omwanya ogu Omwanya ogu nitwe nk'abamahurire The Forces titwatunga omugisha okuba omu sente egi kwonka bariyo nibareeta ribbon kukinga omwanya ogu bagyeta scene of crime according to Omwami Mwesigwa OC operations ab'omwanya ogu. Emotoka ei turiyo nitugambaho nari ei bariyo nibagambaho ni UAM 572 Kashari W. Hariho omukyara akaza aha nawe ariyo nagyetegyereza nyina nobu tumwakiira tugambe Enshonga ekyakureeta omwanya ogu no wija kuteera akaruuru wija kureeba motoka. Nga maawe nyowe naija kukwata abashuma b'oburuuru twatusiibire nituhurira ngu okwiba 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 kwa Jomo so twaturi aho batuterera ngu emotoka bagikwata n'oburuuru eri haaha esibiriine tibakagitwiguriire kwonka nitwenda oburinganiza bagitwigurire then tureebe exhibit abantu bahurire bamarwa. Electoral Commission ka bino nishaba ki na munonga Electoral Commission n'ebyokwerinda ahakuba ori omuntu wa burijo ori omutezi w'akaruuru kandi ori omunya Uganda. Mazima nabo niinyenda bateekemu oburingaaniza kandi barangirire akaruuru kurugirira oku kashemereire kuba kaheebwa. Thank you. Enshonga n'ey'akaruuru omurembo rwa Mbarara eky'omutaano oihireho ebi byona akaruuru ka Mbarara nikateerwa akooma ka BVVK. Ekibuuzo kiri nti, naanye nikyebuuza nk'omuntu, oburuuru kyabaho bukabamu? Hariho obu naareeba afande yaaba akwaitse omu ngaro nabura n'amaisho gangye obuhame obwo obu mbwine kwonka tinkubaasa kuhamisiza ngu buzima nibwaruga omu bukongi buriya kwonka bwo naabureeba hariho ba kanisa n'abandi. Ekibuuzo ekibuuzo nikibuuzibwa, oburuuru obu ku buraabe butaraba omu kooma ka BVVK nibakukikora bata? Kyakibiro. Kataho omunda. Ahansi egyo ngitunga ahakuba twine presiding officer ashemeriire kuba natugambira obwoma bwa BVK omuri Nyamityobora polling station buriyo nibukora nari tibukukora. Baaba nibakozesa register naho nitukutunga answer. Katushotoke mpora mpora. Emotoka yo erinzire gye nitubaasa kutunga wide egi eineho owa UPDF aharubaju. Omu nsonda zoona ibiri eine owa UPDF, eine OC station ahabwa Nyamityobora nawe nimureebaho, OC operations na n'abandi boona nimbareeba omu mwanya ogu. Enshonga n'okureeba ngu baarinda obusingye. OC operation yaagira atakubaasa kugamba naanye ndonde omwami Kasaasi aije kutugaanirira na munonga. Kwonka ebikukirayo n'okuba nobushanga omu gakyencwire eshaaha ibiri omu kiro. Amaziina ni Ssenyomo Gideon. Ka tushotoke mpora mpora turende polling official. Polling official ogu niwe arikuteza akaruuru omu polling station egi atugambire obwongo bwa VVK nibukora? Bwaba nibukora that means oburuuru baabwine banu bantu bakuburabya nkahi? Ka tushotoke mpora mpora tumuronde na munonga aije kutugaanirira. Omwanya ogu twinemu na Afande. Afande oriire ota? Afande w'eishomero. Ori live aha TV West ahakuba iwe nimanya ori afande w'eishomero buri kimwe nooba nookireeba. Niki ekyakiri omu mwanya ogu eki waareeba? Kibaddemu olw'okuba nti nze eby'oburuuru sibitegeera bulungi kubanga omumwa gwange gwakoma isomero naye nga ndabye nga omuntu ava eri nebamuddusa genda okubuuliriza kozi kiki ekiriwo akiriwo atya atuse abye obululu kati bwatuuse maaso eri okwetasaako abantu bano agenze nga asuula obugundi obululu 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 buno obulabye obulabye nedda mpulidde nga bagamba kati kwe confusinga abali ababadde bamudusa ne balonda nga oli n'ababulako amawulire gansanze wano ewange ng'okuuma nga nkuuma wano ewange ogu yagamba nikamara byona akuba we nasiba agate turi nkaye turi omu Rastaman nawe haine ekyakwenda kungambira Rastaman ija ongambire akuba nindeeba omwanya ogu turi nkaye turi omu Nyamutyoba Nyamutyoba primary school Rastaman obadde okuva waba oriho kuruga akasheeshe n'egi shaaha nari Naareeba ngu mbwenu ebintu tibyanguhi kandi niinyenda kubuuzaho n'abamwe abakuru omu gavumenti why is opposition is in a country. Ekyo nikimanyisa ki ekyo Rastaman? Nikimanyisa. Kuhakanisa bakenda kumutwara kubi kandi tibatakumanya ngu itwe na munonga abarasi n'abantu ba buriijo twena tukaruha. Omuntu reka aronde akaruru keye kwonka okuronda kubeere okw'edembe ninga okw'obusingye. Na munonga yabaasa kutwegaitaho n'eki ekyaba omu mwanya ogu kyenyini. Ekyabaasa kuba omu mwanya ogu nareeba omuntu owa nabaasa kuba nairukanzibwa ahabw'okugira ngu yanateekateekwaho ninga kandi ku bamara yanateekateekwaho. Obu baakwatwaho naarehuka kureba ogu n'omusirikare. Niinye Blue Mountain omurasi. Aside eriya, aside eriya nindeeba soko, omupoliisi nibabeeta ba soko na munonga abo nibashizima scene of crime. Baizire omu motoka egyo ekika kya Nuuha bariyo baaza kutandika kushizima twaza kutunga akagambo obugambo bubiri bushatu obu bakushizima naitwe tuze omu kahuumuro kakye katukuheereze ekishushani eki na munonga iwe eki oriyo nooreeba. Abarinzi b'obusingye obwo bebembirwemu ba Soko. Ba Soko nibakora ki? Nibashuzuma scene of crime, omwanya ogu ahabaho ekintu kitari kimwe na kimwe. Obukongi bwaba nibugambwaho hariho afande obu akwaitse omu ngaro ogu afande ajwaire rain coat ahakuba n'omu rurembo rwa Mbarara twatandika n'enjura. Obwo nibwo barikugira ngu n'obukongi. Ahakuba obwo naburiya hariho ba candidates baba batikingire. Obwo nibwo obukongi obu afande baba nibagamba obundi banaganaga then bagira ngu omu motoka eriya ekika kya Rav 4 Harimu obundi buruuru. Hati ekibaasa okubaija kureeba omwanya ogu, okwigura motoka egi kureeba buzima oburuuru burimu nari tiburimu. Bwaba burimu, bwaruga nkahi? Ogwo n'omurimo gwa pooriisi. Ogwo n'omurimo gwa pooriisi. Baasa okuba baine files, eki oriyo nooreeba aha screen yaawe ni files. Aba n'abarinzi b'obusingye kwonka bakushiizima emyanya etari emwe n'emwe. UPDF, Uganda Prisons, boona. Egi bagyeta scene of crime tibakwikirizayo muntu wa buriijo na munonga atari mu kitongore ky'ebyokwerinda okushwijuma omurimo ogu. Waaba noreeba afa oriya sooka ondiijo ow'okubanza yaihayo kamera ori ow'okubanza yaihayo kamera ariyo nagyezaho kutunga ebishushani na munonga bya motoka egyo okukora fayiro. Noomanya hati ebintu byahindukamu tiharimu eby'okugira ngu ogu kananka yaagamba hati harimu n'okushwijuma okakora ripooti okamanya eki nikyo kiiha ogwo niwe sooka ariyo natunga ebishushani ebyo. Noobaasa kugiraho oti. Bariyo. Ago n'amakuru agurikuruga omuri Nyamityobora. Omureebi wa TV West nitukwesiimisa kandi nitukwebaza ahabw'okuguma nootureeba. Kwiha ahi bwasheeshera na n'okuhika hati puroguraamu turi omu kushwijuma eby'oburuuru kandi omu dakiika egi nyine omu situdiyo Omwami Tebekine Vincent. Vincent ni NRM Media Coordinator bwa Western Region under NRM Secretariat. Nyowe ndi Anita Tukunda kandi tuza kuba nitushwijuma Ebi mwareeba aha screen ebya folk n'oku omu western Uganda, omu northern Uganda, omu southern Uganda byona nituza kuba nitubikureeteraho. Twagaruka aha nshonga egi eya Nyamityobora ei twaheza kureeba omu bishushani, Omwami Vincent, enshonga y'okwiba oburuuru nainga abantu kwetomboita bakaguma nibagira hariho oburuuru obu baateekingire bakateekamu, niki ekishemereire kukorwa kureebeka ngu enshonga egi yaaba addressed? Webare Anita ahabw'okutureeba mwasiiba muta? Mbwenu eki ekyaba Nyamutyobora of course nk'oku RCC yagamba haba hatariho clear evidence ninga shi ekikworeka ngu haine kwenyini bakozire report y'okuhererukayo kandi ninyesiga ngu omuri buri division I think harimu arikukurira eby'oburuuru, ekirungi aha hariho na pooriisi, hariho amahe g'okukuuma obusingye. So mbwenu aha haine exhibit eriho, automatically nibaza kugireeba. Kandi ku baakugireeba bakashanga ruyare ngu haba hariho okwiba oburuuru, then ogwo omuntu waaba naakikora ashemereire kuba naatwarwa omu kooti. Number two, Electoral Commission should be also very observant. Bashemereire kuba nibarugayo bakareeba oku baakubaasa kukora those good exercises, electoral exercise ekabonera na munonga tukagira omu rujungu eki turikweta lucrative foundation of voting tukashanga twine twine obuteeka omu kuteera akaruuru kandi hatarimu obundi okujwanzya. Twosire nitureeba oburuuru oburugireho aka purezidenti kakahwa n'obu haraabe haabairemu obujubuzu bukaba butari bwingi, aka chairpersons local government kahwaire. So hati turi omu still aka divisions na municipality mbwenu turiyo nitwija nituhendera twine okurora ngu obu oburuuru obwaburayo twabuhanduringa gye abantu baguma baine amasiko omu bebembezi baabo abu bakwerondera ku baaba batamutereire akaruuru automatically takugira amasiko omu mwebembezi ogwo owu mwamuhereza yeah so mbwenu ekyo nituza kukijumirira haaba haine any problem eyakubaasa kuba yatungwa with an evidence it will be dealt with nibaija kukihanduringa ekirungi poriisi eriho poriisi eriho kukuuma obusingye kandi n'okugarukanisa abantu tekaikiriza akavuyo kuba aha mwanya nikyo wareebera still motoka egi yagisaraundinga kwenda kworeka abantu ngu haine ekirimu baine okureba ngu abantu bagarukayo bamazirwe either bakoma ogwaki bamuta omu mbuga z'amateeka ninga bagarukanisa abantu boona ababenda kugira akayogooro aha mwanya ogwo. Ebyo n'ebishushani ebirikuruga Nyamutyobora ku wakuba nooreeba aha screen yaawe kandi omu dakiika nkye Omwami Ssenyomo Gideon naaza kuba naatugarurayo kutworeka ebirikugyenda omu maisho. Omwami Vincent, ntwire nandiyo nindeeba bakugira ngu obwoma obu obw'okuteeza oburuuru bwa BVVK bwaba nibukorwa omu ihanga kandi enshonga bagira ngu hariho okutiikinga oburuuru then bakaija bakabunagamu. Tugire ngu obwoma obu tibwine mugasho ninga abanya Uganda baine amagyezi maingi? Well of course obwoma bwine omugasho but still nikyo turakugira nti evidence kekurugayo because noreeba oburuuru obwakwoma nibusindika direct omu tare center so mbwenu ka waaba otatairemu kinkumu katakunotingire ngu wateera hati bwo buriya unless bagira ngu tibara consideringa obwekyoma ninga ba consideringa register so the reason ekyaresire bareta obwoma obu nokugira ngu harugyemu nkebi ebi twaba nitureeba aka akayogoro omwe twakwata nobupapura butikingire butarabire omu kooma okatamu ekinkumu kakakuvarifayinga nkomuntu owatera akaruru kakakubara nkomutezi wakaruru nikimanyisa ngu akaruru tikarabarwa so twahirwe eriizooba obwoma bwakora I think n'eihanga ryona tinkahuriire any other issue according oku naaba nimpurira. Ku kyakuba kyaba kityo ngu okugoma bwakora eihanga ryona then nikimanyisa ngu ogwo omuri Mbarara ba optinga kukoresa obwoma kugira ngu nibwo barakorese omu kubara oburuuru ebyo ab'okwiba oburuuru nibaba nibakora busha because ho nka reportinga direct omu tare center so nikyo nikimanyisa ngu Electoral Commission eine kurugayo ekakora gye clearance baaba nibabaasa kugumizamu barikukoresa obwoma ninga baaza kugumizamu na register most especially aha level y'okubara. Ebyo n'ebishushani ebirikuruga omuri Nyabityobora. Ku waakuba nibwo waaza aha screen yaawe, haabaho akaimukyera ni Nyabityobora. Abantu ba nibeetomboita abateezi b'akaruru ngu motoka egi erikureeba omu bishushani nibateekateeka ku yaakuba erimu obururu butiikingire kandi pooriisi na n'aba abu kirikukwataho bariyo nibakora ogwabo. Ebyo n'ebishushani ebirikuruga Nyamutyobora, Ssenyomo Gideon ari aha scene kandi edakiika yoona naaza kuba naatuha ebirikugyenda omu maisho. Ssenyomo Gideon nobaasa kuguma notuha ebirikugyenda omu maisho ku wakuba oriyo ori ready. Tugambire niki ekiriyo nikigyenda omu maisho nitureeba police neyikuramu. Tukiri Nyamityobora omuri Mbarara City South Division enshonga Basoko twaba twabareebire ku oriyo noreeba hariya Basoko nibaba bari omu layer omu layer nari ningamba layer emotoka niyo egyo bariyo nibagyezaho kuhandiika na munonga ebi bareebire so far baija n'ekishumuruzo baija n'ekishumuruzo baija n'ekishumuruzo titwamanya ahu baakiiha baasobola kwigura motoka egi ago twabireeba bariyo nibagyezaho kuhandiika na munonga eki baareeba bo nkabo nk'abarinzi b'obusingye ekyo nibakimanya okunkiza so ku ondiijo n'ogwo ajwaire jampa nagyezaho kuteera ebishushani n'ori ajwaire gloves na munonga Obutataataanisa na munonga obujurizi, so ku ondiijo n'ogwo akwaitse na munonga empapura ezikuteekateeka ezikuteekateeka ngu nizo zaazirimu ezi bamwe barikugira ngu obundi bubaasa kuba buri obukongi na munonga nk'ebintu nk'ebyo noomanya twine na OC station waashanga OC OCCID na munonga ahari omwanya ogu OCCID na munonga kuruga aha kiro kikuru wamushanga nawe yahika omu mwanya ogu yaizire omu kika kya motoka ye y'omuntu wa buriijo nawe yahikire omu mwanya ogu kyoriyo noreeba aha kamera egi n'emotoka ya OCCID nawe yagyezaho kutubura akajaamu okureeba ngu buzima barinda obusingye omu mwanya ogu. Nagira ngu ekitebe kikuru na munonga ekya Pooriisi Mbarara haburaho DPC, abaingi boona bahikire omu mwanya ogu ahakuba twatunga Assistant RCC, twatunga OC, CID nayo ari omu mwanya ogu, OC Station ahabwa Nyamityobora Ward ari omu mwanya ogu, Operations byona bari omu mwanya ogu. Enshonga n'okushwijuma motoka egi ekika kya Rav Four. Erimu oburuuru terimu buruuru? Ekyo turikwongera kukitunga omu ripooti zitari zimwe na zimwe na munonga eziraaruga omu kitebe kikuru kya Pooriisi. Samson Kasaasi omugambizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga kya Rwizi Region niwe araije kutugambira na munonga na munonga enshonga ya motoka egi yo yahika nkahi. Eki oriyo nooreeba aha screen yaawe abo nibaasokoro bariyo nibagyezaho n'okugaaniira na OC CID na munonga arikureeba nti n'eby'okucondooza. Twaba nitugamba okucondooza nibyo ebyo. Twaza kujya kugambaho na na omwe omu ba candidates na munonga abesimbi batugambire sofa asiimwe nti so far bakugambira ki kandi omwanya ogu wahurira ki kuruga omu police Abapolisi boona abakuru bahikaho aha ba DPC baba boona basharamu na n'owa crime nawe yaija yaigura emotoka yacekinga omunda ngu yateera kamera hati yagira ngu ngu tuza kugitwara aha polisi emotoka baza kugyasya yayanga noshusha oba yasiga yagisiba ata kwonka ninyesiga ngu nibaza kukoreta breakdown egiiyeho egitware aha polisi kwonka boona boona abasirikare boona baaba bari haaha boona nobu bayanga kugamba kugamba aha kintu eki bareeba kwonka boona kamera yabareeba kandi yabakwata yabareeba boona na OCCID nawe yahikaho boona tihaine department yoona eya polisi yahikaho aha kintu eki kandi ninyesiga ngu eki nikiza kutuhereza obusingye bakitware kuba serious ahakuba akaruru katutwarire obwire buraingwa tokuza kukasisa aha muheru abantu bakureeba muranga muranga kandi ekirungi Uganda yoona nemumanya ogu omushaija n'omushuma w'obururu Uganda yoona nemumanya. Ekyo na nisha tukihamisirize baheza kutuhereza report. Abu abareba ba TV West. Emotoka egi emotoka egi neya Kyagulanyi Kyagulanyi office ya nrm ogwo omushaija webireju niwe niwe mukama wemotoka egi yagurukamu yirukanga yagyenda ahakuba bamwirukanzya. Ebigambo nibyo ebyo itwe nka TV West akasyo nakahindu nitukuba nitukakuhereza aha TV West honka ekikuru eki oriyo noreeba egyo niyo motoka eyi bariyo bingi bariyo nibagambaho ekika kya Rav 4 Namba UAM 572 Kashari W. Oburuuru obu turiyo nitugambaho obwo buri aha rurengo rwa City Divisions twine North na South. Turi omuri South niho haba aka niho haba eki nakweta akashashamaro. Kwonka oburuuru obu buriyo nibuteerwa na munonga omu bicweka abiine municipalities nimwo muriyo nimuteera nitureeba nka Sheema muriyo nimuteera akaruuru, Ntungamo muriyo nimuteera akaruuru, Bushenyi muriyo nimuteera akaruuru, Bushenyi Ishaka, Rukungi muriyo nimuteera akaruuru, Kabale muriyo nimuteera akaruuru, Kisoro muriyo nimuteera akaruuru, Ibanda muriyo nimuteera akaruuru, Kasese muriyo nimuteera akaruuru. Tinkumanya okwe owanyu biri bita kwonka ekindikumanya ba reporters beitu nibakuba nibatuheereza ebirikukira ahari ebyo ahakuba twine nka omuri Sheema twineyo Mike Atwakiire naaza kuba naatuheereza na Sheikh Abdulatif Ntungamo, twineyo Elias Rutugusa, omuri Bushenyi Ishaka twineyo Abraham Muganzi, omu Rukungiri twineyo Dan Basibye nawe nakuba natuhereza then omu myanya endiijo etari emwe n'emwe nk'oku naanagamba Kabale twineyo Nelson Ahimbisiibwe then twaza omu Kisoro twineyo Kate Atuzaarirwe twaza omuri Ibanda twineyo Timothy Mushabe Twaza omuri Kasese twineyo Gilbert Muhanguzi ebyo byona nibakaba nibatuheereza kandi twaza omu rurembo rwa Mbarara twineyo Ssenyomo Gideon ari aha microphone egi eshaaha turi nkahi turi Nyamityobora aha polling station ahari Nyamityobora stadium polling station niho haaba ebi byona nibagira ngu hariho omuntu ou bashanga n'oburuuru ebi nareeba okugira aba soko ebi bakwatsire n'empapura ziriho obushushani bw'abesimbire harimu ebintu ebitikingire Poriisi niyo erahamisiza obu n'oburuuru tiburuuru. Baabwiha nkahi nibuza nkahi. Nibagira ngu omu motoka ekika kya Rav4 ei twaba twareebire aha screen, nibagira ngu egi nayo erimu obundi buruuru. Nabo poriisi niyo eraayongye kuhamisiriza enshonga egi. Itwe nka TV West nitukeereza eki ekiri kyo okuruga omu kanwa ka poriisi okuruga omu Electoral Commission na n'ahandi. Emotoka eriyo neeza kushohora n'eya OC CID arikukurira eby'okucondooza omu rurembo rwa Mbarara. Waashanga OC CID yaahika omu mwanya ogu ekintu Naaba yaakitamu amaani na munonga okureeba ngu baaheereza omunya-Uganda baamuheereza buzima yaatunga ekyo ekiri kyo. Ashendekyerezibwa ashengyerize OC Station ahabwa Nyamityobora nka ward aine Electoral Constable, Electoral Constable ogu ajwaire mask naabo nibo baana enzarwa z'ekicweka ekyo abaatorainwe ebitongore by'okwerinda na munonga pooriisi nk'ebebembeiremu omurimo gw'okureeba ngu Baashwijuma baareeba akaruuru aka kaateerwa omu buryo oburibo. OCCID yaashohora omwanya ogu nibagira ngu baakutegyereza emotoka ekika kya break down ahabw'okuba ngu emotoka egi baashanga ebya sayansi tinkubyetegyereza na munonga ebya motoka baaza kureeta break down ngu tiyaabaasa kutambura yo yonka ekirikumanyisa baine kuginyurura bakukozesa break down. Kuriya ahansi twineyo 99. Mbwenu okutaza hamwe eby'ebitongore by'okwerinda byona byahika omu mwanya ogu ahansi twineyo 99 nayo eriyo negyezaho kushwijuma kureeba ngu nabo barinda obusingye. Egi bagyeta crime scene tibakwikiriza buri omwe okuhika omu mwanya ogu naza kwongyera kutunga namunonga omuntu wa buriijo namunonga atugambire bo akuruga akasheeshe so far ekibahuriire ekibareebire ahakuba Akaruru kaitu ka TV West n'akamuntu wa buriijo na munonga ogu ari aha rurengo rwa division. Tu live aha TV West ebigambo bibiri bishatu. Wareeba ki kandi so far n'eki ebi wahuriire? Nyowe eki naareeba kyakuruga ahu twatandikire akaruuru aka, haareebekaho okwibwa kw'akaruuru kandi kakwibwa aba nrm kandi ati owa nrm niwe yanayiba akaruuru omwami Jomo kwonka polisi yagiza Wa- wakireeba? Nakireeba buri nabureeba bo babwiba kandi twabukwata obumwe twabukwata obumwe bwa buri omu motoka omwe mbwenu kyo ekyokwiba akaruuru nikyo kiriyo nikigyenda omu maisho aha kwonka itwe tusiibire aha kandi twakira kwija kuteera akaruuru kwonka ebintu byo byatutama ahabw'eshonga Tibi- tibakaba omwebembezi owakutoorana akarabamu gye Akarabamu bakamarahiza okabe noyenda kukorera ki nk'omunya Uganda? Nyowe nkabaire niinyenda ngu agyezeho kugira ngu atuheereze obuheereza nk'oku tuba tumutumire, atukorere ebi twine kukorerwa, atuheereze obuheereza burungi ahakuba nituba tumuronzire kugira ngu agyende atukorere. Nikyo tukuba tumurondire kwonka eby'okugira ngu eki tukuba tutakwenda n'okuteera akaruru k'entaro kandi kushanga nitwe kenyine abantu nibaronda kandi twafuniramu aha buzibu. Enshonga n'ey'akaruru. Twine omwami nindeeba ajwaire enkofiira ya yero erekishani, omushaija aherize kuhangura. Na munonga akaruru akahwire. Ekiteekateeko kyawe? Ekiteekateeko kyangye kiri ngu haabamu enshobi kwonka abantu bagumizemu bateere akaruuru, enshobi tekushoboororwa ntaahi yaayo. Mbwenu bateere akaruuru, akaruuru kagyenda omu maisho. Kwonka ekintu eki ky'okwiba oburuuru, egyo eseeru tigwo murundi gw'okubanza kwiba akaruuru. N'akaahwire aka purayimarizi, egyo eseeru bakaiba akaruuru kaingi nookimanya gye. N'obumwe bakabushazamu. Kabusharuka aha sayidi eriya twaba nitureeba owa kamera wangye ebitongore by'okwerinda byaba nibyongyera kweshuka omu mwanya ogu emotoka eriya Na munonga omu line intelligence nindeeba yakuratwa na RCC Kabwejumbira nawe nindeeba yahika omu mwanya ogu. Emotoka ya breakdown niyo na ningambaho egi nayo yaherize kuhika omu mwanya ogu orikureeba ngu yatowinga nari yakiriza. Nibakweta okukiriza nari n'okwegura. Emotoka yaaba negambwaho. Ekirikumanyisa hati security yoona operative boona baaba bari omu mwanya ogu ekimanyisa ngu emotoka bakugiihaho bagyende bongyere kucondoza na munonga aha nshonga ezikwatiraine. Naija kushwijuma we nabaasa kukoma aha sayidi eha kureeba ngu emotoka egi bagiha omu mwanya ogu. Emotoka eriyo negambwaho nibagira ngu erimu oburuuru. Oburuuru naitwe butakareebire nka TV West kwonka twareeba aha bipapura ebi baija nibanaga tutakagiire aha mbeho ebyaba biineho obushushani bw'abesimbire harimu abamwe baaba batikingire kwonka okuhamisiza ngu bwazima bwaba buri oburuuru ebi nibikuruga aha pooriisi n'abandi. Omunda twakuza omunda na munonga twongye kureeba bo okuruga akasheeshe n'ekishaaha na munonga omuntu wa buriijo ahakuba okutwariza hamwe ekyo eky'okuteera akaru kuri omunda kwayemerezibwamu kakye kakye kwonka omureebi wa TV West na munonga arikuteera omwanya ogu nitweta oije oteere akaru ahakuba eshaaha zo bashaaha Zaaba shaaha mwenda n'edakiika 57, ekirikumanyisa twatsigaza edakiika ishatu, ishatu zonka okureeba ngu akaruuru aka baakahendera okukateera. Eki oriyo nooreeba aha sikuriini yaawe n'emotoka ekika baagyeta Super Power Majegere. Nikyo kihandiiko ekihandiikirwe aha motoka egi Super Power Majegere. Nikimanyisa ngu eine amaani neeyegura buri kimwe. Ka ntunge ba Hajati na munonga nabo batugaaniirire. Hajati, Asalaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam. Eh, maama kuva okuruga akasheeshe n'egi shaaha ebintu byo nibigyenda bita? Ebigenze bulungi ebidirira nze sibimanyi nakatuuka. Eh, biki by'owuliddeko? Ebiki? By'owulidde ebikuleese mu kifo kino waakatuuka? Nze kukuba kalulu. Eh. Ebirala sibimanyi. Eh, akalulu wakubyeko? Eh, nakubye dda. Eh, Oyo gw'olonze wagenda mu ntebe oyagala akukolere ki? Anti twagala atukolere ate tulina ekirala twagala batukolere enguudo, batukolere amasomero, twagala batuteeseze amasomero ge gasinga okutuluma n'enguudo. N'enguudo bye musinga okwetaaga ebyo kasita babibakolera buli kimu kiba kiwedde. N'amalwaliro. Amalwaliro agabongeremu ki kuba mmanyi ng'eno Nyamityobora mulina Nyamityobora Health Centre 3, mulina eri Kakoba wansi. Kiki kiki ekibulamu? Eddagala. Eddagala. Eh, eddagala lyonna lyonna oba mulimu ery'enjawulo? Mulimu eririmu. Eh. Ah, eddagala basinga kubakolera ku ki abasinga okutawanyizibwa? Okutawanyizibwa. Eh, basukaali, ba puresha. Sukaali ne puresa. Eh. Eddagala lyabwe liri waggulu. Okay. Ate mu ddwaliro tolijjaayo bakuwandiikira buwandiikizi. Bakuwandiikira buwandiikizi. Bakuwa referral. Eh, aho osigadde oli ani? Nayiga Hadija. Eh, Nayiga Hadija ebigambo wabihurira ekikuru yatunga obuheereza obukwataine obujanjabi okwo omu marwariro buri kimwe naaba yakyendera nibwo yaheza kuhika omu mwanya ogu nyenda twakiire nindeeba ogu ni agenti agenti akaruru kuruga akasheeshe n'ekishaayi ebintu biriyo bigyenda bita? Ebintu byaba bitambwire gye kwonka ku byahika omuri za shaaha munaana byaija byazamu akakyankarano baatamu okwiba oburuuru. Hati n'ebi twaba nitukora byona n'abantu baaba batakaherize kuteera oburuuru kwonka hati nindeeba byona byayesibwamu ahabw'enshonga y'akavuyo k'okwiba oburuuru mbwenu byona ebintu byatusinga amaani byatushobera. Turi aho naitwe nitureebesa amaisho Nimureebesa amaisho. Iwe waateera akaruuru nkaiwe? Naakatiire. Ogwo waateerera akaruuru kyaba akarabamu noyenda kukukorera ki? Mbwenu ebintu bingi ebi turikwenda ngu atukorere. Mugambe tukwamanya abaasa kuba ariyo naareeba. Ahakuba ni kansara waitu Amos niwe twateerera akaruuru. Atureetere entunguuka n'enkurakurana. Entunguuka niyo eha egyo ei murikwenda? Atuheereze enkurakurana. Ebyetaago ni bingi itwe abakazi nitwetaaga ebintu bingi munonga. Nk'okugira oti niinyenda omurimo waamutuma divizoni azayo akuronderayo omurimo ogu orikwenda ekyo noobaasa ozayo okora. Ogu nayenda omurimo. Haji. Assalamu alaikum. Eh, naddala omulabi wa TV West. Obaddewo kuva ku makya mpaka zino essaawa. Era ndi mukuumi wa kalulu ssebo. Oli mukuumi wa kalulu, oli agent w'omuntu. Kiki ekibaddewo? Akalulu mu butuufu akalulu ke tulimu si kalulu ka mazima. Akalulu bakabba bubbi, akalulu baleeta bululu butiikinge bayiwamu obululu ga tikali feya n'akamu era nga ffe ba agenti b'abamu situgenda kukasayininga. Naye ekisinze okunnuma kwe kuba nga omusajja gwe tubadde tusinga okwagala ate nga yabadde ow'amaanyi era nga tumanyi akalulu agenda kukalya. Ate okulaba nga ba agenti be bali mwonoonera linnya lyabadde amaze okukola. Kati bali mu kwonoona linnya lye, baleeta obululu obutiikingi nga ate yayiseemu dda. Era tulina essuubi nti gwe bagenda okulangirira. Ate ba agenti bali mu mwonoonera, bonoona erinnya lye, situmanyi na kiddako oba anaalangirirwa oba akalulu ke bakoonoonye. Kugamba ba agenti batuyisizza bubi nnyo mu kalulu kaffe ke tubadde tulowoozaako. Ekitegeeza ba agenti be badde bakola bino byonna Ba byonna? agenti be boonoonedde kadidenti waffe. Kuba ye kadidenti talina musango era talina kyakimanyiiko, okuggyako ba agenti abaagadde okulaga amaanyi nti bo bakozi nnyo ne boonoona akalulu ke. Owulidde? Naye nga ye nga kadidenti talina musango era situlinaako Owa kamera wangye nitubaasa kutambura mpora mpora tushotoke tuze aha aha motoka eriya ekika kya breakdown bagyeta super power majegere nkyeka neyekorera buri kimwe bariyo nibagyezaho kutowinga emotoka ei bayeta ekika kya RAV4 UAM 572 kashare W bariyo nibagyezaho kugiha omwanya ogu kugikoma okurugira aha soko nari abarinzi b'obusingye abarikukora kukyondooza emotoka yanga kwaka eki baine kukora n'okuginyurura okuhika aha CPS eh Emotoka bakora ki? Bagitware. Tikwenda bushuma bwaturusya omuri Mbarara. N'eki ekyabaho? Batwanga baine oburuuru oburi omu mamotoka bwijwire. N'eki eki wareeba kyenyini kyenyini? Eki nareeba oburuuru buri omu motoka. Kandi nogira ngu nareeba ki? Obumwe bayiruka abamwe babunaga, obumwe live hariho oburi n'omu ngaro. Aku waareebaho kaakahandiikireho ki kandi katiikingireho ki? Katiikingireho Jomo. Waakareeba? Naakareeba. Waasiga ori oha? Kachoori Patrick. Twine Patrick. Yayeta Kachoori Patrick, ogu n'omunyambarara n'omunya-Uganda kandi ari omuri eki oriyo nooreeba aha screen yaawe. Abarinzi b'obusingye nibo bebembeiremu omurimo ogu kureeba ngu banyurura nari banyura motoka egyo bagitwara. Omwami Omwami Patrick yagira ngu ariyo nagitwara aha bureeberezi aha bureeberezi nikirabeka niyo CPS aha omu rurembo rwa Mbarara twaza kutunga nibaza kugira omu maisho. Iwe oriyo noreeba ki omwanya ogu? Ogu omwanya ogu eki ndiho nindeeba, nooreeba bariyo nibaiba omwami Ntengye. Emotoka ngye erimu oburuuru, nooreeba bariyo nibagitwara aha break down nibagiteeka aha pooriisi. Ku yakwata motoka egi, nooreeba ku baaheza kumukwata we yaagitsigaho yaagyenda, hati oburuuru buri omunda omwo. Electoral Commission okabe nogishaba ki na munonga nk'ekitongore na munonga ebyokwerinda tugambe Electoral Commission n'ebitongore by'okwerinda okabe nobashaba ki? Na ninshaba ngu bakore obwenkanya. Bakore obwenkanya. Bakore obwenkanya. Bakore obwenkanya bare. Kugira ngu babe fair n'akaruuru kaabo aku baateera. Egyo enshonga egyendeho munonga. Enshonga egyendeho munonga. Enshonga abatuura nibenda enshonga bagigyendeho munonga. Ekyo. Ogu. Abarinzi b'obusingye nabo nibo bebembeiremu omurimo ogu. Nikwongyera kutunga na munonga abantu ba buriijo bongye kutugaanirira. Iwe twegaiteho egi eshaaha turi nkahi? Turi Nyamityobora Stadium Polling Station omuri Nyamityobora Village. Egi ni ward na munonga neshangwa omuri Kakoba omuri Mbarara South Division. Eki oriyo noreeba. Nga ekintu eki. Tabarikucondooza na munonga nibo step. Enshonga hatiya majegere nk'oku bagyeta nk'oku eiziina riri bagikoma baaza kugitowinga nari kuginyurura kugitwara omutuura omwe yagyeta ngu. Eki oriyo nooreeba, ekishushani eki oriyo nooreeba aha sikirini yaawe na munonga ni motoka bariyo nibagyezaho kugitowinga. Okugitowinga nikimanyisa okuginyurura nk'oku naanagambiire. Basoko na munonga ababa bajwaire ebijwaro bya buriijo ti bantu ba buriijo. Obaasa kubareeba bajwaire ebintu bya buriijo kwonka kwonka ti ba buriijo n'abarinzi b'obusingye na munonga nibabeeta Basoko ab'okucondooza na munonga aha muntu wa buriijo, scene of crime, ahabw'okuba omwanya ogu nk'oku baagira ngu tibakwikiriza muntu weena. Ekyo oriyo nooreeba omu maisho gaawe abashaija nibagyezaho okuringuriza emotoka yaatandika kuza omu rugyendo rwayo. Ekigambo naakiiha aha ngu bariyo nibagitwara aha bureeberezi. Ekigambo naakiiha bariyo nibagitwara aha bureeberezi. Eki oriyo nooreeba abamwe baagyezaho kugi. Ndowooza na munonga tumanye emotoka egi ku eraabe yaaruga omu mwanya ogu yaahikire aha CPS nari haine ahu yaayongyera nka TV West twaza kuhuumuraho kakye naitwe tutembe eyaitu tubanze tugikuratirize tureebe emotoka egi buzima yaahikayo nari ebikukira ahari ebyo okuhika aha shaaha eriya y'okurangirira ahakuba na naakurangirira nka TV West nitukuraganisa nitukuguma ahatari sente na munonga Omuri Kamukuzi aho omu rurembo rwa Mbarara twine Madam Violet Atuhurira ayongye kutugambira noha owarabamu. Byona byabamu kwonka twine kutunga omuhanguzi. Ekyo kyo ninkimanya nka Electoral Commission eine kurangirira noha owahangura. Namunonga aba City City Councillors nibakurangirwa, City Mayors nibakurangirira namunonga omuri North na South. Imwe abatabaasa kuteera akaruru erizooba nka Mbarara twine ba candidates bana omuri Mbarara City North, Gumisiza Kyabwisho aizire nka independent kwonka niwe akiri omu ntebe, twine Murindwa Ivan ogwe akaruga omu ntebe akagira ngu ebintu yabirugamu ebiro bibiri bihweire kwonka yaizire aha ballot paper kwonka Electoral Commission yagira ngu mutakamutera, twine Nsubwa Abdul aize omu kibiina kya PFF, twine Mukasa Mwebaze, Twine Mugume Benon ogu niwe akwata ekibiina kya nrm ebendera. Twaza omuri South ahi twemereire ahaba Maka Akimukyero twine Jomo Mugabi ogwe niwe akwata ekibiina kya nrm ebendera. Twine Asiimwe Ntengi ogu niwe omushaija muhango ou twatwine ou twatugamba nawe ajwaire yellow ogwe nawe aizire nka independent. Twine Mary Francis Kabatereine ogwo aizire omu kibiina kya ant nawe nayenda obutebe bwa meeya. Twine Ssegawa Quraish ogwo aizire omu kibiina kya nup. Nawe nayenda entebe egi. Twine Byamukama Reagan ogu nawe aizire ari omu kibiina kya FDC. Aizire omu kibiina kya Uganda. Nyowe ninye Bwengye Drexon aizire omu kibiina kya Uganda People's Sacco. Ekibiina eky'abeteeraine. Ebyo nabyo nibirabamu omuri wa TV West twaza kuhumuraho kakye tugaruke omu studio nasiganisa enyima Gideon. Aho omu rurembo rwa Mbarara ka tubanze tuhumuremu kakye then tugaruke. Ebyo n'ebirikufa omuri Nyamityobora kandi Ssenyomo Gideon yaakurata Super Power Majegere kureeba emotoka ei baamubateekateeka kuba erimu oburuuru ahu eraakomentsa kuba nitukuha amakuru ag'okuruga omu pooriisi na n'ebindi byona n'oku byagyenda. Omwami Vincent nyowe niiwe twareeba ebya Mbifa Nyamityobora kandi abatuura baaba batashemereirwe bakugira ngu harimu okwiba ngu ba agenti manya nibaba bribinga. Enshonga ya sente omu politics eriyo neeta nkaha omunya Uganda ninga nemanyisa ki? Of course sente omu politics ti nungi, sente ziriho to facilitate emirimo kutambura. Kwonka tiziriho kukora ebihagaro. Bribery. Bribery What a ebyo n'ebihagaro ebyo. Oyihireho clearance enungi kuza kutunga clarity y'ekyabaho ninga shi bwino, twine okurinda pooriisi ekatuha ripooti. Kwonka of course nka nk'omu Uganda nk'oku twesire nitubireeba, abantu baingi nibakoresa esente to overpower bariya abataziine. Kandi oshanga itwe abateezi b'akaruuru twatwara tayimu yitu twakutoorana omwebembezi, kwonka kugira ngu waaba oine esente zaawe waraba oku waagura abu waagura hati oshanga obundi waata omwebembezi waaba atari we. So ekyo nakyo tikiri kintu kirungi. Baheereze abantu obugabe, baine obugabe bwabo kweteerera omuntu ou bakwenda, so kitari ky'okugira ngu noomugyema omuntu obundi ou oramutegyeke. Abamwe nibaba baine ebyabo, you see omu politics ezi orikureeba, A man without enemy is a man without qualities. Kandi ninteekateeka even omu life y'abantu, waaba otaine enemy waawe, biri nooba otaine eki orikupafominga, eki orikukora obundi ekikureetera we yaakwanga. Nikwo orikureeba nibagira nk'emipiira, ogu yaaba naahagira tiimu egi, ogu akahagira tiimu egi. Ahabwa quality ori ei yaakozesa otukoryo kukusinga, obundi oba nikyo waamwangira nainga oba nikyo waamukundira. So that does a game like in the politics. So mbwenu Kitakaba zitakaba politics z'okwanganisa kwonka reka wadde ni politics z'okuhayahayana kwonka zitakaba politics z'okwanganisa. Zibe politics z'okumanya ngu nituza kuteera akaruru eriizooba kyaka nitusiiba hamwe. Ntengye na Jomo boona n'abanyambarara. So tihaine ou bariize kwahukana okashanga Ntengye ari Fort Portal nari ari ahandi. So we have to live in harmony n'obu twakuba turi omu buruuru twine okuguma nitworekana ebiina. Turi abanyambarara, turi abanyankore, turi abanya-Uganda. Kwonka eky'okwiba oburuuru it's really not, it's called for, it's uncalled for kugira ngu gavumenti nayo erige ebaase kupanishinga ab'okukwatwa kureba ngu tugume tugire transparent elections. Oburuuru bw'abantu bakwetoorana abeebembezi batagiire kubabagyema. True. Tukiri omu puroguraamu kandi nitudisikasinga aha buruuru oburi omu buteerwa eriizooba obwa divisions hamwe na municipality. Omu studio nkiine Omwami Vincent Ntebeekiine NRM Media Coordinator Western Region under NRM Secretariat kandi nyowe ndi Anita Atukunda. Nituza kuhuumuraho kakye kuturaagarukye nitukuha amakuru agandi. Hwera abaana okuhangaho paasiwaadi ezigumire kandi z'orujwangye, enshuura n'enyuguta ninga obundi bumanyiso. Beegyese obutabagana paasiwaadi zaabo na banywani baabo kandi zihindurwe bwanyima y'obwire. Eki nikirinda abandi obutakozesa ebikwato byabo bataikiriziibwe, nk'abangizi ninga abarikwenda kubeshushaniriza. Kuha mutaahi waawe paasiwaadi yaawe nikibaasa kureebeka nk'ekitari kibi, Kwonka nikibaasa kureetera akabi abaana beegyese ngu paasiwaadi n'ekihama n'obu mwakuba nimwesigana. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Okwenda kukwongyera omu buheereza omu by'emizaano, otafeerwa puroguraamu y'Akadirisa buri Rwakashatu turikukwitsyaho ebyafayo by'abazaani n'ebirikubakwataho. Akadirisa nikakorwa agandi amazooba aha Rwokubanza n'Orwakataano kuruga shaaha mwenda okuhitsya shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe aha TV West. Nehinda. Oine ekirooto ky'okwombeka? Nooyenda kutunga okumanya n'okwega kuruga omu bahangu? Twegaiteho aha puroguraamu y'eby'obwombeki ahu turikuba nitutaahira aba engineers barikutugaaniirira buri kimwe eki oine kumanya aha kwombeka. Innovations, Buri izooba ensi neyetoroora, ensi nerimu ebisya bingi so nituguma nitureeta designs ezitushemereire. Tunga obuhabuzi kuruga omu bahangu reero omanye ebihama by'okuhangaaza ebyombeko byawe. N'okubanza baakora Land Surveying Report kumanya eri itaka ri waaza kwombekaho riine ensharosharo zihikire nainga waaza kwombeka omuri abandi. Eby'obwombeki nibiba biriho buri Rwamukaaga shaaha emwe z'omwebazyo kandi byija bigarukamu Orwokubanza shaaha mukaga z'eihangwe. Omu bwire bw'akaruuru obu, TV West neija kuba eri buri hamwe okuruga omu byaro okuza omu tawuni, omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo, amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya. Nituza kukimwitsyaho. Yekuumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona, TV West neija kuba neekikuhitsyaho. TV West neehinda. Otaza omu ka yaawe okaitirwamu obusaasi n'enaku, okarimbagirirwa omu mwanya gw'okushemererwa okasheka okakunkumuka. Omuzaano Muko Wangye kuruga omu ba Ankole Actors nigutwihaho ekihuubaaro. Otafeerwa omuzaano ogu buri Rwakashatu n'Orwakana shaaha emwe z'omwabazyo kandi nigwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha mwenda n'ekicweka z'omwebazyo. Mukama nsaasire kandi Mukama nsaasire kandi tinkakikoraga nk'ekiko kyambaho. Orwakabiri. Orwakabiri oru, otafeerwa, nitwija kuba twine Dickson Kyabaseeta turikugaaniira aha kuhinga ekinyobwa ekya cashew nuts. Abaingi ningira nimwebuuza cashew nuts niki? Twinda kureeba ku nuuyo omuri Mbarara kyo nikihingwayo so nituza kuba nitugaaniira na Dickson Kyabaseeta kushangwa hanu omuri Biharwe arikutushoboororera aha kinyobwa kya cashew nuts. Nookihinga ota? Nookiihamu ki? Toine kuguhinga ahantu hariho amaizi. Ku oraagute ahantu hariho amaizi nk'omu rusharara, of course eky'okubanza nitugira ngu mutakahinga omu nsharara nimukimanya, kwonka gwo omuti ogwo waaguta omu rusharara, amazima nigwoma ahabw'okuba tigukwenda amaizi, tigukugenda na busha na busha. Na waaba nooguhinga noogushukyerera amaizi kwonka gwo gwehahira, iwe nootaho nk'amaizi ogureka, mbwenu gwo gwaba nigwehahira niho gurikukura. Banya-Uganda mwetebeekaniisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yehandiikise eshaaha egi orikuteera star 238 star ishatu star ikumi hash aha simu yaawe ahabwa shiringi 2000 zonka reero otegyereze omugisha ogw'okusingura sente nyamwingi obwo orikwereebera TV West buri izooba. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw y'okuhangura sente omu puroguraamu ey'omushongye hamwe n'omuneneserezo. Omuhanguzi naaza kuba naateererwa esimu kurabira ahari nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda ana na mwenda. Emirundi ei orikwetaba omu kazaano nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erikweyongyera. Tandika eizooba kurungi na Simuka Program aha TV West. Twegaiteho okuruga Orwokubanza okuhitsya Orwakataano okutandika na shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West obwo orikutunga ebirikukugaruramu omujinya, okumanya n'ebindi bingi. Imwe mutense omu muringo gwanyu oku ei muri, kugira ngu obundi tukagira ou twakubaasa kutambira, tukagira eki twakubaasa kwihaho. Orwokubanza nituba nitugaaniira aha biragiro n'eby'obwegyese ebiine omugasho ahariiwe. Orwakabiri Nituba twine abahangu abarikutwegyesa aha by'emishuuburo n'esente ebyakubaasa kwongyera amaani omu rugyendo rwawe rw'obukozi. Orwakashatu, nituba twine abahuumuriza abarikukugaruza emitima yaitu omu buteeka hamwe n'okugonjoora enshonga z'amaka. Omuntu okuba ow'amaani nainga shi iwe omunyeeto kuba ori ow'amaani, eiziina nooryekorera. Kandi eiziina ery'okwekorera ori omunyeeto, Eiziina eryo niryo orikwetwa owakuzire. Orwakana, nitugaaniira aha by'obutegyeki hamwe n'ebitwehinguririize ebyakubaasa kuhindura eihanga ryaitu eririkwesiimisa. Kandi Orwakataano, nituhendera Sande n'amashemererwa obwo turikuheereza amakuru agarikuba nigashemeza. Twegaiteho aha TV West buri kasheeshe shaaha emwe. Twegaiteho aha puroguraamu ya Reeba Ahindugire, ahu turikuba nitukwegyesa oku waakubaasa kuhikiiriza ebirooto byawe. Nikwo naabaire nindeeba nyowe nkaba ninteekateeka ngu orikuza kunshwera naabaasa kuba naaruga nk'omu iguru aine nk'ebi mbwenu nyine expectations ezi naabaire nyine kwonka number one eka eri ey'okugira ngu nshwerwe omushaija orikutiina Ruhanga. Nituba nitutaayaayisa abantu abarabire omu bintu nyamwingi kwonka bakatunga eki barikwenda. Itwe nituhora tugamba Orungyereza. Mazima. Excuse me sir, although you are a teacher, we cannot keep quiet when you are leading us astray. Niho nahuririire headmaster yayemerera nawe yagamba akantu akataranyebire. Ati, I know, I know. Familiarity breeds contempt. Headmaster yihayo oruga. Yakuterera ogu. Very good for. Sho headmaster ansi atagireeba. Yega kurabira omu bintu ebi barabiremu, otungye okumanya n'okwetegyereza, reero otungye ekishumuurizo ky'okuhangura kandi okeega n'okubiikira nyentsya. Kuri noogira ngu toragiire mu kanisa buriya obu school fees ebura. Okaba noyegomba kushoma ki? Ni profession ki ei wabaire nokunda? Abashomesa ku naabaire mbareeba omu ishomero ndaaba bari smart, bakaba bajwara abashomesa baitu bajwara empare ngufu na za sitokingi ndaingwa za kaaki. Abagyenyi baitu nibaba nibatugaaniirira aha bintu ebi barabiremu kandi nibaba baine n'obuhabuzi obwakubaasa kukuyamba kuhikiiriza ebirooto byawe. Ruhanga akandeeta omu nsi, kwonka nyizire kugasha ki? Ndyayegasira ki? Ndya, ku naakufa eri izooba, abandeebire baryagamba ki? Reeba Ahindugire neeba eriho buri Sande shaaha ina z'ekiro aha TV West Honga. Kurukayo omu kahuumuro kandi turiyo nitugaaniira aha birikufa omu buruuru bwa division hamwe na municipality. Omu studio nkiine Omwami Tebeekiine Vincent kandi nitugaaniira kureeba oku byagyenda omu areas zitari zimwe na zimwe. Ba reporter baitu bari omu byanga byanyu kuguma nibatuha amakuru oku garikugyenda. Vincent nitwenda tureebe aha kintu ky'abateezi b'akaruuru k'eriizooba. Ku twaba nitureeba omu bishushani na n'omu polling stations ei twaza na n'amakuru agandi naiwe oku ahi waaza twaba nitureeba abantu Omubaro gw'abantu gwayeyongyera wagyeragyeranisa n'akaruuru akaahweire. Tukagira ngu n'enshonga ki ahabw'enki akaruuru akaahweire abantu baratarakejumbiremu munonga kandi aka abantu baayoreka okuteera akaruuru omu maani. Tugire ngu n'ahabw'obwoma obu baakozesa, tugire ngu enshonga niyo eha? Abanya-Uganda ahi nkugambira bati bamanyire okuteera akaruuru nikimanyisa ki? Ijo obu twateera akaruuru aka local government akaba chairpersons na councillors, Turn-up ekaba nkye munonga. Kandi ku twagiire kureba aka president na member wa parliament, turn-up eka eri ahaiguru munonga. Abantu bakakejumbiramu munonga. Expectations z'abantu baabo zikaba ziri ez'ahaiguru. So this time, mayor, division mayor na councillor waaba nooreeba abakyara bagamba hariho abateezi b'akaruuru boona, omuntu namuteerera akaruuru aine enshonga ye y'omunda. Hati ogu nenda aze kundondera omurimo okuba kakubwire ngu kakasheshe niwe akuhikiraho. Ahabw'okuba naamumanya n'omuntu Naamumanya. ow'ahansi. So aka akaruuru kakaba kari akaruuru k'enshonga. N'okwija nako kakaba kari kakuru nangwa tukagyezaho twajumirira ekintu kya low turn up country wide actually kikaba kiri buri hamwe kwonka this time ruyara abateezi b'akaruuru baimuka akasheshe barikumanya eky'okukora. N'okwehateganisa bwa wezo omu bicweka bitari bimwe na bimwe hakyeramu orubihobiho n'obujura bujura enjurajura nkye kwonka abantu at least bagyezaho Baija omu bwingi okusinga ab'akaruuru aka ak'ebiro 22 aku twarugiremu. At least aka abantu baizaho baingi. So mbwenu omutebeekanisa wa puroguraamu waaba nooreeba projections za services za gavumenti, memba wa paramenti ku arikushutama omu paramenti yaabaga ebiragiro, baabaga bajeti, baabireeta aha disiturikiti. Of course disiturikiti neeba neetaire bajeti yaayo kugira ngu omu myanya eti nitwetengamu ebi n'ebi. Ku burikuhika aha disiturikiti ninga aha divijoni ninga aha site kanso nk'aha, hati byo bishuuma dayirekiti biza aha divijoni. Divijoni niyo erikugaburira ekicweka kyayo. Divijoni eriho kansara ogwo ou barikuteerera na meeya ogwo ou bariyo nibateerera. Nikyo kimwe n'aha munisiparite, divijoni ya kansara na meeya wa munisipo egyo. So ekyo nikimanyisa ngu omuntu naawe Yimuka akasese agyire kuronda services. Akaruuru yakateera based on services n'okurugirira rejection ninga shi okuzikwiza kuruga ahaiguru n'abokuzaakiira n'abokuzigaba. So mbwenu turn up egi ningira ngu ni nk'oku okura akaruuru ka LC one. Akaruuru ka LC one omuntu nayimuka akasheeshe amanya ati niinyenda kuza kuronda chairman wangye akuza kumbwira nandeebera enshonga zangye z'omunda. Stamp y'eitaka, endagaano, manya niinyenda kurya loan ebyo byona. So mbwenu aka akaruuru ak'ahansi N'akaruuru kakuru munonga kucwara abanya-Uganda otarikukira kukyetegyereza. Kakuru! Waateera omwebembezi w'eihanga okaba oine purezidenti, okaba oine ba chairman ori C1, oine division, a division mayor na ba councillors, gavumenti oraba ogikozire because services abo benyini nibo barikuzigaba. So omutebeekanisa wa puroguraamu ekindi waaba nooreeba trend n'abantu oku bafiireyo, omuntu owiimuka akaseese kuteera akaruuru niwe arikwenda ngu arangirwe. Nikwo arikusinganwa kurangirwa kwonka waaba nooreeba competition eri ahagati y'abateezi b'akaruuru side na side nooreeba ngu abantu baine omwete gw'okwenda baronde omwebembezi arikubahitsya ebintu hatari ogw'okuzimbazimba kwonka kwonka okubareetera ki. So hati omu Uganda ei turimu obwire obu. N'okugira ngu abanya-Uganda nitwetenga kuguma nitubashomesa munonga enteekateeka ya demokurasiya neekora eta. Yes, demokurasi eine yaaba neegaidinga gye abantu neine kukworeka ngu omuteezi w'akaruuru noine obugabe kwerondera omwebembezi. So tihaine omwebembezi ou bashemereire kugyema. So nikyo nikimanyisa ngu hati abantu baarugayo baareeba bareebire right y'omwebembezi, omwebembezi ashemereire kuba ari ata, ashemereire kuba naarondwa ata, kandi ashemereire kuba naamurondana oha, kandi omu bwire ki. Hati nikyo kiro. Hati omushaki waitu Ssenyomo Gideon nk'oku yaayakuraganiise ngu naaza kukuratira Super Power Majegere ahi turikugambira ari aha CPS kandi aine amakuru ag'okufa aha motoka egyo ei baiha aha polling station ya Nyamutyobora ei abatuura aba nibateekateeka ngu ekaaba erimu oburuuru. Gideon nooza kutuha amakuru ag'okuruga aha CPS, nibiki ebirikugyenda okwo, emotoka egyo eri nkahi kandi niki ekiriyo nikigyenda omu maisho. Gideon nitukwakira omu studio tugambire amakuru agarikufa okwo. Kuruga ahari Nyamutyobora kuza aha CPS hati niki ekirikugyenda omu maisho. Turaganisa ngu buzima nitukuhitsyaho ekyo kyonyini ekirikuba notunga nk'iwe omunya-Uganda, iwe omuteezi w'akaruuru, iwe owehandiise National Electoral Commission tikiri nka kwambara abantu kuriya omuri Nyamityobora ba nibeeta obureeberezi bwa Nkole obureeberezi not obureeberezi bwa Nkole kwonka natunga okumanyisa bati twahika aha bureeberezi aha bureeberezi waaba noreeba kiriya ekipande ni Uganda Police Force Mbarara Central baingi bagyeta nka CPS niho twemereire omu mwanya ogu emotoka Majegere yaheza kuhitsya emotoka eri endiijo ei baabaire nibagamba kuba erimu obukongi na munonga obw'oburuuru. Confirmation n'ekuruga omu kitebe kikuru kya pooriisi nk'oku baagamba na RCC eki niwe yakigamba Assistant RCC Polly Muyambi. Nyenda tugambe na ahakuba nindeeba na candidate nawe yagikurata nyenda atugambire emotoka yaija gye haine ahi baakyama. Live at TV West emotoka yaija gye niwe wareeba ki? Ku twaheza part ey'okubanza Pooriisi yaagitowinga emotoka yaataho break down twija nayo tugikuratiire enyima tugikuratiire enyima mpaka aha pooriisi. Hati nindeeba emotoka yaaheza kuruga aha yaaheza kugiteeka ahansi aha pooriisi hati tutegyereize aba saaki bazemu baigure bareebe ekirikugyenda omu maisho. Nindeeba oshendekyerezibwe omukyara. Ebigambo bishatu so far so far ebintu nobireeba oti. Twija gye turinzire aba nk'oku baatugambira ngu tibakubaasa kwigurira motoka kuriya ahu twatugikwatiire twagiforowinga twija gye aha aha police mbwenu niho turi turinzire obwingaaniza. Oburingaaniza. Oburingaaniza omu bye byona ahabw'okuba twaba nitugamba motoka na munonga owa naaza kutworeka twaba nitugamba motoka yo motoka eri aha kitebe kikuru kya pooriisi ahabw'okuba twaba nitugamba ekitebe kikuru kya pooriisi Turi omu Mbarara CPS. Ekyo nikyo kitebe kikuru kya polisi na munonga abatakukyetegyereza waaba nogyenda ahari Kabale road. Emotoka erikutugambaho niyo egyo UAM 572 kasharo W ekika kya Rav 4. Ahabwaki nitugamba ekika kya Rav 4? Ahakuba nikwo ku erikushusha. Abaingi baaba nibamanya emotoka ezi nibazeeta ekika kya Rav 4. Egi yareetwa emotoka kuruga aha kigambo bagyeta Super. Super power majegere byaba bitari bigambo byangye bagyeta nitubaasa kutunga ekyo ekigambo super power majegere nikyo kyakiri ekigambo hariho abambuuza Gideon tokumanya ngu egi emotoka nekika kya abamwe bagyeta fuso abandi bagyeta ki kwonka niyo egi motoka eyabaasa kurunira motoka egi nka TV West. Ahakuba shaaha zangye akaruuru okutwariza hamwe kugira Electoral Commission ko eshaaha z'okukateera zo zahwireyo twaza abaingi batandikire kubara batandikire kubara na munonga omwanya ogu ebintu nibigyenda nibihinduka okutwariza hamwe. Kuriya security negira ngu emotoka bakugihayo bagite okwo. Then ku ahika omwo hati haine eki barayeta political desk. The political desk niyo eratandike okucondoza aha mushango ogu okureeba ngu byona enshonga ezikwataine n'akaruuru babaasa babaasa bata kuzitungira omubazi. Report report nizikuba nizishohora okuruga omu mwanya ogu nitureeba omwami Asiimwe Ntengye nk'omwe omu ba candidates ababaire besimbire. Asiimwe Ntengye n'omwe omu bantu Batano abaire besimbire kwonka nikireka ekinwa kirimu munonga ahakuba Asiimwe Ntengye aizire nka independent abandi abandi abayesimbire nabo twine Jomo Mugabe niwe wakwata ekibiina kya NRM Ebena kandi niwe ari omu ntebe twine Mary Francis Kabaterine nawe ari omu ari ebiteekateeko kandi mbanze ntunge Hajji nimba aine ebigambo nikireka yanyeta aine ebi arikwenda kungambira wagira ngu akaruru. Tutandike n'amaziina gaawe. Amaziina ni Bogere Sulait candidate ayesimbireho kansala. Ori kansala? Esebo. Nyamityobora ward. Ahi twaruga? Ahi twaruga henyini, eki ekizibiti ahi kyaruga, aha aha ishomero, egyo polling station yenyini ei banabanagamu obwo oburuuru obu Twirutsya akabunagaho ni polling station yangye, nyowe mwenyini niho nyesimbire nibanterera, so mbwenu Ndi omwe omuri abo abaakora ki? Abakwatsirweho. Abakwatsirweho. Ezi eshaaha abarikwenda oburingaaniza tureebe motoka egi ku twagireeta n'oburuuru obu twareeta obu exhibit nihakweyongyeraho ki? Nituza kufunamu ki? Nainga shi returning officer we naaza kutuyamba ata kugira ngu nk'ekyabo naaza kwemerera arangirire wiini nainga naaza kureka Tubanze tumariirize ebi then tubone kuza omu bya wiini. Na munonga yaasa kutwegitaho, nobaasa kumugaanira n'eki ekyabaho kuruga omu kasheeshe n'egi shaaha, n'eki ekyatureeta aha pooriisi? So eki ekyabaho, twaba turiyo nitutambuza akaruuru kaitu omu busingye, nikagyenda ku twaba turi aho haija omushaija omwe, eiziina naahurira nibamweta ngu ni Master, atuteganisa, akwata oburuuru kuza kubunagamu obutikingire, kwonka abahagizi na ba agents bamuteekaho amaani maingi bamwirutsya oburuuru abunaga, ku abunaga ku tuba turiyo nitwirutsya oriya niho twagwerana naki na motoka eri epakiiremu ki epakiiremu oburuuru erimu za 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 kaadi za z'aba NRM so oburuuru obu twine nibukyebera ekigambo ekirikwetwa baasi so yo etari baasi tiharimu kakyebiirwe ngu nati ka baasi. Wasigara ori oha? Nasigara ndi Bogere Sulait, kansala ayesimbire ahari Nyamityobora ward 2. Mbwenu itwe ori owa baasi? Nyowe ndi owa PFF. PFF. Owa PFF nindeeba na bakansala abandi nabo baija na munonga kansala ahabw'okuba ninkumanya ori omwebembezi n'eki nindeeba nojwererana ori aha sipiidi n'eki ekyakureeta aha pooriisi iwe kandi? Webare. Amaziina nagaba Abbas Mpamiza Honarebo okuruga omuri Nyamityobora omwe. Nawe waruga Nyamityobora? Niho naruga. Twaba turiyo nituteera akaruuru kwonka mbwenu abantu bayibira kimwe akaruuru abantu biiba akaruuru kyaba too much. Nyamityobora polling station yaba eri eha? Nyamityobora polling station. Eyawe ebi oriyo nogamba ebi byona. Ebi ndiyo ningamba ebi ni omu Rubiri. Omu Rubiri. Kandi egyo yaaba endiijo eri aha barracks. Mbwenu kwonka Ruhanga ku araagumizemu yaaturabyaho, oraarabeho owaitu wa baasi, baasi nitugyenda n'ekyo. Ebigambo waabihurira, enshonga n'ey'akaruuru. Omwanya ogu itwe nka TV West nitukuraganisa na omu gakyencwire nitukuba nitwenda kucondooza okutu okumwe kwaza kuza sayidi endiijo, okutu okundi kugyenda aha tare center, okundi nikwija kugaruka aha kyaro ahakuba twine kumanya n'eki ekikufa aha kyaro ahu twaruga omu polling stations na munonga ebyaro ebyo, n'eki ekyafa aha pooriisi, n'eki ekikufa aha tare center ahabw'okuba aha tare center ogu n'omuntu omwe wenka arikurangira ni Violet atuura na munonga ayebembeiremu akaruuru aka. Yes akaruuru aka kari omu polling stations bishatu itano kwonka okutaanaho n'akaruuru akahweire. Akaruuru aka ahabwa City North kariyo nikateerwa omu polling station nari kaherize kuteerwa ahakuba bariyo nibabara. Eshaaha z'okuba zatandikire kariyo nikabarwa omu polling station 24 then twaza omu South ni 81. Twaza kuhuumuramu kakye tugaruke omu studio obwo tukwongyera kutaraga emyanya etari emwe n'emwe na munonga kyahika aha kubara. Nasiga Nsenyomo Gideon aho omu rurembo rwa Mbarara. Majage nayo yashohora baaza aha political desk kureeba ngu bangya kushwijuma enshonga ezi. Nasigara Ndi Ssenyomo Gideon aho omu rurembo rwa Mbarara ekukira ahari ebyo n'okuba n'obushanga aha TV West honka. Ekiro eki twaza kuza aha polling station, twaza kuza aha tally centre not polling station, aha tally centre, omu polling station nabo batandikire kubara, kangarure omu studio. Ogwo ni Ssenyomo Gideon kandi ago n'amakuru g'okuruga aha CPS. Ahi turikugambira eshaaha ezaatairweho Electoral Commission kuteera akaruuru ni shaaha ikumi kandi hati ku naakuba nindeeba Aha shaaha yangye zaaba 10:35 ekikumanyisa ekiragiro ekyateirweho EC eshaaha ezi baine kukomaho nizo ezi mbwenu omu polling stations ezimwe baatandikire okubara. Omu studio nkiine Omwami Vincent kandi turiyo nitureeba oburuuru bwa divisions na municipality oku biriyo nibigyenda. Ssenyomo naaza kuba natuha amakuru agararuga okwo omu CPS oburuuru baabushangamu tibaabushangamu, pooriisi neeza kukora ki? Ku baraaheze niki ekirikukurataho? Amakuru gaitu agakyencwire details ezo zoona niziza kuba zirimu. Omwami Vincent nitwenda tureebe ku tube nitureeba omu karuuru akahweire almost abantu abetsimbire omu nrm abakwatsire flag. Abaingi bakarabamu. Tugire ngu abantu bakiine amatsiko maingi omu kibiina kyanyu eki ekya nrm ahabw'okuba abaingi abaizire nka independent na n'abatsimbire omu bibiina ebindi abaingi tibarabaasise kurabamu. Yebare, of course waaba nooreeba statistics z'oburuuru bwona obuhweire n'obu turiyo nituteera actually, nrm ekwatsire ebicweka bingi munonga by'eihanga. Nikiba nikimanyisa ngu waaba omwebembezi bakuteera akaruuru bakagaruka bakakwihayo, eki baabaire amatsiko agu baabaire bakwinemu n'eki baabaire nibakuteekateeka kubakorera toraki nooba otarakihikiriize. A case in point waaba nooreeba omuri Buganda, nrm akaruuru ak'enkumi ibiri abiri na gumwe tukaruuzingamu ebicweka bihango almost Buganda half yoona bakagitwara. Kwonka waaba nooreeba this time nrm eine ebicweka bingi nayo ebi egyenzire neekora ki? Neegarukana. So ekyo nikimanyisa ngu abo abantu b'ekicweka ekyo bateire candidate bakamuteerera akaruuru akaba member wa parliament, akaba meeya, akaba oha, okabura kuderivaringa, okabura kubaheereza nk'oku oshemereire kuba wabaire noobaheereza, emyaka etaano nibaba nibagibarira aha byara, gumwe, ebiri, cut off. So ekyo nikimanyisa ngu nrm leaders, people have seen, abantu batandikire kureeba ngu obuheereza bwona nibugyendera aha manifesto implementation y'ekibiina. Hati ori owa nup, ka tugire ngu hiza Paris Development Model Program, hati okagibinga okabura kugiimplementinga, okabura kukora survey, okabura kumonitoringa, okabura kuhabura n'abantu kuza kwenjoingira omu program za government kuzitaahamu kuzikora, bakaganyirwamu. Nikyo nikimanyisa ngu iwe nooba ori omwinazi w'abantu abo, ahabw'okuba twabahabura kutaha omu program ya government, twabahabura kugira nabo ku baakubaasa kukwatiraho government nayo government ekabakwatiraho. So nootaaba omwebembezi murungi. So abanya-Uganda baizire hati nibareeba barikugira ngu hati eshaaha egi nitwenda services. Nikyo oreeba bateereire flag because flag ahu zibaire ziri ahu baaziteereire, for example hanu noreeba nk'omu bicweka bingi eby'eihanga ebirimu abeebembezi baitu aba flag, nikwo abamwe bagwire kwonka at least services haine ahu zibaire nizikora ki? Omwami Ntebe Kwonka aba Kiine, nup flag nikimanyisa services kuba haine Of abantu course abu kokuba oine tukureeba flag, nibadeliveringa kandi bataine flag. Kokuba oine flag eky'okureeberaho hariho baraba independent learning. Program ya government kekwiza bagyakiira because biine ahu beegamire omu nrm. Kwonka orikushanga ni nka opposition pure nka banywani baitu aba Buhweju eki babaire bagwiremu n'ahandi ahu omuri Buganda eki babaire barimu. Kokushanga eri opposition nikyo kimanyisa ngu yoona eine okuhakanisa buri kimwe government eki erikureeta. Mwami Ntebe Kiine borekire. Member wa parliament wangye yaari opposition nikimanyisa ngu ku baraagye ngu Buhweju twatayo oruguuto naija kurwanga? Of course Ahabw'okuba ni opposition. hariho hariho na hariho ebintu ebya ebiri national kandi ebi government erikuba neetaho ensira kandi kiine okuba kiine okubaho kubenefitingira abantu abo. For example nk'oruguuto, oruguuto nobu orikuba ori member wa parliament opposition tokaaruzibira. Kwonka hariho program ezi government erikureeta zikuza kuyamba ogwo omuntu. Manya opposition itwe omu Uganda tukabe nitubeeta abahabuzi b'eihanga, abahabuzi ba government in ruling. Kwonka orikushanga ori opposition arikustrugglinga to have the same power nk'egi government erikuba erimu. Opposition of course neri government in waiting kwonka erikwenda ngu eremese mbwenu habeho okuremwa abantu bagitamwe then iwe nyenkyakare emyaka etaano yahwa oije otekinge ki? Otungye favour y'abantu ati government ekaremwa so they have to vote for me. Hati ekyo kiiza kireetera services mbi omu bantu. Hiiza program otagyembura esingiro okagigambira abantu, okeeta meetings oti haza government yareeta program egi eya youth livelihood, yatureetera nk'ensigo z'omwani, yatureetera nk'oku yaabaire neegaba embibo z'ebicoori. Hati MP ninga shi NLD okagiteera, hati abantu batihikirwe services ezo. So abanya-Uganda hati bahwerize. Nambwenu nooza kushanga omu maisho okwo nrm yaatwara ebicweka bye byona twagaruka omu government yoona yagaruka n'ebicweka bye byona because hati abantu bariyo nibareeba services. Number two, nk'oku president agyenzire nashoboorora aha manifesto, hati abantu bariyo nibahurikiza munonga kumanya manifesto ya nrm neegamba ki ahabw'okuba services zirimu zikureeterwa. To the extent y'okugira ngu government ehikire aha kuimportinga obusingye. Etashi. Government obusingye nebuguza n'aheeru. Nibabupakinga omu bokisi. Bupakinga omu bokisi tubutwara aheeru. So case in point n'okugira ngu amahanga agatwetoreire nitwe tukira aha level y'okugira ngu twine okubaheereza obusingye. One, nitutagetinga eki? Washanga government ya Uganda neehereza obusingye kare neehereza obuyambi nka Somalia, neehereza obuyambi nka Congo, South Sudan, ebyabire Kenya okabihurira. President Museveni ku yaazire ati atapaana ati ebi mubirekye, okara nayeta Omwami Ruto na Raila Odinga omu Uganda nabagarikanisa. Egyo egyo enteekateeka yoona n'okugira ngu habeho ekizinga kyaitu kya Africa kyakiira obusingye, itwe Uganda nituganyirwamu nkahi? Products zaitu nituba tuziguza omu bantu abo. So, Gavumenti ya Uganda ninga shi NRM yo eri omu structure y'okwombeka kugira ngu turuge aha level y'okugira ngu oshange omuntu nashabiriza, omuntu agira akasente omu nshaho, omuntu akorera omu busingye, ashuburira omu busingye. So development etamburira omu busingye. Omwami Vincent wagamba aha kintu ky'obusingye titwire tubaire twareebire enshumi nkye abanya-Uganda abamwe ab'okugira ngu ab'eby'okwerinda abaakubaire nibabakuuma nibabakuuma hati nibo bakubateera. Tugire ngu obwo nibwo busingye obu muku exportinga kandi mukagaruka Mukeesiima ngu ku obusingye tubwine tukabureeta omu Uganda kandi hati nitugabiraho n'aba rubaju. Of course ebyo tibikuburamu omu bwire obwingi omu governance, governance ensi zoona eziine actually good governance tihaine omuntu arikugira ati egi governance eboneire mbwenu turi excellent omuntu aragira ati kwonka mbwenu aha washobya. But it can be fair. Obusingye obu turikugamba It's a leverage of work, working condition. Okwiza wakora omushango tikikugira ngu obusingye bwaba buriho nibakuzibira kukukwata. Hapaana, n'obu waza ahaiguru y'amateeka. Obusingye obu tukugamba itwe government obu eretsire nimwe ni level y'okushanga ngu iwe nobaasa kukora ekintu kyawe omu mateeka, tihaine owakuzibira kushubura, nobaasa kushubura. Kwonka warenga aha kushubura hati okatandika kwiba, Tikugira ngu ngu obusingye ni protectinga. So mbwenu kugira ngu batiirwe, egyo egyo case ti nkagihurira omu social media ngu bamwe batiirwe, kwonka report ya police nekuba neyoreka either akateerwa nari taratiirwe. Coz police eriho kukuuma obusingye, eriho kugarukanisa abantu, eriho kureba ngu ebintu by'abantu byakuumwa. So egyo report ku eriba eriyo nayo police neija kugitangaza owakuba yakikozire naija kushashura ahabw'okuba amateeka ga Uganda nigakora. Tukiri omu puroguraamu erikureeba okushwijuma ebiriyo nibigyenda omu buruuru kandi aho turiyo nitureeba omu bishushani byaitu aha screen ebyo n'ebishushani ebirikuruga Booma. Booma eri aho omuri Mbarara City kandi ebyo ebishushani nibiruga Booma. Nituza kuba nitutunga bingi ebirikurugayo kandi producer wangye ninza kumushaba ngu atuhe amaraka ag'okuruga Booma kwonka turiyo nitudiscussinga aha nshonga z'oburuuru bwa division hamwe na munisiparite. Okuteera akaruuru kwahwa kandi okubara kwatandika. Ku wakuba ori aha screen yaawe ogume ahari TV West kandi nituza kuba nitukuha amakuru agaaruga omu polling station zitari zimwe na zimwe. Producer wangye naaza kumpa amaraka ago ag'okuruga Boma kandi nituza kuba nitu discussinga okubara oku kuriyo nikugyenda. Omwami Ntebeekene nituza kuba nitugamba n'aha speech ya president nyimwabazyo omuhurire naagamba ebi akwenda kutandikiraho. Bari omu bantu 15 ahari egi polling ei ndiho ya A to M nibo baahitsyaho. Mbwenu nooreeba ngu enjura yaagwa kare haza nibwo twaba twatandika baaba baasetinga za mashini zangire kwonka ku zaaheza kuba seti abantu batandika kwija kwonka hati ahu turikugambira tihaine abantu abarikwija. Bakatandikire kurungi omu kasheeshe kwonka tukutandika haabaho entaaniso na n'obundi obutwire nituteera ahabw'okugira ngu twatandika kukoresa obwoma eriizooba. Niyo entaaniso eyaabaho. Twakitandikire kurungi weather nungi kwonka kutwahika rwagati yaayehindura twine kwemerezamu ahakuba obupapura obu nibuteerwa enjura. Polling station yaitu eri omu open so nikimanyisa ngu Enjura egi eine oku yaatuteganisamu kandi hati twarezuminga turn-up ekiri nkye, ninteekateeka ngu enjura obu yaasya twagira ensya nungi abantu baakweyongyera. Harikamu na waaba nooharanzya turi nka polling station ezindi ez'okushanga badiployingire bakutiinatiinisa abantu bakutiina aha niinyeta abantu mwena aba booma abariyo mutakagira ngu akaruuru aka karimu ebikuteganisa ebikukwata ebikugira ki tiharimu ndwano nk'oku abantu abamwe barikubigamba. Mwije tuteere akaruuru kaitu k'eihoreere turonde omwebembezi murungi oraatukorere akatuhitsya obuheereza obu turikwetenga. Kwonka n'akajura kaatukyera kwonka abantu nibaija mpora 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 mpora, nibaija mpora mpora arikwija nitumwakiira. Tumuteeka omu mashini tumukyebera twashanga mashini yayanga kukwakiira, mashini yagamba invalid otakozire kuteera akaruuru. Obwe buruuru bukye kwonka buteerwa abantu benyini abu tukumanya n'abateezi b'oburuuru. Titukuteerera eryo, titukwenda akatogo, titukwenda akajwangye aa obwo oburuuru bukye kwonka tumanye ababuteera bari confirmed n'abateezi b'akaruuru nk'aha. Oburuuru obwabandize obwa ba city mayors na ba honorable omubare gw'abantu gukaba guriho ahaiguru kwonka. Yaga babikwasire kareho ahitukugambira okuteera akaruru kwahwire kandi okubara nikugyenda omu maisho. Mwami Tebekiine, obu twatakagiire okwo Boma, twatuyo nitugamba speech ya president aha kiro ky'amamanzi, ebyagambire kutandika kukora abanya-Uganda omu nkiro egi ei turiyo nituza kutandika. Noogira ngu omunya-Uganda nikyo ekyakwetenga kugira ngu nawe ahurire ati akaruru aku naatiire buzima president wangye na n'eihanga ryona na party ya NRM erikwebembera eihanga eri akahurira aine omuhimbo gw'okugira ngu aije agaruke ateere akaruru ak'omwaka ak'enkiro erikwija? Yaaba hariho emiteebo za puroguraamu. Yesterday kibaire kiri ekiro ky'amamanzi agagiire omu kishaka bari abantu 27 bakaliberatinga eihanga eri. Of course other forces abandi bakaba nibabegaitaho kwonka mainly nibakuza ekiro eki eki batandikiiremu ekishaka. Haza tureebire abagyenyi baingi, ekiro ekijagurizibwe Kololo twara abagyenyi baingi ab'okukyatendinga, omugyenyi mukuru aba ari purezidenti kandi president elect wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Omunya-Uganda eshaaha egi takugira ngu na expectinga ahari purezidenti wenka, na expectinga ahari mwebembezi weena owateereire akaruuru owaasiibiire aha izooba. Ahabw'okuba purezidenti tukamuteerera abaami ba paramenti abo twabarekura. LC5 n'abandi ba kansara tukabateerera obwo omuntu naamuha omuzizi izooba ryona akusiibira aha kicuro naakuteerera akaruuru obwo twamurekura. Today twasiiba omuri ebi na mpaka ahi turabuheereze bwona obururu ebiro bina by'okwakabiri. So service delivery orikugamba na expectations ninga shi enteekateeka y'abantu ei bakuteekateeka gavumenti kubaheereza neteeka kwizira omu lineage nungi y'abeebembezi abu butwireyo. Wootwire omwebembezi ou bakugyemire obundi ou otayerondeire ninga shi ogu atarikubaasa kumanya enshonda za gavumenti nizikora zita services na twakugira purezidenti murungi ogwo omuntu ogwo omwebembezi owa kyaro nakuremesa services. Kwonka of course nka president speech oku agigambire, itwe nka NRM twine agenda, manifesto agenda y'emyaka 5 abaire nakwata munonga aha kintu ky'entaasya, kwongyera munonga esente omu bantu nka PDM kugyongyeramu akasente, esente ez'emyoga eza grow nozireeba kugira ngu akwate munonga aha kitukweta entaasya y'omuntu wa butoosha. Kandi omuri ekyo agambiremu ebintu nka bina ebikwombeka GDP ninga shi entaasya yitu y'eihanga. Omu bintu bina ebi agambiremu commercial agriculture, kushanga noohinga noohingira yes okurya kwonka orikuhingira n'akatare okushanga nooba oine surplus y'okuta omu katare y'okuguza. Yagaruka yagamba aha kintu kya security kugira ngu tube twine obwerinzi bw'okumara ahabw'okuba eihanga ryaba ryine security ekyo nakyo ngu nakukyongyeramu amaani tutakagira ebikuteganisa abantu baitu na munonga omu nsharo z'eihanga na nayo bakukora emirimo omu matawuni kushanga nitugira insurgencies zaki za security. So mwene ebintu ebi yabaire nagambaho basically biri eby'okwombeka Uganda ensya ei twaza kutandika okwakataano. Nangwa agambire n'aha kintu kya corruption yati abaana babuzire emirimo esente kuzikushohora almost 10 trillion za Uganda niziibwa omu mwaka. So ekyo nikimanyisa ngu sente ezo nizibaasa kukora industrialization y'amaani, nibaasa kwongyera industrialization nayo agigambireho kugira ngu tugire amakorero kwonka amakorero ago gakorwa gata esente zikwibwa? So agizire ati omu government agency erikuza kutandika okwakataano tarikwenda corruption, arabe naiha esente za government naija kukwatwa. So ogwo nigwo muringo gumwe nabwo still esente ezo kuzakuba reserved eza zongerwa omu bantu nizombeka industries, zombeka ebintu by'okugasira ihanga. Hati ekyo nari omuringo ogundi yaka yagamba aha kintu ky'emirimo. ky'abaana baitu ab'emirimo. Titwenture Purezidenti naagamba ahari corruption, nza kurwanisa corruption omwaka ogu ogundi gutaho. Imwe nk'ekibiina kya NRM niki ekishemereire kukorwa kureebeka ngu corruption yaakyendeera omu ihanga omu Of course nainga yakorwa corruption ki? ninye niiwe. Corruption etandikire ahari iwe ahari nyowe. President atakagirwaniise nyowe niiwe twine nikyo eki waanoreeba hariya nibagira ngu oburuuru buri omu motoka. You never know yabasha kushanga obundi burimu. You never know oshange haine nk'oku ba bribinga bari abakuteeza oburuuru ngu babutemu. Hati corruption yo etatandikiire aho nikimanyisa ngu terikuza kuza ahaiguru. Nitureebire gavumenti neeteekaho ebitongore bingi by'okurwanisa corruption. Eky'okubanza twineho nka anti-corruption unit nangwa twineho na IGG section. Abo n'abantu abatwireho kuguma nibareebuuza system na munonga esente za gavumenti oku zikukora n'ahandi na munonga omu sector y'eby'abakozi. So nk'omuteekateeka program hati gavumenti yaarugayo na president akarugayo aine strong statement ati esente tinkwenda esente see obwa covid president akagamba ekigambo eki and it works. So this time he emphasized akigambire eki ati tindikwenda bushomankuzi. Kandi I am telling you there will be a big change omu kishangye eki eky'enkumi ibiri abiri na mukaaga ashatu na gumwe. Ahabw'okuba Abanya-Uganda boona hati bajwaire amaisho nibenda obuheereza. Abanya-Uganda bajwaire amaisho nibenda bareebe Uganda eboneire erikutambura. Abanya-Uganda bajwaire amaisho abeemezi abu bateereire waaba otaderivaringire emyaka etaano nibakushohoza. So buri muntu weena naateeka kurugayo akaguma naagira ati apaana nihetenga kubaho eki kugira ngu eihanga ryangye rigume riboneire. Because nooreeba twaza omu kintu kya services eki agambire nka sector emwe erikwongyera aha ntaasya, services ayo nagamba amahoteeri arikugamba actually n'omu tourism. Hati waashanga hoteeri yaawe eri nka Kasese for example, oinemu abakozi let's say nka 30 erikuheereza obuheereza na n'abokuraaramu n'abokukora ki okaha emishoro y'eihanga. Gavumenti hati omurimo gwayo aho niki? N'okureba ngu neprovidinga obusingye bw'okwongyera kukuuma hoteeri yaawe egyo, iwe okaganyirwamu na gavumenti ekaganyirwamu. Then ekyakabiri agarukire yagamba ahari ekyakashatu aho yagaruka yagamba okusapotinga ba entrepreneurs mbwenu abantu investors anyway. Kushanga investor yiza aine ekintu kye eki yareeta nk'okugira katugire ngu yareeta factory y'okukora let's say nk'ebyoma, gavumenti nebaasa eta kumuyamba. Kakukora factory egyo yagyongyeramu amaani eyongyera abaana emirimo kandi eyongyera n'entaasya ekuheereza emishoro y'eihanga. So mbwenu gavumenti yo ya NRM neegumizamu n'ebi eyosire neekora oihireho kwongyeramu na n'okubuhamya. Ekyokureeberaho agaruka yagamba kushomera amashomero obundi primary schools yagaruka yagamba aha these secondary schools aga agaitu gagomborora seed school kuba buri gombora eshobekwa neeba eine eishomero na n'omuruka gushobekwa gwine primary school. Aga amashomero president akagataho ngu gashomeseze busha abantu. Kureka habaho provision y'ebikugira ngu abaana baza kuriira aha ishomero that is another chapter. Kwonka tihasemeriire kubaho school fees. Mbwenu akigarukire yakigambaho yesterday. Amashomero ago nimushorereza kisente. So nikyo nikimanyisa ngu hati iwe mukama headmaster w'eishomero eryo you have to be checked. Nindeebamu some a lot of punishment omu beebembezi b'amashomero, a lot of punishment ab'okurya enguzi. So nihaza kubamu uriya Uganda egi ei tukuriyo tutahamu ekishanja eki I'm seeing some good things. Vincent omwana wa primary wagira ngu tihaine eki ashemereire kushashura kandi exams ezi abandi bakukora kugira ngu zigire eki zayongyeraho zo okayenzire shi Egyo n'enteekateeka ey'omunda. You see hariho exam for example external exams ezikukorwa na school fees. Egyo eshaaha president atandikire skilling hub hariya nimugimanya. Eshaaha egyo abaana b'okushomerayo tihaine kushashura siringi igana. Actually n'ebyokurya nibabishangayo. Kwonka hariya aha primary school ninga shi aha seed school hati aho nikitaanaho. Kugira ngu aha seed school nyowe ninshoma ndikuruga omuka. Nyine okuriirayo either lunch ninga nkataaha omuka nkahuumura nkagarukayo. So eishomero ryagira ngu niryenda kuprovidinga lunch aha ishomero, egyo ni internal arrangement n'enteekateeka y'omunda y'eishomero n'abazaire. Kwonka president eki atakwenda n'okugyenda okashashura school fees omu ishomero rya gavumenti. Ninga bakakubinga. Ninga bakakubinga. Omwami Vincent, president na na manifesto ya NRM etwire negamba aha kutungura eby'amagara, etungure nogamba aha kutungura eby'engyenda, kwonka nitureeba ku okuza omu marwariro ga gavumenti especially omu byaro abakazi nibakibonabona, oku omu byaro hare za Buhweju abantu nibagyenda aha boda boda baraba omu bishozi. Omu kisanja eki ekirikwija, noogira ngu ki ekishemereire kukorwa kugira ngu omuntu w'ahansi na munonga ab'omu byaro batunge eby'amagara ebiboneire? Well, ningira ekihango omuri ekyo n'okureba ngu twa emphasizinga emibazi yaitu aha marwariro obutiibwa. Nikyo corruption nakugambira, emibazi hariho one day nkaba ndi aha rufara aha, nkaba nyineho omurwaire, nateerera one of the mbwenu omwe omu bakuru omu medical stores. Ku naamuteereire naamubuuza nti, Shi Mbarara Referral timukugiha mubazi? Hati emibazi nitugiheereza, hati nikirugirira ei baatushaba. Nobaasa kushanga ogu orikwenda iwe tibaragushabire. So ndeeba ngu emibazi neeyiza which means hariho ei barikuba obundi batashabire, obundi endwara tizaaba nyingi ezi barikwenda kukompayiringa kushabiraho emibazi, kwonka agira ati emibazi neekora ki? Niyo ripoota ei yampiire. So nikyo nikimanyisa ngu twine kwemphasizinga kureba ngu n'akabazi kakye akaaruga omu medical stores kahika omuntu, kahika aha irwariro omuntu yakashangaho. Namba ya kabiri n'oku extendinga services zaitu za health centers ez'ahansi. Hati ka tugire nka Buhweju ninga shi areas ezindi, hati for example nka Mbarara district twine health center four, Bwizibwera, Rubindi hariyo health center four. Omuri ekyo na ba ba members ba parliament obu bariyo abariyo nibashohoza obwire obu bakaturobingira ambulance. Ambulance eri Rubindi aha health center four. Kya nikimanyisa ngu omuntu owangye owakagongi kakushaasha, ambulance nebaasa kumpiikinga emureete aha health center four. So mbwenu abeebembezi banyu abu mukutayo nibo kuvaluatinga services z'ekyanga kyanyu. Hati mbwenu hati for example nk'eki waagamba, hariho n'obuhwezi obu abatungire government ambulance kwonka omu bicweka ebimwe abarobarobingireyo especially bakabaheereza ambulance za government. Then ekindi n'oku extendinga services ziri eza health center aha local aha local level, aha muruka Tukaba twine health center two, aha gomborora twine health center three. Actually ezimwe health center three ziriyo nizeyongyera kuba na health center fours. So nikyo nikimanyisa ngu government ku ekwongyeramu amaani, yazongyera emibazi, yaziha facilities z'ebitande, ebyoma by'okukyebeza, you see tikikwetenga kuruga Bwizibwera kwiza Mbarara omu rufaro. Services zaaba ziri kuriya obundi na omwijururano gwaha nagwo gurugaho. Kandi na president ku yakireebire omu speech ye yagira bakaba nibagambaho omu manifesto yaitu biri eirwariro eri rize aha level ya national rirugye aha level y'okushanga riri regional. Ryaba national yareeba nka Murago hati nikimanyisa ngu ezi health centre ezi ezituhereire ezindi hati zo zaasisa almost zingana nk'eri hati oku riri. So omwijururano gw'ahairwariro nagwo gwarugaho twashanga health centre ziri ez'ahansi nazo nizituyamba omu ku accommodatinga abarwaire batakihikire kunu eruguru. Omuntu wa buriijo ow'ahansi we ashemereire kukora ki kureebeka kuba obumwe omuntu ku arikuza omu irwariro yaashanga obuheereza butariyo agaruka ataaha. Aba butwiire nituteera ba division mayors n'aba municipality bakaakoraho ki ahansi aho kureebeka ngu omuntu wa buriijo tiyaabonabona nainga omugasho gwabo gwo nigwo guuha? Of course aba ba mayors nk'oku orikumanya waaba oine nka ministry hariho ab'okuteeka omu nkora ab'omu karimi akakye ba technocrats. Hati omu hierarchy y'obwebembezi aba ba mayors, ba councillors abo mbwenu bo technocrats b'abebembezi bo n'abokuta omu nkora eki gavumenti yaayihura. So mbwenu hati keyayombeka eirwariro ekariteeka aha Katete Health Centre two oba three, hati iwe ori kansara w'ekicweka eki ngu ori meeya, oine kureba ngu facilities zaazamu. Kehatariho motoka ambulance, iwe meeya nobaasa handiikira city council, city council edemandinge ambulance omu government ekore ki? Eize. So mbwenu omurimo gwabo n'okuteeka omu nkora. Hati abeebembezi aba hati ebiro ebi, n'okureba ngu hati baajuura amaisho, omutaka Ekintu ekikumukwataho abantu kyateekaho ensira. Gavumenti yo neebaheereza ebintu ebiihoreza. Kwonka ku bukuhika omu mwanya omu, corruption ei twaba nitugamba, buhwera omu mwanya omu. So nabo baine okuba baakareebi ba puroguraamu za gavumenti. Ahansi zaahikayo, PDM ku ebaagyohoreza sente ziiza, this time nitwaba nitutunga miriyoni 200 omwaka per parish. Aho kurugiirira aha GDP itwe oku eraabe neetungama per capita, n'okushanga turi omu miriyoni almost nka bitaano. Omu myaka erikwija ba parish esente ezo kuziiza iwe nka meeya, iwe nka kansara abantu abo bashomesibwa esente ezo oku nikora nikwo twine ba parish chief kwonka iwe nk'omwebembezi oine okuba noreba ngu puroguramu za gavumenti zateekwa omu nkora. Na n'omuntu wa burijo ashemereire kumanya ekimushemereire. Exactly nawe omuntu wa burijo ashemereire kuba kandi omuntu wa burijo ekinkumushaba ademandinge services abashabe nitwenda ebi amaizi kene mabi buuza omwebembezi otukoreki. Nawe agyenda aze kurobinga bakakushutama omu ofiisi gumamu. So omwana omuteezi w'akaruuru nyowe nimushaba this time abe niwe yaaba serious kusinga omwebembezi. Hati wagamba aha nshonga omu speech ya president agambire aha by'entaasya kwonka president omu kusherura akaruru akatugamba ngu akatandika kwegyesa abanya Uganda omu 19 omu nineties oku baine kukozesa 4 acre model kwonka nahati omunya Uganda akiri omworo obundi nikyo obe norebera mbaba bribinga na na shiringi 2000 mbabaha 5000 kugira ngu akaruru kabo bakaguza babura kwekorera decisions. Niki ekishemereire kukorwa kureka ngu omunya Uganda entaasya ye yaashomesibwa yaakwa yaata omu nkora ebyo byenyine ebi arikushomesibwa ahabw'okuba amaka maingi n'obu gashomesiibwe kwonka gakiri amooro. Nitukozesa puroguraamu omu nsi yoona ei waaba nooreeba Amerika, amahanga agakurizire kuzire, obu yaakuba United Kingdom, abooro mbaba bariyo. Kureka gavumenti eki erikuba neerwanisa n'okugira ngu hati abooro abo batuube. Baatuuba bata? For example nk'omu gavumenti yaitu ya Uganda, under President Museveni's leadership, tukabanza ebintu bingi. Emyaka 40 egyo otagira ngu tubaire turi aha kintu kimwe kyonka. Waaba nooreeba kwombeka structure ya gavumenti kuhika ahu eri, NRM gavumenti ekombeka Uganda to the middle status income, kuza kukora ngu ensharo zaitu za Uganda zoona zaagira obusingye. So it's a process. Hati ebyo byona ku bibaireho, Purezidenti nikwo kugira ngu nga twine kukwata aha muntu waitu wa buriijo agire entaasya. Because gavumenti eine priorities ninga shi eine eki erikubanza kukwataho etakagiire aha kindi. Emihanda noogireeba enguuto zikozirwe. Nikwo hariyo ezitakabaire gye kwonka noobaasa kuruga Kabale ogyende ohike Karamoja ori aha koorasi. Nangwa orenge oze na South Sudan ori aha koorasi. So nikyo nikimanyisa ngu gavumenti neine priorities, eine okubanza eki ekakurasaho eki ekakurasaho eki. So ebyo byona ku biri eriyo neebitebeekanisa hamwe tibikahikireyo kurungi kwonka neine kwongyera kukwata step by step mpora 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 mpora. Niyo rwangisirizo oku erikukora. Kwonka this time Purezidenti n'obu abaire naashomesa omu kuteera akaruuru omu oku abaire naashomesa manifesto implementation yaitu, abaire naakwata aha kintu ky'okugira ngu you can use 4 acre model n'obu waakuba oine acre emwe, we abaire naaha eky'okureeberaho kya acres ina, kwonka n'obu waakuba oine acre egi, waataho purojekiti yaawe y'enkoko, okata purojekiti y'emboga, okagira ebi waakuriraho, eitaka ritafiire busha, n'obu waakuba otaihiremu kihango nk'ekya 4 acre model, kwonka noobaasa kwihamu ekyakubaasa kukutunga. Gavumenti yaakuteeraho eishomero, yaakuteeraho eirwariro, waashaasha ori omuka, ori nk'omu ka distance, amburensi teriho, noobaasa kwetransportinga ohike aha irwariro aho, oine akasente k'okukusapotinga. So hati nikyo ky'okureebera gavumenti ehitaireho kugira ngu omuntu wa butoosha agire entaasya. So mbwenu obworo tokabubinga ngu bwahwereho kimwe, orikuba n'omu America, omu mahanga aga agu turikumanya ngu ni ga kirimaani, nabwo buba buriyo. So kwonka ekihango n'okwongyera kureba ngu twashomesa abantu bayejumbira omu kuhurikiza gavumenti na n'okukora ki, na n'okuza omu puroguraamu za gavumenti. Kandi n'abantu baine okukuuma obusingye. Obusingye nibutandika naiwe. Waaba oine eki waareeba ekibi, Poriisi ekuhwereire, noomanya ahu bakushutama, oine rdc, oine chairman wa LC waanu, at least ripootinga ekintu ekyo kugira ngu ku orikukiripootinga kiyambe iwe ou kyangiza kuhikaho. So mbwenu twine okukora omu strategic planning ya gavumenti kugira ngu twena tuganyirwemu. Kandi tihaine omuntu aritunguuka ari wenka. Eky'okureeba gavumenti neekorera omu kituri, mwine okuba mwegaitsire then nikwo gavumenti ekabaheereza ki? Ekabaheereza ebintu mukakurakurana muri baingi. Efumu y'abanyankore ngu ageteire ngu gata ki? So waaba ori wenka okapinga gavumenti oti nyowe nkore ebyangye hati gavumenti erikutsiga enyima, abo nabo tibakuburamu. Kwonka eki naakubaire nimbashaba twegaite hamwe tukore SACCOs, nk'oku orikureeba abakyara abaine esente za grow bakore SACCOs, they get the money, services niziba ziriyo kwonka arikubashomesa kuzibamanyisa obumwe noshanga batamutunga. Haza ogwo omwebembezi ou oronzire nigwo murimo gwe. Na n'abaingi tibakumanya ngu ziriyo anyway. Egi tukiri omu puroguraamu ey'eby'oburuuru kandi oburuuru oburi omu buteerwa n'obwa divisions hamwe na municipality. Okuteera akaruuru kwahwa kandi okubara kuriyo nikugyenda omu maisho. Turi aha omu studio nituza kuba nitukuha amakuru kuruga omu nshonda zoona eza Uganda. Abashaki baitu bahikireyo kandi mwaba mwareebire Ssenyumo Gideon aha CPS arikutugambira ebiriyo nibifa okwo, mwareeba Ebya nibifayo okwo Nyamutyobora kandi omu makuru gaitu agakyencwire naaza kwongyera kutuha details. Nyowe omu studio nkiine Omwami Vincent kandi turiyo nitugamba oku byagyenda omu myanya etari emwe n'emwe. Omwami Vincent tubaire nitureeba omu karuuru akahweire reporters baitu na munonga ab'okuruga omuri Kabale na Rubanda bakugira ngu bakiineyo obuzibu bwa Oburuuru bw'ediini then na n'abantu okwebaganisamu oburuuru ku bukuba bwahwire, ediini egi tekwenda ereebe omwebembezi ow'ediini egi. Tugye ngu religion, differences omu religions nazo ziine oku zikuteganisa entunguuka na munonga omu politics, twaba turi omu bwire bwa politics. Hati omu nteekateeka za puroguraamu, Uganda tukiineho omurimo muhango gw'okuhuguura abantu. Si Uganda ekaiza eyombekiirwe aha musingye gwa gw'abakubuuzi. Kandi abakubuuzi abo baija baine engiri y'ediini okuturundaana nk'abanya-Uganda. Tukaba tutataine niwe. Kwonka baareeta omuringo gumwe gw'ediini kugira ngu ebe niyo yaaba mechanism ninga omuringo gumwe gw'okurundaaniramu abantu. Nk'okwombeka churches, emizigiti n'ahandi. So, Uganda ekaizire neekurakurana. Twaruga omu ziriya ezi turikweta enclaves societies, ziriya ezaabaire nizebemberwa ba kings, haza hati haija cultures that time. Nabwo still culture abajungu barikuza kwija bakashanga culture egyo ziriho kwonka bayongyera kuzihamisiriza hati nk'oku okora Bungyereza yaizire, nk'oku ora Kabaka wa Buganda naataringana ki, mbwenu n'abandi ab'eby'enyikiriza eya culture. So na n'eky'ediini kyagumamu nakyo kikurundana ki? Abantu. So omu politics ezi ezagiireho omu maisho aho Kabaka Yeka, Obote Wanu, Idi Amin, nohurira za DP, parties enyingi zikafomingirwa zikwegamira ediini ya DP ngu nabanyakaturiki, mangu UPC ngu mangu nibahi, so oshanga hakabamu akakayogooro kabaire katakwombeka Uganda. So ahi President Museveni yagiire kwizira akasanga ebibiina bi abaza abanya Uganda bingi ebibiina ebyayefomingirwe buriya bikaba byegamiire ediini. Nikyo orikureeba purezidenti we ataragiire kuza omu bibiina ebyo kuba niho yaatembera. Akakora ekye kiiza kiri neutral. Fronasa team eyarugiremu NRA ekarugamu National Resistance Movement ei mwine. So nikyo nikimanyisa ngu eki ekibiina kikiiza kiine omuringo gw'okwombeka Uganda gutari gw'ediini kuba ebiro ebyabaire nibyegamira ediini tukareeba ebi byakozire. Kwonka this time turi aha kwombeka ensi yaitu. Hati eky'okureeberaho waaza America okabuuza okabuuza Trump, yes n'omunyakaturiki kwonka Abanyamerika nibabaasa kutamba ngu na Trump n'omunyakaturiki. Bo bakaba nibaronda omwebembezi aine ideas, aine ebintu ebikubombeka. So this time Uganda tukiineho omurimo gw'okworeka abanya-Uganda abasigaireyo kuriya abatakareebire ngu ediini teine ahu erikututwara omu bya politics, okubagambira tikugira ngu waaba nooteera akaruuru nooronda nka bishop ninga nooronda nka nka imam hapaana. Nituronda omwebembezi ogu hati araaze akakushomesa puroguraamu ya gavumenti neija ryari, neekorwa eta kandi tusemeriire kuba nitugigarirwamu Ogwo hati abanya Uganda nitusemeriire kuba nitutaho eriisho. Twena nituteera akaruru ka president tihabe naaza kubuuza ati president Museveni nashoma diini ki? Actually nyowe tinkimanya yakushoma president Museveni kwonka nimanya ngu n'omwebembezi akuheereza abantu ayebembeire gye Uganda kandi omunya Uganda ogu namukunda because n'omuntu ateireho leverage of life. So mbwenu waaba noyirukanga orikuza omu bintu by'ediini oti nyowe niinyenda kuronda ori w'ediini yangye, oriya nooba ohabire services, nooba ohabire Uganda erye neeza. Iyo nitwatukusigire. So mbwenu niinyenda kuteera omuranga abekiine enteekateeka egyo. Ahi turi Uganda ahi tuhikire hati na tekinologiya abashaija bariyo nibatusiga nibatemba aha kwezi, itwe tukiri aha, tukiri omu by'ediini. Ediini ei baareetsire ngu tubaturundaanireho tube nk'abantu obu tukaba tutataine buriya abakubuzi batakaizire, ekyo nikiba kiri ekintu kigwire. Hati level ya Uganda ei turiho, tihaine omuntu ashemereire kuba naayesiba aha diini okuteeraho akaruru. Omwami Vincent akaruuru aka tukakatandika hamwe 2015 kandi tukiri hamwe. Waaba nooreeba nk'oku obaire nooreeba aha television aha radios kandi naiwe ahu ogiire. Security ya Uganda especially omu karuuru aka oku bigyenzire n'akaruuru kaahwire oku obaire nooreeba enyima tukaba tuhurira abantu nibesharinga kwonka hati tibikizire kubaho. Ku waakuba nooreeba security oku eyetwarize omu karuuru aka, enyetwaza ya security noogigambaho ki? Security ekaba etaine ki ekozire ekiri aho kibi. Manya security ekekuza omu mwanya, iwe nkaiwe oba safe ninga hati oba watebeekana okuba yaiza kukurinda. Nigwo mugasho gwa security. Security tekwiza kukuteera otaine eki ogikoriire, otaine eki okozire, otahenzire iteeka. So security of course haaba hariho nk'akaruuru nk'aka, nk'oku twine ebibiina bitakushushana, nk'eki waagamba hariho abeegamiire ediini, hariho abeegamiire bakandidate baabo, hariho okuhakana okuri ahagati. Omugasho gwa pooriisi nk'oku orikukimanya omu act yaabo n'okukuuma omuntu n'ebintu bye. So nibaba nibateeka kudeployingamu pooriisi, bakadeployingamu ab'okwerinda kureba ngu abantu baateera akaruuru kaabo k'obusingye baataaha. Baakarangirira gye, baraba bataamarwa, kooti ziriho baze omu kooti. So kureba ngu tihabaho okunyururana ahagati y'embaju ibiri ezo nari ishatu. Kwonka obundi pooriisi ahu yaakubaasa kuva evayoretingire ekiragiro, twine omugambirizi wa pooriisi w'eihanga, twine IGP, twine you know, ab'okukurira za pooriisi area zoona n'ab'ebyokwerinda, twine minisita wa defense na CDF ariyo, haahaine ekibi eki baakozire, they will be brought on board individually. Haahaine omuserukare wa UPDF akozire ekintu nkawe, tokuza kuza kubureminga UPDF ninga CDF General Muhoozi, nibaza kukudisipulininga nkaiwe ahabw'okuba oine eki oshemereire kuba noogyenderaho waaza kukuuma abantu. Oine eki oine ekiragiro ekirikuba kikuhairwe waaba nooza kuza kukuuma abantu. So mbwenu ekyo haahaine security ahu eshobire ninga ahu eshobiize, ogwo ogwo oshobize wenyini niwe arikuza kupanishinga. Ahabw'okuba security tezire kuba neeteera omuntu wa butoosha, eshemereire kuba neemukuuma. Tezire kuba neeyiba kureka neekuuma ebintu. So mbwenu akaruuru baine okukakuuma, bakakuuma obusingye, bakaranguna n'abantu abarikuteera akaruuru, bakateera omu busingye kandi baataaha gye omu busingye. Noreeba kariyo kariya akantu ka banywani baitu, tuze kukateera, tukakuume, tukabanze. So hati iwe wakakabanza abantu baaruga kuteera akaruuru nka hati oku baataaha, baabara baagyenda, hati iwe waaza kuza omu Electoral Commission kuza kubanza ebizimbe akaruuru? So hati security negira ati apaana. Timukuza kusiisira abantu. Abantu baine obugabe, constitution ebaha obugabe kuteera akaruuru, omwebembezi omuntu arikusinga enaama niwe abakurangirira. So it was clear police na na security okuza omu karuuru bakaba barimu kukuuma abantu n'obusingye. Webare munonga Omwami Vincent. Turi omu puroguraamu ey'eby'oburuuru kandi ahu turikugambira okuteera akaruuru kwahwire omu polling station zitari zimwe na zimwe kandi okubara kwatandikire. Turi aha nitudisikasinga, nitushwijuma, nitureeba oku oku byagyenda. Eriizooba n'obu enjura yaakyerera nyamwingi kwonka abantu bayesangira umbrella na n'ebindi babaasa kuza kuteera akaruuru. Omu bi twaheza kureeba aha screen yaitu ninga aha screen yaawe ahu ori, obunyamitoora twaba nitureeba abatuura abarikwetomboita ngu hariho abantu abambatiikinga oburuuru bakwenda kubunagamu kwonka enshonga kugambira za sente. Nitureeba n'omu buruuru obuhwire abantu bariyo nibaba nibakompureyininga agent wangye bakamugura, agent wangye akahinduka. Nyowe ku naakuba nyesimbireho niki eki naakushemereire kukuratira naaba nindonda agent wangye? Ahabw'okuba obundi abamwe tugire ngu nibaba bagiireyo bakubegire nk'engamba y'ebiro ebi, nibaba batasiimire, nibatwarwa sente, nikyo ekirikubaasa kuhindura agent okashanga yaari agent waawe then bakamuburayibinga bakakora ebi baayenda kandi atagambire. Si obuteekateeka puroguraamu kuronda agent you have to be very smart most especially nomuntu ki owa trustinga kuhereza omwogo ogwe. Oyine okuba omwinemu amasiko, ayine okuba ari munywani waawe kandi ayine okuba ari owamazima. Kandi ayine okuba namanywa namunonga abantu abokuba notambura nabo. Agent waawe ashemereire kuba namanywa kandi ayine amazima. So omuteekateeka puroguraamu twosire nitubireeba. Omuntu abitrayinga mutaahi we amunagaho aha muheru. Hati oshanga kandi blame twagita ahari candidate. Okubura kumuscreeninga kare okamanya okamucooka okamanya oti oriya ari omuntu because nkoku okureba president Museveni oku akukira kukora omu intelligence services zeye abantu nabatega ebintu ekikutega okirenga oshanga iwe tori competent. So waaba oyine agent waawe orikwenda kumwesiga aha level yokukukumira akaruuru Nobaasa nk'okumutega nk'akantu, omutegye oreebe can this person be trustworthy ninga ari aha ky'esente. Ku okuheza kumuha ngu no sente then you replace him. Kwonka eky'amaani n'okureba ngu Uganda tugire abantu b'amazima. You see ku okuba ori ku okuba oine amazima, Bible nayo nekigamba ngu akuhindura ow'oki? Ow'obusinguzi. Ogira n'obusingye. Obwire obwingi waaba nooreeba ebirikukira kuba nibibaho omu nsi omu, even obu orikuba nooraba nka World War ahu yaarugire, World War ei orikuhurira, akaba noshusha bamweta Ferdinand bakamwita, akaba ari king. Ku baamwitsire amahanga gaahondana, gaarwana, gaatongana, abaabaire nibamwikiririzamu baarwana n'abakaba batakumwikiririzamu. Twimukaho orutaro rwa World War. So waaba oine amazima, nikikwenda eky'obusingye kandi n'ensi yaguma eine obusingye. Actually bakugiramu n'amatsiko. Tihaine ekintu kye aha nsi egi eki orikubaasa kukora okatunguuka otaine mazima. Kandi nitukira kureeba nangwa abanya-Uganda na munonga omuri Mbarara City omu, Electoral Commission eheza kurangirira kwonka abahagizi babugana oshanga batakureebana. Oshanga obundi nibarumba abahagizi b'ogu nibarumba ab'ogu barwana. Turiyo nitwijura kuhendera nitwenda otuheere obutumwa aha bahagizi na munonga oburuuru bwaba bwahweire ezi emparana okashanga ogu atakuramutsya n'ogu kandi abeebembezi sebo oshanga nibashutama banywamu akachai. Obutumwa obw'okuha abahagizi. Mbwenu abahagizi ba politics aba nabo bashusha nk'ab'omupiira. Ijo tukaba twine omupiira gwa Man U na Arsenal. Man U ku yaatiire Arsenal, kuriya bakaba omuri London bakashutama nk'omu hoteeri emwe bakurisiana mwebare mwatuteera kwonka ka twije twegaruke twegarukyemu ahu mwatusinga tureebe next time naitwe twabasinga. Bari London omu hoteeri nk'egi nibanywa. Kwonka itwe hanuya abahagizi ab'omupiira Noshusha kushanga omwe akagwa nk'omu maizi, omwe emotoka yamutomera aha ruguuto arikwesharinga, Tibakugamba hamwe. ondiijo yaarwana n'ondiijo tibakugamba hamwe. So ningira ngu Africans we need to learn how life, how can we make our life kare extremely better than kureebera aha bintu ebindi ebitakutugasha. Life y'omuntu ni nkuru munonga. Iwe nkaiwe reeba life yaawe nk'okurugaho ahabw'okuba bakuruha enyima obasigaye. Ahabw'okuba nibakudipendingiraho abaana baawe nainga abazaire baawe n'abanywani obasiga nkahi. So twaheza kumanya ekyo, ensi egi nituza kugimanaginga. So mbwenu abahagizi turekye kwirukangana n'okugira ngu nyowe tinkuhagira nanka, so nabugana omuhagizi w'omuteeri. After all Uganda egi twena netukira. Uganda egi tukagishangaho, nituza kugisigaho yo egumeho, so twine itwe abariho Twine okugimanaginga kureba ngu generation erikwija yashanga Uganda egi etebeekaine. Kandi akaruuru tikakoma hati. Ku bariba bakusinga, gyenda oreebe ebishi. By the way na n'okwiba akaruuru nabwo n'obwengye. Okwiba akaruuru ekyokureeba in other developed countries even report nozireeta bakushekyerera. Should we say Hati no hagira abanyayuganda not kwiba akaruuru? okwiba akaruuru nabwo n'obwengye bw'omuntu I'm saying. Kugira ngu omuntu yakuza kwiba akaruuru kugira ngu yakwata akaruuru Yaaba araba ariisho orifiire yakateeka muri hati Simoni bomuringaga so nikimanyisa ngu nawe yakoresa obwengye bwe kukatamu that's also individual knowledge kwonka still abahagizi timwine kuba nimurwana kugira ngu candidate nanka bamusinga garuka enyuma kene noteekateeka ngu bakwiba next time noza kukuuma ota akaruuru kawe kureba ngu ekyo tikyabaho ku oraba otakozire gye campaign zaawe next time nokukora ota campaign kureba ngu warabwa so nituhereza time twerevisinga tureeba tukagwa nkahi Shutama n'abahagizi baawe bo bonka n'okushanga nibakurupotingira ngu oriya akakuryamu orukwe. Ogwo omwiheho oteho ondiijo. Prepare for six, for another term. Emyaka etaano n'akantu kakye. Tugaruke omu kishaayi. Gavumenti tiyaabaho hati, Uganda tiyaabaho hati, kandi abantu tukiriho. Kandi nitwetenga leadership, nitwetenga services. So finally, ndikwenda aha nshonga egyo, abanya Uganda twine okugira obumwe, akaruru kaahwa. Tushobore aheeru tuze kukora ahakuba school fees eriyo netaahamu n'ebindi bintu noyetenga services nk'omuntu noyetenga esente nkaiwe tugyende tuze kukora turuge omu by'okuhakana munywani waawe ku araakusingire mukwate omu ngaro nkyakare abe kasitoma waawe omukuhagire oba twine noobaasa kuba oine nka hoteeri oshange abahagizi ba nanka batakiza ngu bakurye Ahabw'okuba okabagambira kubi. Ahakuba okabagambira kubi. So habeho reconciliation ahakuba ebembezi mwena abatiirirwe akaruuru mugarukanise abantu. Purezidenti akigambire nyomwazyo, Mugarukanise abantu, tube Uganda emwe, tutambure aha development emwe, ahabw'okuba twena turi under emburera ya nrm. Oba ori independent oba ori owaki, gavumenti ya nrm niyo erakuha obuheereza. So mbwenu ngu waija wenkye noyanga mutaahi waawe. Reka tugumizemu n'entunguuka y'obumwe, y'okukundana, y'okukwatiranaho, Twombekye Uganda eboneire. Tutakarugyire aha nitwenda tugambe aha nshonga y'emishoro wagamba aha bintu by'obushuubuzi. Abanya-Uganda abatwire nibetomboitera emishoro oshanga ngu na n'omuntu orikushuubura ahansi omushoro nigumuteganisa. Obundi ni kiki ekyakukorwa okurenga omunya-Uganda nawe yaashuubura kandi n'emishoro yaaba friendly. Niki eki imwe nk'aba nrm niimanya ngu ori omuhagizi wa nrm kandi ori omu kibiina Nikyo ekishemereire kukorwa kureeka ngu omunya-Uganda tiyagira egyo burden y'emishoro oshanga ngu n'aku yaakora nawe tihaine eki arikuganyirwa. Omu ncuro erikwija hashemereire kukorwa ki aha nshonga y'emishoro? Hati nikyo twena nitugambirira abantu ngu baimuke bateere akaruuru baronde abebembezi baabo. You see bakurondera omwebembezi mubi takukutensiza. Tugire ngu abatwire babe bari babi ahabw'okuba emishoro etwireho. Perhaps because noreeba abamwe barugiremu abamwe bagarukamu kwonka ekikuru munonga N'okurora ngu abeebembezi baarwana aha bantu baabo. Gavumenti neesetinga structure of income. Structure of income neegiya omu mishoro. Industrialization k'ekuzaho ereeta omushoro. Services za hoteeri ku zizaho zireeta omushoro. Egyo kamashaguru kare eki ei turikugamba n'omushoro. So tihaine oku twakubaasa kwescapinga omushoro. Oihireho hariho ekintu ekikwiza for example waaba notandika nka factory, factory yaawe ekiri nsya tekakozire magoba, margin ya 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 profits tokagitungire, okiri omu reserves ezi watandikiise. Government hariho obu ekuheereza tax holidays omu bi omu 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 ba investors nkaabo ekugira ngu hati twakuheereza emyaka etaano obanze oyetebeekanise otandike ohe omushoro. So ebi ebitongore ebyatandikireho kare munonga obundi kyashanga kyagiramu entaasya nkye. Hariho abikubaasa kurupotinga ngu entaasya ekozire ki. Omwebembezi waabo naaba ariho. Twine parliament neeba eine issues of national importance buri week. Nibyo ebintu ebi erikuba neripoti negambaho ebintu nk'ebyo. So norabira omwebembezi waawe woona efactory yaawe etakutambura gye, oti tekibaasa kuha omushoro ogu wagigyerikiire, ninga eduuka yaawe tekibaasa kuha omushoro ogu wagigyerikiire, you report to the council. They can amend bagire ngu ngabu tubiineho emitwaro munaana reka tukwiheho eshatu. Kwonka norabira omwebembezi waawe obundi ataho enshonga egyo. So omushoro ngu gwagurwaho kusapotinga ihanga. By the way ihanga eri niryombekyeirwe aha mushoro. Niyo GDP per capita na ninkugambira. Omushoro ogw'okureeba nigwo gutukwihaho na n'enguuto ezitukushara. Nigwo gukwiha ebi ebishayi by'enyonyi eby'okura nibombeka. Kureka hati ekyakutuyambaho twaza kugira oil. Egi GDP eba eri eyemereire aha 7% right now. Noza kushanga hati eri aha 14 tweza kutunga oil money. Hati oshange na n'omushoro obundi gwatuubaho kuba ihanga niba ryine entaasya eyaryo. You see Uganda entaasya yaitu eri based omu nk'oku nagamba industrialization, commercial agriculture, tourism na na services. Niho eri. So kyangimanyisa ngu government kekugira entaasya yaayo aha rubaju, oraba ngu turi nitwasemburinga n'emotoka ezi ezaitu ezi eza baasi n'ezindi, noza kushanga entaasya y'ihanga yaabaho. Obundi n'emishoro yaguma netuubibwa mpora mpora ku entaasya y'ihanga nekuba eriho. Okura nka za Russia amahanga nk'ago agu bagaine za oil, noshanga yo government eine esente zaayo. Ku noreeba Libya, Libya ekiha abantu esente bombekyera amaju because bakaba baine oil yaabo. Free education. Free education, baana kubaheereza emirimo baruga kushoma. So ezo services ihanga rikaba riba ryine trajectory of income ryo ryonka. So mbwenu Uganda naitwe twaba tuhikire aha level egyo, n'okushanga emishoro y'ihanga eri yatuuba kandi omuntu yaguma nawe arikwenda ngu agume aheereze na government emishoro actually. Noshanga woine bingi oyende ngu nikwatireho government kandi government neya neyiha owaayo nayo erikwekwatira. Mbwenu oshanga we are moving in a steady progress. Otugambo twawe turikuhendera puroguraamu egi amureeba TV West. Well, ebigambo byangye bya muheru n'okugira ngu niinyenda kusiima management ya TV West ahabw'omurimo murungi ogu murikukora okushomesa ihanga. Egi n'entanda mpango aha ntunguka y'omuntu wa butoosha, n'entanda mpango aha gavumenti kandi nyongyera n'okubasiima okumpa omugisha kushomesa abantu kandi nyongyera n'okubasiima okuheereza abantu amahurire, information. Omu developed countries, information is a right. Nooba oine orushusha rw'okutunga information kandi na n'aha I think it is true. So mwebare kuguma nimuheereza abantu information as a right. Then ekya muheru niinyenda kusiima aba mbatureeba, abantu bangye ba Kagongi muri Mbarara, ba Kazo n'ahandi oku ensi yoona eyemereire aha TV West, Fort Portal abataireho banywani bangye, mwebare kugura TV West because it is the only TV that is giving the truth. Alright. Ogwe n'omwami Ntebekine kandi twatumutayisa omu studio zaitu. Mwami Ntebekine Vincent ni NRM Media Coordinator Western Region under NRM Secretariat. Kandi tugume nituhajaana aha nshonga z'eby'oburuuru oku byagyenda omu byanga bitari bimwe na bimwe. Ninyebaza abashaki baitu kuruga omu myanya emwe etari emwe n'emwe ahabw'okutuheereza amakuru marungi kandi na producers baitu abari omu control room na buri omwe weena owa contributinga omu puroguraamu egi. Twaza kuhuumuraho kandi puroguraamu ezindi nizigumizamu. Nyowe ndi Anita Tukunda, Otariga TV West. Nehinda, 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 nehinda. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day, yeah yo, baby, dondolo. You can now get all the Chibuzi out with MTN. MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondolo. Buy a 25 minute voice bundle for only 1000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Otafeerwa omuzaano owa kukira oru kuruga omu ba Kigezi Universal Actors. Burka eine ebizibu, kwonka shi waabigonjoora ota? Ei abaana baakwananiire nkaba ndiyo. Beitu obwo otuma omutabani waawe ngu ashiishe future y'abandi. Iwe omara otarasiisire owangye? Ah, iwe omara ah, iwe omara otarasiisire. Yakurira eshano. Haza ningaruka oku naatwara ebinywa nkwo naakutwara. Tokareeba nka twine abakazi babiri mimi. Noosiga omu nju yaawe nk'egi n'entebe zirimu orikurya omu butebe Abandi biine abakazi munaana bari aho batebeekine nyowe nyine tubiri kushusha ori aho boona oteire enduru. Owaakukira oru nigwo muzaano ogu otashemereire kuba noofeerwa ahabw'okuba nigutwegyesa bingi. Niguba guriho buri Rwokubanza n'Orwakabiri shaaha emwe z'omwabazyo kandi gwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha ikumi z'omwabazyo. Inye nikakutuma ngu ntwekere omwana. Iyo mbwa niwe kwakira muzana bakaba bakumira ngo mutweke. Tinkaruka hanu yantino ko mwana ninga kwenyina. Onyumidde njagala nkulabe buli kadde obe energizer You are so different. Oyahwire omuri bari, iwe tori nka bari. I do, I do, I do, I do, I do, I do, I do. Egi rukundo tekashara, buzima gikume nk'ebendera. Ndikayoko mu fantasy. I'll be your ninja, your sexy ninja. Sisobola kota niwambe sana mukono bana geta semera love yenzita Waliwo ba hustler, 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 get the people. Obulamu bamusiba enjegere. Eby'omunju nibimanywa embeba. Rutabajuka mbera rutabajuka. Otafeerwa rutabajuka n'ebyafaayo omu muzaano omusya obusaasi bw'omukazi. Reero niiwe waatemba baasi aine kutiya Honest oyebuuza. Omuzaano ogu nigwegyesa ebintu ebikwatsire aha maka n'oku waakubaasa kurwanisa okutuntuzibwa, okuheerezana ebitiinisa omu bashweraine hamwe n'ebindi bingi ebi turikubugana omu maka gaitu. Kwata omuhanda ogaruke owanyu. Wagira ngu eki ekiteta n'ekikazi ninga n'ekishaija? N'omukazi bambi. Hariho omukazi arikunuuka ekihayi. Twara kuriya. Takuzagaruka. Nomanya nimbaasa kukwata. Okora ki? Kasha omukyeka gw'abagyenyi aha nokoraho ki? Nanye ninkubuza ekyakuya murimo ezi eshaaha niki? Iwe iwe iwe. Entebe nanshutamaho ku naroha nareeta akakyeka nakataaho nabyamaho nakora omushango. Iwe shi noosutama aha mukyeka ogaruke oshutame n'aha ntebe? Ero n'ebokisi. Kireka nonda kufota rwiriwe. Omuzaano ogu niguba guriho buri Rwamukaaga na Sande shaaha ishatu z'ekiro kandi gwija kugarukamu Orwokubanza n'Orwakabiri shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe. Kuruga omu misiri hamwe n'omu mariisizo kuza omu kutaho omutindo, nitukureetera buri kimwe kyona kuruga omu bahingi n'abariisa. Waaba ohingire na munonga koko ahabw'okuba koko nyowe nindeeba ekozire eky'amaani. So iwe ori okwe orikwenda kwegyera aha puroguraamu egi, reebeka ngu buri Rwakabiri oriho obutereevu ori aha TV West ahabw'okuba nitwija kuba nitukureetera abahangu abakugu batwegyese okukora okwongyera omutindo aha bi tuhingire n'ebi turiisize kwenda ngu naiwe ori omuka orikwenda kwega ogire ekintu eki waayongyeraho eki waayega naiwe okataasya akasente okabiisaho eka yaawe. Buri omwe naija aha ayebuuza, Ka nitumanya ngu kabeegi nibazibyara omu kisharara, kandi aha ka hariho kabeegi omu mbuga. Oine aku arikumanya, agambireho ondiijo, kandi omuntu yaakubuuzaho obwengye, otakabura kumuhabura. Manya, oyege, Okore naitwe, obwe turikukureetera abahingi n'abariisa abaine eby'okwegyesa ahabw'okuba obuhingi n'oburiisa hati nirwo rugyendo. Kandi ndeebire entaasya y'okuhinga n'okuriisa, nooba otatairemu munonga, nootamu kikye kandi oihamu kihango kurugiirira oku waareeberera obuhingi n'oburiisa. Ira okuriisa kukaba kuri okw'abantu abaabaire bari nk'abatashomire kwonka hati obuhingi n'oburiisa niyo backbone y'eihanga ryaitu. Mbwenu oreebeka ngu puroguraamu egi tiyaguma neekufeera buri Rwakabiri shaaha ina z'ekiro. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug slash WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Enyonta eno bwenuma nga nywako kumiro time era nga nyozaako bwenva mu dduyiro mu miro nga nywako Oh, oh, oh. Ah. Mu ofisi ya coffee era nze munywerayo hydration time yeyeka gwe nywako the only water that can quench my thirst yeah. Aquafina we are good, good, good. Aquafina hydration that is good, good, good. With essential one, ten over ten water bottle. Aquafina is my drinking water, my love. Whoa, whoa, oh. In the production process of Aquafina, we expertly filter every drop, providing clear and perfect tasting water to help you keep hydrated. With the added benefit of minerals, Aquafina is bottled by Pepsi Cola International in Uganda and is available at only 1,000 shillings. Okwenda kukwongyera omu buheereza omu by'emizaano, otafeerwa puroguraamu y'Akadirisa buri Rwakashatu turikuhitsyaho ebyafaayo by'abazaani n'ebirikubakwataho. Akadirisa nikakorwa agandi amazooba aha Rwokubanza n'Orwakataano kuruga shaaha mwenda okuhitsya shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe aha TV West. Nehinda. Oine ekirooto ky'okwombeka? Nooyenda kutunga okumanya n'okwega kuruga omu bahangu? Twegaiteho aha puroguraamu y'eby'obwombeki ahu turikuba nitutaahira ba engineers barikutugaaniirira buri kimwe eki oine kumanya aha kwombeka. Innovations, Buri izooba ensi neyetoroora, ensi nerimu ebisya bingi so nituguma nitureeta designs ezitushemereire. Tunga obuhabuzi kuruga omu bahangu Reero omanye ebihama by'okuhangaaza ebyombeko byawe. N'okubanza baakora Land Surveying Report kumanya eri itaka ri waaza kwombekaho riine ensharosharo zihikire nainga waaza kwombeka omuri abandi. Eby'obwombeki nibiba biriho buri Rwamukaaga shaaha emwe z'omwebazyo kandi byaija bigarukamu Orwokubanza shaaha mukaga z'eihangwe. Otafeerwa. Hapana. Uragira omuchaka muchaka. Hapana. Tokajagamu. Oragira omu kanisa. Aa. Tokushoma n'okushoma. Okusoma ninsoma buri Sande. Twama akashongoro ka Sande tukareebe. Eh. Mukama w'eiguru n'ensi aragaruka, entoore z'egye nsiire zitagurire. Mukama w'eiguru n'ensi. Eh. Takunyakira n'enki? Ekiragiro kya kabiri eky'amarwa ni kiha? Otarireka amarwa. Otarireka amarwa. Otarigareka. Ekiragiro kya kashatu. Kyaki? Kyaki? Ekiragiro kya kashatu ky'amarwa ni kiha? Otarigamba oti oti nareka amarwa kandi okareka okaganywa. Okaganywa. Mbwenu guma. Kwonka kamanze mbuuze. Ekya muheru. bw'akaruuru obu, TV West neija kuba eri buri hamwe okuruga omu byaro okuza omu tawuni, omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo, amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya. Nituza kukimwitsyaho. Yekuumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona, TV West neija kuba neekikuhitsyaho. TV West neehinda. Otaza omu ka yaawe okaitirwamu obusaasi n'enaku, okarimbagirirwa omu mwanya gw'okushemererwa okasheka okakunkumuka. Omuzaano Muko Wangye kuruga omu ba Ankole Actors nigutwihaho ekihuubaaro. Otafeerwa omuzaano ogu buri Rwakashatu n'Orwakana shaaha emwe z'omwebazyo kandi nigwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha mwenda n'ekicweka z'omwebazyo. Mukama nsaasire kandi Mukama nsaasire kandi tinkakikoraga nk'ekikuka ekyambaho. Banya Uganda mwetebekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yehandiikise eshaaha egi orikuteera star. 238 star ishatu star ikumi hash aha simu yaawe ahabwa shiringi 2000 zonka reero otegyereze omugisha ogw'okusingura sente nyamwingi obwo orikwereebera TV West buri izooba. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw y'okuhangura sente omu puroguraamu ey'omushongye hamwe n'omuneneserezo. Omuhanguzi naaza kuba naateererwa esimu kurabira ahari nooti ibiri nooti nooti kyenda. 49 49. Emirundi ei orikwetaba omu kazaano nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erikweyongyera. Tandika eizooba kurungi na Simuka Program aha TV West. Twegaiteho okuruga Orwokubanza okuhitsya Orwakataano okutandika na shaaha emwe z'akasheeshe aha TV West obwo orikutunga ebirikukugaruramu omujinya, okumanya n'ebindi bingi. Imwe mutense omu muringo gwanyu oku ahi muri, kugira ngu obundi tukagira ou twakubaasa kutambira, tukagira eki twakubaasa kwihaho. Orw'okubanza nituba nitugaaniira aha biragiro n'eby'obwegyese ebiine omugasho ahariiwe. Orwakabiri nituba twine abahangu abarikutwegyesa aha by'emishuuburo n'esente ebyakubaasa kwongyera amaani omu rugyendo rwawe rw'obukozi. Orwakashatu nituba twine abahuumuriza abarikukugaruza emitima yaitu omu buteeka hamwe n'okugonjoora enshonga z'amaka. Omuntu okuba ow'amaani nainga shi iwe omunyeeto okuba ori ow'amaani, eiziina nooryekorera. Kandi eiziina ery'okwekorera ori omunyeeto, eiziina eryo niryo orikwetwa waakuzire. Orwakana, nitugaaniira aha by'obutegyeki hamwe n'ebitwehinguririize ebyakubaasa kuhindura eihanga ryaitu eririkwesiimisa. Kandi Orwakataano, nituhendera esande n'amashemererwa obwo turikuheereza amakuru agarikuba nigashemeza. Twegaiteho aha TV West buri kasheeshe shaaha emwe. Twegaiteho aha puroguraamu ya Reeba Ahindigire, ahu turikuba nitukwegyesa oku waakubaasa kuhikiiriza ebirooto byawe. Nikwo naabaire nindeeba nyowe ka ninteekateeka ngu orikuza kunshwera naabaasa kuba naaruga nk'omu iguru aine nk'ebi mbwenu nyine expectations ezi naabaire nyine kwonka number one eka eri ey'okugira ngu nshwerwe omushaija orikutiina Ruhanga. Nituba nitutaayaayisa abantu abarabire omu bintu nyamwingi kwonka bakatunga eki barikwenda. Itwe nituhora tugamba Orungyereza. Mazima. Excuse me sir, although you are a teacher, we cannot keep quiet when you are leading us astray. Niho nahuriirire headmaster yayemerera nawe yagamba akantu akataranyebire. Ati, I know, I know. Familiarity breeds contempt. Headmaster yihayo oruga. Yakuterera ogu. Very good for. So headmaster ansi atagireeba? Yega kurabira omu bintu ebi barabiremu, otungye okumanya n'okwetegyereza, reero otungye ekishumuurizo ky'okuhangura kandi okeega n'okubiikira nyentsya. Kuri noogira ngu toragiire mu kanisa buriya obu school fees ebura. Okaba noyegomba kushoma ki? Ni profession ki ei wabaire nokunda? Abashomesa ku naabaire mbareeba omu ishomero ndaaba bari smart, bakaba bajwara abashomesa baitu bajwara empare ngufu na za sitokingi ndaingwa za kaaki. Abagyenyi baitu nibaba nibatugaaniirira aha bintu ebi barabiremu kandi nibaba baine n'obuhabuzi obwakubaasa kukuyamba kuhikiiriza ebirooto byawe. Ruhanga akandeeta omu nsi, kwonka nyizire kugasha ki? Ndyayegasira ki? Ndya, ku naakufa eri izooba, abandeebire baryagamba ki? Reeba Ahindugire neeba eriho buri Sande shaaha ina z'ekiro aha TV West Honga. Otafeerwa omuzaano owa kukira oru kuruga omu ba Kigezi Universal Actors. Nookora kya? Buri ka eine ebizibu, kwonka shi waabigonjoora ota? Ei abaana baakwananiire nkaba ndiyo. Beitu obwo otuma mutabani waawe ngu ashiishe future y'abandi. Ndakurira eshano. Haza ningaruka oku naatwara ebinywa nikwo naakutwara. Tokareebaga abantu baine abakazi babiri mingi? Noosiga omu nju yaawe nk'egi n'entebe zirimu, orikurya omu butebe. Abandi baine abakazi munaana bari aho batebeekaine, nyowe nyine tubiri kusha ori aho boona oteera enduuru. Owaakukira oru nigwo muzaano ogu otashemereire kuba noofeerwa ahabw'okuba nigutwegyesa bingi. Niguba guriho buri Rwokubanza n'Orwakabiri shaaha emwe z'omwabazyo kandi gwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana shaaha ikumi z'omwabazyo. Inye nikakutuma ngu ontwekere omwana. Iwe mbwenu iwe ku wagira ngu bakaba bakutumire ngu omutweke. Tinkaruga hanu yantiina ogwo omwana ninga gwenyine. Nyowe mazima nyuma Onyumidde njagala nkulabe buli kadde obe energizer tuterekane. You are so different. Oyahwire omuri bari, iwe tori nka bari. I do, I do, I do, I do, I do, I do, I do. Egi rukundo tekashara buzima gikuume nk'ebendera Ndikayo omu fantasy. I'll be your ninja, your sexy ninja. Sisobola kota geta love yenzita. Waliwo ba hustler, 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 get the people. Obulamu bamusiba enjegere. Eby'omu nju nibimanywa embeba. Rutabajuka mbera Rutabajuka. Otafeerwa Rutabajuka n'ebyafaayo omu muzaano omusya Obusaasi bw'omukazi. Reero niiwe waatemba baasi oine kutiya? Honest oyebuuza. Omuzaano ogu nigwegyesa ebintu ebikwatsire aha maka n'oku waakubaasa kurwanisa okutuntuzibwa, okuheerezana ebitiinisa omu bashweraine hamwe n'ebindi bingi ebi turikubugana omu maka gaitu. Kwata omuhanda ogaruke owanyu. Wagira ngu eki ekiteta n'ekikazi ninga n'ekishaija? N'omukazi bambi. Hariho omukazi arikunuuka ekihayi? Twara kuriya. Takuzagaruka. Nomanya ngu nimbaasa kukwata. Okora ki? Kasha omukyeka gw'abagyenyi aha nigukoraho ki? Nanye ninkubuza ekyakwiha aha murimo ezi eshaaha niki? Iwe iwe iwe. Entebe nanshutamaho ku naroha nareeta akakyeka nakata aho nabyamaho nakora omushango. Iwe shi noshutama aha mukyeka ogaruke oshutame n'aha ntebe? Ebe n'ebokisi. Kireka nonda kufa otarwire iwe. Omuzaano ogu niguba guriho buri Rwamukaaga na Sande shaaha ishatu z'ekiro kandi gwija kugarukamu Orwokubanza n'Orwakabiri shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe. Orwakabiri. Orwakabiri oru, otafeerwa nitwija kuba twine Dickson Kyabaseeta turikugaaniira aha kuhinga ekinyobwa ekya cashew nuts. Abaingi ningira nimwebuuza cashew nuts niki? Twinda kureeba ku nuuyo omuri Mbarara kyo nikihingwayo. So nituza kuba nitugaaniira na Dickson Kyabaseeta kushangwa hanu omuri Biharwe arikutushoboororera aha kinyobwa kya cashew nuts. Nookihinga ota? Nookiihamu ki? Toine kuguhinga ahantu hariho amaizi. Ku oraagute ahantu hariho amaizi nk'omu rusharara, of course eky'okubanza nitugira ngu mutakahinga omu nsharara nimukimanya, kwonka gwo omuti ogu waaguta omu rusharara, amazima nigwoma. Ahakuba tigukwenda maizi. Tigukugenda na busha na busha. Na waaba nooguhinga noogushukyerera amaizi kwonka gwo gwehahira. Iwe nootaho nk'amaizi ogureka. Mbwenu gwo gwaba nigwehahira niho gurikukura. Yes, twakwakiira omureebi wa TV West omurungi. Eshaaha nizo ezo kandi turiyo tugumizamu tukukworeka n'okukushoboorora ebiriyo nibiba okwe na munonga aha karuuru aka ak'okutoorana abeebembezi ba za municipalities hamwe nana endembo, ba kansara, ba meeya aha rurengo orwe. Omu rurembo rwa Mbarara twine divisions ibiri, emwe n'eya South kandi endiijo n'eya North. Okwe basiibire nibaronda abeebembezi baabo omuri Mbarara City South hamwe na Mbarara City North. Ebyo byona nituza kuba nitubikworeka kandi nituza kuba nitukushoboorora oku ebintu byaija nibigyenda. Twine municipalities zirikuhika 42 okwetoroora eihanga ryona. Okwe yoona nituza kuba nitukutwarayo kandi ekigyendererwa kyaitu n'okukuta aha rugyendo rw'okwetegyereza ebirikufa omu ihanga eri na munonga Obwire obu obu turiyo nituteera akaruuru okutoorana abeebembezi. Abeebembezi aba nibo beebembezi ab'enshonga abakubandizaho ba kansara. Waatunga ekizibu otakateereire memba wa paramenti, Otakagiire aha pooriisi noobanza owa kansara, noobanza owa chairman LC1, ab'omu ndembo noobanza owa meeya waawe. So surely akaruuru aka n'akaruuru k'enshonga kandi nitwenda kusiima abo boona abaakejumbiramu kubaasa kutoorana abeebembezi baabo. Enshonga y'okubanza n'obwoma. Obwoma bwakora kandi abantu baabukozesa, banibatamu ekinkumu, Abamwe habanza kubamu some delays ahabw'okugira ngu bambabanza otamu nk'ekinkumu kyanga kushoma hati babanza bataho face. Ekirungi ky'akooma aka n'okugira ngu ku wanotamu ekinkumu kyayanga ba nibabaasa kusikaninga aha maisho kandi ogumizamu oteere akaruuru. Eky'omutaano kutaanaho nana oburuuru obuhererukire twareeba abateezi b'akaruuru nibeyongyera aha murundi ogu bareebekaho bari baingi bakwija kikworeka ngu omuranga ogu tutwire nituteera abantu bagujahukiiremu baija baateera akaruuru. Twine municipalities 42 nk'oku naanakugambiire okwetoroora eihanga ryona. Municipalities 42 waagaitaho endembo ikumi, endembo empango, endembo ikumi. Kandi omu kyanga kya Burengyerwa-izooba twine municipalities zirikuhika nka mwenda nainga ikumi aho. Twine Bushenyi municipality, twine Ibanda, egyo Bushenyi niyo Bushenyi Ishaka. Bushenyi Ishaka Municipality. Nituza nitukutwarayo nayo noreeba ebiriyo. Twine Ibanda Municipality kandi eky'omutaano ahari Ibanda n'okugira ngu bo akaruuru akaaba ak'okutoorana omuny'ishengyero ahabwa Ibanda Municipality ko kaateerwa eizooba eri bwanyima y'okushazibwamu aha biro 15 eki akakiiko akarikureeberera eby'oburuuru Omu kyanga eki eky'eibanda kakashazamu akaruuru ako kandi baakongyezayo okuteerwa eizooba eri. Okweyo hariyo nihateerwa oburuuru bubiri, okutoorana ishenteeko ahabwa Ibanda Municipality hamwe na omuny'ishengyero ahabw'orurembo orwe orw'Ibanda. Twine Kabale Municipality, twine Kasese, twine Sheema, Ntungamo, Rukungiri kandi Ezo zoona twineyo abanyamakuru baitu abarikwija kuba nibatworeka ebyasiiba okwe. Ahu turikugambira eshaaha egi, ebicweka bimwe baatandikire kubara oburuuru kandi egi niyo shaaha, shaaha 11 shuware. Ebicweka ebingi byaherize kuteera akaruuru kandi bariyo nibabara. Nitwija kuba nitubooreka omu maisho aho, twaza kwirira omu maisho aho nituza kuba nitubooreka. Twine endembo ishatu omu kyanga eki ekya Burengyerwa-izooba, twine Fort Portal, twine Hoima kandi hamwe n'orurembo orwaitu oru orwa Mbarara. Okwe yoona bariyo nibateera akaruuru. Orurembo rwa Mbarara rwine polling stations ezirikuhika 305. Polling stations 305 omu rurembo rwa Mbarara. Ekyanga ekya Mbarara City North kiine polling stations zirikuhika zirikuhika 204 kandi n'abateezi b'akaruuru abarikuhika 5432. Ekyo n'ekyanga ekya Mbarara, hati ndi aha omu rurembo rwa Mbarara. Ekyo n'ekyanga ekya Mbarara City North ekirimu Kakiika, ekirimu Ruharo, ekirimu Biharwe, ekirimu Kamukuzi, ekirimu Nkokonjeru, okwe yoona. Ekirimu kuriya Nyakisharara, za Nyakinengo okwe, egyo ni Mbarara City North. Eine abateezi b'akaruuru abarikuhika emitwaro 5432 abeehandiikiise okuteera akaruuru. Kandi ekyanga ekya Mbarara City South nikyo kirimu Kakoba, nikyo kirimu Nyamitanga, nikyo kirimu Nyakayojo, nikyo kirimu okwe yoona. So ekyo kiine polling station zirikuhika 801 na n'abateezi b'akaruuru barikuhika 8724 abeehandiikiise okuteera akaruuru. Egyo ni Mbarara City South kandi heetsimbireho ahabwa meeya na ba councillors kwonka ahabwa meeya boona in total n'abantu mwenda omuri Mbarara City North hamwe na Mbarara City South. Abarikumanywaho munonga abari nk'abu twire nitumanya waaza omuri Mbarara City South okwe hariyo Omwami Jomo Mugabi ou abaingi barikweta Rutashoroora kandi hariyo ondiijo nibamweta Asiimwe Ntengye. Hariho n'ondiijo mukyara orikumanywa nka Mary Francis. Mary Francis Kabateeraine kandi hariho n'omwojo ensinganto ow'emyaka yangye ow'ekigombe eky'eki ekya Nup. NUP, nibamweta Quraish Ssegawa nawe akagira ati abashaija aba bataguma nibesimba bonka reka nanye mbesimbemu mbareguure ninga tureguurane so Quraish Ssegawa nawe ari omu rwokaano. Ahi turikugambira ebi, ebicweka ebingi omuri Mbarara City byatandikire kuba akaruuru kandi biri aha buzoora maisho. Hahabarukaho obutaikirizana omu kicweka eki barikweta Nyamityobora polling station egyo eya Nyamityobora aho aha kishaayi aha ishomero aho bashanga emotoka erimu oburuuru. Ezo n'enshonga ezi tubaire tutahereerukire kureeba anyway tuhurira nibabigamba Naitwe obumwe oba oriyo bakigamba ngu kyaba aha okiza kuhikaho kwonka this car yaaba eri red handed kandi iwe omureebi wa TV West owaaba atari aha TV West enshumi nkye eyarugaho twaba turi live ebyo kandi omunyamakuru waitu Ssenyomo Gideon yaaba ariho nka kaisho ahabw'okuba Kyabandiho nikyo nibagira ngu kyabandiho nikyo nikyo etambira. Twaba turiho kandi yaatworeka kuruga obu motoka egyo baagintaseputinga abantu abarikukunda eihanga ryaitu Uganda, abarikurwanisa ebihagaro nk'ebyo baagintaseputinga n'ab'ebyokwerinda boona bakwataniise hamwe kandi baagishendekyereza mpaka aha kitebe kikuru kya Pooriisi aho omuri Mbarara niho ekuumiirwe obwa hati. Ebirikufayo n'ebirikugyenda omu maisho nituba nitubikworeka omu makuru gaitu agacencwire na na puroguraamu ezindi ezirikukurataho. Kwonka ebyo n'ebikorwa bibi itwe nka TV West kandi naitwe abantu abarikukunda eihanga ryaitu nitubijumirira. Twareeba omu mbeera nk'oku yaatandika eizooba eri okuruga omu kasheeshe. Of course. Nk'oku amazooba gatingana, amazooba tigakingana of course eri naryo niriba ryakira erindi n'erindi rikira eri, na rirya naryo riija rikira eri so amazooba tigakingana surely. Eizooba eri omuri Mbarara twakyeramu n'akajura so enjura egyo yaabanza yaatsibangamu ebintu bitari bimwe na bimwe, yaakyerereza abantu batwara obupapura, obukongi, yaakyerereza abateezi b'akaruuru benyini, omusha ahakuba tokaaba enjura eriyo neekunkumuka kandi okaruga omu nju nooza kuteera akaruuru so surely enjura yaabanza yaaba disruption omu bicweka bitari bimwe na bimwe omu rurembo rwa Mbarara na munonga ebicweka ebyo eby'ahagati aha omu rurembo. Enjura yaaba eri nyingi kandi kwonka na bwanyima hati hariho nka polling station nibagyeta Tank Hill eri omu rutaaho nibateerera omu kishaayi kya Rudcop. Egyo polling station yo niyo naabanzaho omu kasheeshe kandi polling station egyo nihateereraho omwami Asiimwe Ntengye. Asiimwe Ntengye ayetsimbire ahabwa meeya ahabwa Mbarara City South. Ntakagiire Rukindo ow'omwami Jomo Mugabi ahi yaateerera akaruuru, naabanza aha polling station egyo. Twashanga abantu, hariho eishomero riri haihi na polling station, aba abantu baayekoramu omurimo baakiriza ebokisi z'akaruuru baazitwara baazihuumuza omu baraza y'eishomero kubaasa kugira ngu maybe obupapura butakateerwa enjura kandi enjura ekihwayo bakabura oku baatoorana abeebembezi baabo. So abantu baayekoramu omurimo barikuhwerwaho n'ab'ebyokwerinda of course n'abo abari abatairweho nk'omurimo gwabo nainga shi omwoga gwabo kubaasa kureeberera ebirikuteeza oburuuru kandi baakuuma ebokisi ezo baazitwara baazita omu baraza y'eishomero baaba barimu bashutami. Tikurugaho aha enjura na yaatuteera kwonka ebokisi zo zibe ziri safe baazita nka hariya baagumaho nibazireeba tihariho kukwata aha bokisi. Bari abantu naabatiina bari kare. Baakuuma ebokisi zaabo kwonka nooreeba ngu enjura yaabanza kubateganisa. Eky'omutaano aha buruuru obundi obwizire nibuteerwa aha enyimaho aka purezidenti n'obwa ba MP, obwa ba meeya obuterekire kuteera meeya b'endembo hamwe na baishenteeko ba za disiturikiti. Tureebire obwoma omu karuuru ka ba purezidenti obwoma tiburakozesiibwe of course bukanga nk'omurundi gw'okubanza okukyabaire mbwenu nk'omurundi gw'okubanza gutyo naiwe noohitsya akaire oshanga ngu akooma nikarema kanga. Hati aho waaba nooreeba ebishushani ebyo ebiriyo nibigyenda omu maisho aho, egyo ni Mbarara City South. Ningira nooreeba abantu oku beeshutamiire omu baraza baakakuuma tihariho kurugaho noomureeba omwishiki ebokisi emuri omu maisho takurugaho aho nk'omwoga gweye ogwamuteereirweho. Baakuuma ebokisi ezo kureebeka ngu enjura tiyaaziteera ngira noomura omusirikare takurugaho. So sure afande ogwe omurimo akagwetegyereza. Kandi enjura ku yaahwayo bambe abantu baakwatanisa n'abarikuteeza oburuuru baagyenda baaza kuteera akaruuru kaabo enjura bwanyima y'okutuuba. Kwonka hati eshaaha nk'ibiri nainga emwe n'ekicweka ezi baamara enjura erikugwa nooreeba ngu it is ni delay y'amaani. Kampamye ngu delay ezo tizikuza kudireyingisa n'okubara then tukakyerererwa kuhika aha tally centre. Producer wangye naninshaba ngu ebishushani ebyo ku wakubitamu sound then abateezi b'akaruuru nainga omureebi wa TV West ori okwo akareeba ekiriyo nikigyenda omu maisho na munonga aha kooma n'ebyagyenda omu maisho aha omuri Mbarara City South. Yes, akiriyo naatereeza nankiriyo nimbashoboorora ngu obwoma eizooba eri twareeba nibukozesibwa. Obwoma bwakozesibwa kandi Abantu baateera gye akaruuru. Okutaanaho na n'oburuuru obuhereerukire ahabw'okuba waaza kureeba oburuuru obuhereerukire, disiturikiti ezimwe nana emyanga ebyanga bitari bimwe na bimwe oburuuru bakabuteerera omu registers. It is maybe I think only nka Sheema, Sheema municipality Sheema district ahu obwoma obu bwakozire ahandi bukanga. So ninteekateeka ngu abaabaire nibabukozesa bakaba batakeetegyereize gye surely nk'oku bukutwazibwa kandi hati omuntu yaaba naija bakatamu. Obu twaba nitugaaniiraho na n'orikukurira eby'oburuuru omu rurembo rwa Mbarara, Atuhurira Violet, yaagira ngu akooma kanu nikabaza. Nikagamba ku okutamu eriisho bareeba ngu eri n'erya Elly Akiza kandi n'omuteezi w'akaruuru wa Kashongi Central erikushangwa omuri Kashongi County, Kashongi Parish erikushangwa omuri Kashongi Sub County, Kashongi County, Kiruhura District. Eriisho ryeye niryo eri waarita omu kooma noorora kakugira ngu successful ekikumanyisa ngu nikakora gye. So nikimanyisa ngu obwoma obu maybe tiharabaireho oku nibagyeta pilot, pilot study noreeba hati ku yaakozire omu karuuru akahweire akayakora gye nikimanyisa ngu obwaba LC3 obu tukwirira kuteera omu maisho aho Obwoma obu nibuza kuba nibukora kurungi munonga munonga na n'emyanya eyabuzirwe kukorwamu obwoma last time nitwija kureeba obwoma obu burikukora kandi burikukora kurungi. Ekindi maybe emyanya emwe Eby'okwerinda. Twareeba akaruuru aka eby'okwerinda birikweyongyera kunywezibwa. Most especially nk'omu bicweka bya Mbarara City North. Mbarara City North hariyo abashaija babiri enkwatabuta, Omwami Mugume Benon hamwe na na Omwami Kyabwisho Gumisiriza. Aba nibamanywa munonga ahabw'entebe egyo eya Mbarara City North. Na kare ekiri division Ogwo akaba azaho akora ekisanja kimwe na n'oriya azaho akora ekindi, ogwo agaruka aija amusinga, kandi nikwo batwire nibeesimba bati kandi bakutwaza batyo obwebembezi. Na hati bagarukire baayekwata. Omu karuuru aka ak'ebendera, Mugume Benon niwe yaarangiriirwe nk'omusinguzi kandi hati niwe akwatiire ekibiina kya NRM ebendera. Kandi ari omu rwokaano weena na Kyabwisha ogumisiriza kandi bariyo nibetwara nibateera aka abateezi b'akaruuru. Yes. Eki nkwenda kugambira abahuri abareebi ba TV West n'okugira ngu abantu aba boona abu turiyo nitugambaho omu municipalities ana n'ibiri na n'endembo ikumi eziri omu ihanga omu, abantu boona bahairwe omugisha kugambira abateezi b'akaruuru, kubeemurikira na n'okubatangaariza enshonga okubatangaariza enshonga na n'okubooreka ebyo ebi boorekyereire kubakorera. Kandi bwanyima omupiira baagutambika omu bateezi b'akaruuru nibo bakumanya oku baraagusumure. Noobaasa kugusumura guteere ekikondo, noobaasa kugusumura guze omu katimba, nainga noobaasa kugusumura gorokipa agukwate. Nainga ogusumure gugyende gurengyere guze obuseeri guze omu bahagizi. So eshaaha egi actually na n'omu mikono y'abateezi b'akaruuru omupiira gwarugiremu hati guri ahagati y'abarikukabara, okukabara gye bakarangirira abantu omuntu ou batooraine. Yes, nk'okureeba omu disiturikiti twaza kureeba omuri Sheema kandi omunyamakuru waitu Atwakiire Michael ari aha simu. Reka tumwakiire atugambire oku biriyo nibigyenda omu disiturikiti ya Sheema. Atwakiire. Webare munonga ntebeekanisa ya puroguraamu. Yes yes. Hati nawe twemereire omu Sheema Municipality. Nk'oku twaba twagume nitubaheereza updates, of course akaruru Sheema kaatambura gye oihireho some arrests ezaabamu aho omu ihangwe kwonka hasigara akaruru kaaba peaceful and baitu nabo baatandikire kubara akaruru omu polling stations enyingi ziriyo nizikyendera bariyo nibapiikinga declaration forms. Nitureeba emotoka za EC zirabarabamu Emotoka emotoka ya EC niyo eyebembeire ekuratirwe eya security barikwakira declaration forms. And twareebire bamwe abandi baatandikire na n'okucelebratinga bo babiire batari sente zaabo of course bariyo nibacerebratinga especially councillors. Orikushanga councillor aine ward, ward erimu ebyaro bina bishatu abo nibaba bamanyire results zaabo bo nkabo but those are provisional results. But Haza what I can tell you n'okugira ngu omuri Sheema Municipality for the first time twagira akaruuru k'obusingye atabairemu kukwatana mitwe, atabairemu kuteera tear gas for the first time. Turn up, turn up yaaba eri extremely good. Actually turn up eyaabaho omu buruuru bwa ba meeya neyenda kwingana n'eyaabaireho omu buruuru bwa ba MPs na na ba president. Kandi hoona n'akaruuru akahweire aka ba councillors ba district kabaire kaine turn up kwonka eriizooba turn up yaaba eri mpango. Byaguma biti nk'oku byabugumire na n'ahatari sente bikaba nikwo byaguma. I think Sheema neeza kuba yaaba yaaba nka nk'oku Paulo yahaire Saulo yahaire ekyakawa Paulo ahabw'okuba aka n'akaruuru ka Sheema aku twareeba kaabamu obusingye hatarimu kuteerana embari kushanga Sheema taafuna tear gas at least there is something good. Yeah, Michael, aha nshonga y'obwoma obu obu bakweta BVVK, kyatambura kita? Haine ahi baabukozesa, haine ahi bwayanga nainga it was okay omu myanya ei waazamu? Oyihireho polling station emwe ya Rwagasha niho akooma ahi ka ka nabwo tika kwonka ko kabanza kayangaho kumara like nka 30 minutes kwonka ahansi hatiine ekyafuna ahi bakukompureyininga ngu akooma kayanga kukora obwoma bwabo bwakora kandi aha speed yanateekamu ekinkumu either akamureetera rejected ninga successful Hoona polling station zaakora na n'egi ya Rwagasha yahika yaakora kwonka kaabanza kaakyererwamu some minutes kwonka kaija kaatereera abantu baateera akaruuru. Kandi na n'aha nshonga ya security, sincerely speaking security was extremely good na na bamwe omu bu twa interviewinga oihireho obu baameeza baagambamu bukye bukye kugira ngu Maybe harimu okugaba sente kwonka of course police teyabitahamu nkoku nanagambire certificate zabaire gye abantu bagaba sente abamwe bakwatamu bakye bakye kwonka na ba candidates abandi ba complaininga nabo kandi ba agents babo babakwata nibagaba sente mbwenu kwegamba ekintu kyona kyaba kiri balanced kyona. Okay. Twagyeragyeranisa n'akaruru aka n'obwizire nibuteerwa kandi tukareeba akaahwire turn ups ziri nkye. Iwe omu kwetegyereza kwawe okwo omu kyanga noogira ngu ahabw'enki aka akaruru kaareeta abateezi b'akaruru baingi because tukareeba akaahwire abantu bakwija bari bakye kandi nako kaabaire kari ak'enshonga. Some candidates abu twa interviewinga twaba nitubabuuza munonga aha kintu kya turn up. First of all abo abantu baronzire akaruru house to house. Buri muntu abaire na mobilizinga abantu beye. Buri kyaro waaba noshanga ba candidate abamwe baine emotoka abandi baine piki. Kugira ngu bagyende baihe omuntu oweye bamureete ateere akaruru bamugarurayo. So abantu bakozire mobilization. Ekindi baakora civic education ahabw'enki omuntu ashemereire kuteera akaruru. So omuntu yaanaga reka aze kuronda omwebembezi. Na n'abantu abaija kuteera akaruru ku waanomubuuza ahabw'enki waateera aha okaija omu njura okaza kuteera akaruru? Akugira ngu naija kuteera akaruru ahabw'okuba oruguuto rwa hariya runduhize. Naija kuteera akaruru ahabw'okuba omudumu ogw'aha gunduhize. Like habairemu civic education abantu baamanya ahabw'enki bashemereire kuteera akaruru. Then waateeka na n'ekya mobilization kugira ngu abantu baabaheereza bwa transport zareeta almost buri candidate yaine transport transport means. So abantu bayejumbira munonga na na ba candidates bo bonka. Ekintu bakyekwatiiremu munonga. Oh that's good. Tare senta yanyu eri nkahi omuri Sheema kandi noteekateeka ngu nimuza kutandika kubara shaaha zingahi kandi omu kureeba kwawe na speed eyaaba eri omu field omu by'okubara noteekateeka ngu omusinguzi babaasa kumurangirira omu magingo ga shaaha zingahi? So far nyemereire aha Tare Centre. Tare Centre eri ahari Sheema Central Division. Owa Sheema district Kibingo. Aba East boona barimu bashutamire. Actually ku barikureeta results bihika nibapangurira nibazitaasya omunda. Akabokisi aku barikureeta barabihika nibakaakiira. So nituteekateeka ngu zaaza kuba shaaha itaano z'ekiro ba councillors mbakwe baabarangiriire na na ba meeya baabarangiriire. Ngu eriizooba tituraaraare Mutare Center. Oh that's good webare munonga Michael kandi ogume ori burindaara eshaaha yoona omureebi wa TV West naaza kukwetenga okumuheereza ebirikufa omuri Sheema webare kandi okuume n'amagara gaawe. Webare Eri. Yes Ogwe yaaba ari Michael Atwakiire kandi Michael Atwakiire n'omushaki waitu w'amakuru omu disiturikiti eya Sheema. Naamanywa munonga ahabw'amakuru ge agu arikukira kushaka kandi ningira ngu waamuhurira n'oku yaaba naatushoboororera ebirikufa omu disiturikiti ya Sheema. Eki naakwatamu ngu for the first time omuri Sheema baateera akaruuru k'obusingye. Eki nikyoreka ki? Nikyoreka ngu abantu batandikire kwetegyereza ahabwaki bariyo nibateera akaruuru. Because akaruuru ningira ngu nigwo muringo ogu omuntu arikusiimiramu omwebembezi oyebembeire gye, omwebembezi okozire, n'omwebembezi orikubaasa. It is only through election kugyenda okamuteerera akaruuru it is nigwo muringo gwonka ogu orikubaasa kugira oti webare mwebembezi waitu kutwebembera gye ninga apaana otwebembeire kubi ninga otwire ori omushomankuzi ninga otwire noyiba esente za gavumenti notwariza kubi abantu aha kyaro mbwenu shuware toshemereire kutwebembera. Kandi akaruru niryo eiraka ryawe nkaiwe, nyowe naiwe. Niryo eiraka ryaitu. It is only and only we okubaasa kusya ebiteekateeko byawe ahari abo abarikutuhwera omu by'entunguuka. Waaba otataire karuuru, Omwebembezi noija kumubu hariho omwebembezi omwe oku omu disiturikiti ya Kiruhura akaagira ati nyowe naareeta omwani kandi omwani naagugaba ku oraabe otarampaire karuuru waatwara omwani ogu ogyende oyegarukyemu ku oraabe otarampaire karuuru Omwana ogu iwe noogira ngu ngwihire hi? Nainga agira ati, Ku guraabe gutaabahika, mugyende mugutume ou mwahaire akaruuru, ahabw'okuba nyowe abampaire akaruuru naabareetera ki? Omwani gw'okubyara. So iwe ku oraabe otarampaire karuuru, amaani g'okuntuma ngu ngyende nkukiikirire, nooba waagiiha hi? Tiwampa karuuru, tiwantoorana amaani g'okugira oti, Akiza, ori kansara w'egomborora ya Kashongi, kwonka titwine ruguuto. Amaani ago iwe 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 nooba waagiiha hi ag'okungira ngu timwine ruguuto kandi otarampaire karuuru? Wagireeba enshonga egyo? Endiijo, baibire akaruuru kaitu, tumuteereire akaruuru baakiiba. Bakiibire yes, akaawe bakiibiiremu. Zayo okateere ku baraabe nibabwiba n'akaawe bakiibiremu ogire oti baanyibiire akaruuru. Twine omunyamakuru waitu Nelson Ahimbisibwe kandi ogu ni nka Gashaka waitu omu kyanga ekya Kabale. Nelson twakwakiira kandi ori live aha mbeho za TV West. Yebare munonga nimbaasa kusiima omureebi wa TV West orikutureeba ezi eshaaha kandi itwe kunuya turiyo nitugyenda omu maisho n'okubara akaruuru aha polling stations kandi ezi eshaaha ahu ndikugambira baaherize kusikaninga oburuuru bariyo nibabara oburuuru obu baaheza kusikaninga obu baashanga bwona buri valid. Ezi eshaaha nyemereire aha polling station eya Kabale Mini Stadium polling station kandi ahu bari hakye kumariiriza haba hariho polling stations ezirikwingana ibiri. Erizooba akaruru kwiha omu kasheeshe ahu twatandikira kabaasa kuba karagyenda kurungi munonga oihiremu bimwe ebyarabamu bari bari suspicious n'abantu bamwe aba bariyo nibatambatambura omu tawuni. Aha habayo akavuyo kakye kakye omuri polling station eya Bugongi, St Philip Bugongi Catholic polling station kwonka pooriisi yabaasa kuba erarahukirira na RDC Mwami Godfrey Katamba babaasa kuba nibahikaho kubaasa kuba baratereeza embeera. Nelson. Kandi yes please. Yes, enshonga y'obwoma yatwazibwa eta bwemereire buta bwakora gye haine emyanya ei bwayanga ninga kiri aha musitaari? Enshonga y'obwoma bwa BVVK machines bwabaasa kuba barakora gye munonga aha polling station zoona eza Kabale Municipality oyihireho enshonga haine ahu wanoshanga burikukora mpora mpora kwonka bwabaasa kuba burakora kurungi munonga kandi babaasa kuba boona barabukozeesa. Then omu tawuni yaitu ya Kabale, municipality yaitu ya Kabale twinemu polling station ezirikwingana 74 kandi omwe harimu abateezi b'oburuuru barikwingana 38,869 kandi ahu twareeba enamba y'abantu abarikuteera akaruuru baabaasa kuba barejumbiramu munonga kandi twaba twine abantu bana ababa betsimbire aha ntebe ya meeya ahabwa Kabale Municipality kandi boona ababaasa kuba bareteerire akaruuru. Kwonka ahanyima y'okuteera akaruuru twabaasa kuba turagambaho na bamwe abetsimbire kandi ahu bayoreka bamwe kuba twabaasa kuba turagambaho n'omwe owamanywa nka Sam Arinaitwe kandi ogwo ariwe aine flag ya NRM ahabwa Municipality kandi abaire ari chairman wa Central Division ahabwa Kabale Municipality ahabwa Kabale Central Division kandi ku yayetsimbire ahabwa meeya yabaasa kuba nakwata flag yabaasa kuba najumirira ab'eby'okwerinda ahabw'okubaasa kuba batarafaho kugira nti barwanirire obugabe bw'abetsimbire ninga shi kubaasa kuba barakwata abarikureeta obuvuyo omu karuuru yabaasa kuba arakijumirira munonga yashaba kugira nti ab'eby'okwerinda babaase kuba barakifaho. Kandi yabaasa kuba arajumirira gavumenti ahabw'okutarwanirira ba flag bearers ninga shi kubarinda nagyo enshonga egyo yabaasa kuba aragigambaho ku yaaheza kuba arateera akaruuru keye aha golf course aha rushozi Makanga kandi ahu yabaasa kuba arateera akaruuru. Twabaasa kuba turagambaho n'ondiijo owaaba ayetsimbire owamanywa nka Mande Hussein Evaristo kandi ogwe nawe yaaba ayetsimbire nk'otaine kibiina kandi n'omuvugi wa boda kwonka ku yaaheza kugamba naitwe nawe yaabaasa kuba arijumirira abu yaaba ayetsimbire nabo ahabw'okubaasa kuba barata esente nyingi omu karuuru baraha abantu esente kandi we yaagira ngu esente z'okuta omu karuuru yaaba ataziine eki yaagira ngu tikiri fair ahabw'abantu abetsimbire kandi ninga kureka abantu ngu babaase kuba barateera akaruuru nk'oku baabaine kukateera. Yaamara ku yaaheza kuteera akaruuru keye yaabaasa kuba naakwatira kimwe omuhanda yaaza kuvuga abashabazi aha siteegi ya boda arikugira ngu we akaruuru yaabaasa kuba arakarugamu kuba ngu we taine sente z'okuta omu karuuru. N'abandi omwami. Yes Nelson. Omwami Mugisha Ian Barker yaabaasa kuba nawe arateera akaruuru keye hamwe n'omwami Sentaro Kyamugisha kandi Emmanuel nawe kandi ariwe incumbent arikusekinga entebe enkiro ya kashatu kuba akaza omu ntebe omwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga kandi nahati ariyo nasekinga entebe ahabw'enkiro ya kashatu nawe yabaasa kuba arateera akaruuru omuri Butobere. Nelson. Yes please. Aha nshonga y'ebyokwerinda yemereire eta then ogaruka tutangarizeho omuhendo gw'abantu abayija kuteera akaruuru iwe noogira ngu eki kyarugirira ahari ki kandi twareebera omu karuuru akahererukire abantu bari bakye obu twabaire nitutoorana biishe enteeko ba za district hamwe na ba councillors? Ebintu ebyokwerinda really security yabaire tight buri hamwe kandi na hamwe ahabaasa kuba harajumbugwaho obuvuyo bukye bukye nindeeba security yabijwahukiramu munonga kugira nti ebaase kuba erakyendeeza obuvuyo obwe kandi tihaine mbwenu akavuyo k'amaani akabaho because Aka nikaza kwimuka ninga shi abantu bamwe abatakwenda ebirungi aba nibabaasa kugira nti bateganise embeera aba nibarahukirira babaasa kuba barabatereeza embeera eratereera. Kandi eki wambuuza eky'enamba y'abantu abaija kuteera akaruuru ninga shi enamba yaaba eri mpango munonga ahabw'okugira nti abaaba beetsimbire baaba bamobilizingire munonga abantu Baayegyesa abantu munonga kugira nti babaase kuba bariija kuteera akaruuru kandi otaireho n'eky'okugira nti etawuni yaaba eri nkye munonga mbwenu omwanya guri mukye munonga kyayamba abeetsimbire kugira nti babaase kuba barahika aha muntu aha ndiijo barikumushaba akaruuru. N'abantu baaba munonga motivated kugira nti babaase kuba bariija aha polling station. Oihireho n'ekindi aba Electoral Commission ahabwa Kabale babaase kuba baraza aha radios, aha TV tibarayeshengyereza abantu kugira nti babaase kuba bariija barondere abeebembezi baabo abu barikutuura nabo kandi kugira nti eshaaha yoona omwebembezi nka meeya nibabaasa kumuhika barikubagira nti obwo abeebembezi abahangu naabaasa kutererwa kurahuka kumuhika kwonka meeya naayanguhirwa. Ekyabagyemesereza munonga abantu kwija omu namba mpango waagyeragyeranisa n'abantu abaatiire akaruuru ka ba chairman b'entebe ya kataano hamwe na ba councillors. Yeah webare munonga Nelson kandi ogume ori burindaara eshaaha yoona nituza kuba nitukweyongyera orikwongyera kutuheereza ebirikufa omu rurembo orwo orwa Kabale. Beitu oine amaani ningira kandi ogume okuumire amagara gaawe. Amagara nigakira amagana. Okay. Yes ogwe Nelson ahimbisibwe kandi n'omushaho w'enkubito nawe ni nka Gashaka waitu omu rurembo orwa Kabale na n'ebyanga ebigyehinguririize Rukiga, Rubanda na n'okwe ahandi. Nelson kandi ningira ngu mwabihurira ebirikufa omuri Kabale Municipality yaagira ngu omwanya ni mukye Ekikumanyisa ngu abantu batungire obwire burikumara okubaasa kuronda akaruuru omuntu aha ndiijo. Kandi ekindi kya kabiri, aba ni ba kansara n'abeebembezi abatwire aha n'abantu so nibabamanya. Takwine aimuka aho agira ati ka nze kuteerera munywani wangye nanka akaruuru. Akaruuru aka akucwara abantu nibateerera banywani baabo, nibateerera abanyabuzaare baabo, mbwenu n'abantu abu barikumanya nibakinywa kinywi batwire aho hamwe haafeerwa omuntu batwire hamwe aha aha kikoomi haagira ekyabaho bari hamwe. So surely ninteekateeka ngu egyo nayo n'emwe aha nshonga ezaareetera abantu baayejumbira omu karuuru ahabw'okuba nibateerera abantu baabo kugira ngu nyowe naagyenda naaza kutoorana omuntu owangye kandi owangye buzima. Niinyenda kukwijutsya ngu twine municipalities zirikuhika ana n'ibiri omuri Uganda yoona, okwetoroora Uganda yoona kandi twine na n'endembo ikumi empango. Endembo empango twinemu Arua, twinemu Fort Portal, twinemu Gulu, twinemu Hoima, twinemu Jinja hamwe na Lira then ogaitsireho na n'orurembo orukuru orwa Kampala. Twine za municipalities omu kyanga kyaitu kya Burengyerwa Izooba twinemu nka Bushenyi, twine Ibanda, twine Kabale, twine Kasese, twine Sheema, twine Ntungamo, Rukungiri hamwe na Rukungiri hamwe n'ezindi ezi ntabaasa kugamba. Kandi endembo ezindi ezi ntagambaho harimu Masaka, harimu Mbarara egyo eyaitu ey'aha ey'amate n'obwoki, yes kandi twinemu hamwe na na Soroti. Twaza ahari za municipalities ezindi ezitari mu kyanga kyaitu kya Burengyerwa Izooba twinemu nka Kamuli, okwokwe omu Basoga beene, twinemu Kisoro, twinemu Makindye Ssabagabo, egyo eri omuri omu bicweka bya Kampala, twinemu kandi kandi twinemu Mukono, twinemu Bugiri, twinemu Busia, twinemu Entebbe, twinemu Iganga, twinemu Kumi, twine Apac, Koboko, Moroto, Mityana, Mubende hamwe n'ezindi nyingi. Tinkazigamba ngu nazihezayo ahabw'okuba ezo nizo ndikumanyaho nkye kandi ezi nkubaasa kukuhitsyaho. Akaruuru ka kari ak'okutoorana abeebembezi ba municipalities ezi nibo turikweta ba meeya. Hati municipalities iwe omureebi wa TV West otakwetegyere ota owaakubaasa kuba otarikukyetegyereza n'endembo enkye. Hati katureebere nk'ahari Ibanda. Ibanda n'orurembo kwonka turi aha rurengo nk'orwa Mbarara. Mbarara yo n'orurembo kwonka orurembo oruhango. Na Mbarara ni mpango eri aha rurengo rw'okuba city kwonka tekwingana na Ibanda neekira Ibanda. Hati Ibanda, Kabwohe, Sheema, Ishaka Bushenyi ezo hati ezo nizo za municipalities. Kandi hariho n'ebyanga ebi ezo ni urban municipalities. Mbwenu ahu orikushanga ruri omwanya gw'eby'obushuubuzi. Tekwingana na Mbarara kwonka nayo ti nkye. Mbwenu ti nkye eri aho ni municipality. Eri aho ni municipality. Abantu nibazamu, nibatuuramu, nibashopingira omwe, bainemu amaduuka, bainemu harimu n'amashomero. Mbwenu omwanya guriyo nigukura tigukahikire aha rurengo rw'ahaiguru munonga kwonka nigukura hati egyo niyo municipality. Abo nibo baameeya abu baaba nibatoorana. Kandi twine na za town councils hamwe n'amagomborora agarikwija kuba nago nigateerwa akaruuru enshumi nkye erikwija aho omu maisho. Niinyenda kukwijutsya hati nk'omu rurembo rwa Mbarara ngu twine polling stations zirikuhika 305 kandi harimu Mbarara City North hamwe na Mbarara City South. Akaruuru kariyo nikagyenda omu maisho kandi ahu turikugambira ebi oburuuru bwatandikire kubarwa omu myanya etari emwe n'emwe. Twareebaho incidents enyimaho aho ahu motoka emwe etaamanywa mukama waayo yaashangwa erimu obu yakuteekateekwaho kuba buri oburuuru. Kandi neeteekateekwa kuba yaaba abaaba bagirimu nabo abu tutaamanya nibateekateekwa kuba baaba babureetsire ngu babujwanzye na burya obwaba bwateirwe. Kandi ekikorwa eki turikujumirira itwe nka TV West hamwe na abanyamakuru hamwe n'abandi bantu. Kwonka abantu ba buriijo bakwataniise n'ab'ebyokwerinda na n'abandi baabaasa kuba nibainterceptinga motoka egyo. Kandi ku oraabe waaba ori aha TV West enshumi nkye eyaarugaho, waareeba omunyamakuru waitu Ssenyomo Gideon oku yaatambura na motoka egyo kugiiha Nyamutyobora ahu baagikwatira mpaka aha Police, Central Police Station ahu ekuumiirwe aha omu rurembo orwa Mbarara. Tukiriyo nitugyenda omu maisho kandi nituza kuba nitukutsyaho ebintu bingi munonga. Bingi ahabw'okuba tukibyine abanyamakuru baitu bari omu field okwe ahi bari nibaronda amahurire. Nyowe nyenka naaba ndi omu field ahabw'okuba n'enjura yanteera naayoma kwonka as a foot soldier titukupowa shuwa abo baturiho okubaheereza kandi n'okukutwara aha rugyendo rw'okwetegyereza hamwe n'okuhanuura naiwe tukareeba ebirikufa omu byanga byanyu okwe kandi n'oku biriyo nibigyenda. Enshonga ya security yaagambwaho munonga kandi security hati nk'aha omu rurembo rwa Mbarara tinkahuriire enshonga yoona simanyi ogu yanteera, simanyi oriya yaakoma ogundi, simanyi rwakibi kindi baamukomera aha. Enshonga ezo tizikabaireho nyingi munonga ahabw'okugira ngu eby'okwerinda bikwatisiibwe amaani. Oyihireho kugira ngu polling stations enyingi omu rurembo rwa Mbarara zakyerererwa kutandika kukora ahabw'okukyerererwa kwa kw'oburuuru kuhikayo na n'obwoma kukora ahabw'okugira ngu enjura yaneegwa tokutakooma omu njura eshaaha yoona nohendera ofeererize eihanga sente nyamwingi ezaguzire ako kooma. Kwonka polling stations nyingi nyingi munonga, polling stations 204 eza Mbarara City North hamwe na 801 eza Mbarara City South zoona zateera akaruuru kaazo omu busingye kandi ahu turikugambira ebi emyanya erikusinga obwingi baatandikire kubara akaruuru. Ahu tuza ahu ente zitaahira nituza kuba twamanyire abeebembeire ni baahi. Omuri Mbarara City South akaruuru kari ahagati ya Jomo Mugabi otwire ari meeya w'ekyanga eki hamwe na Asiimwe Ntengye obaire ogu akabaho kansara. Kandi noshusha oti abaire ari na kansara kandi hariyo n'omwojo ensinganto Quraish Ssegawa ogu ari aha tiketi y'ekibiina kya NUP hamwe n'omukazi Mary Francis Kabatereine kandi ogu n'ow'ekigombe kya Ant nawe ari omu reesi hariyo na Naayereega omuri ezo engundu z'abashaija, naata okaaba orimanya obundi akaabateera ahansi abeebembera. Mbwenu reka mbanze nze kunywa aha twizi reero ngaruke handi hakye n'okukutwara aha rugyendo rw'okwongyera kutaganjurira ebyo byona ebyasiiba nibiba omu field. Otarugaho, nitugaruka. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up Reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day, yeah yo, baby dondolo. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondolo. Buy a 25 minute voice bundle for only 1000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Otafeerwa. Hapana. Uragira omukyaka mukyaka? Hapana. Tokajagamu. Oragira omu kanisa? Aa. Tokushoma n'okushoma. Okusoma ninsoma buri sande. Twama akashongoro ka ka sande tukarebe. Eh, Mukama w'eiguru n'ensi aragaruka entoore z'egyensiire zitagurire Mukama w'eiguru n'ensi eh? Mutakunyakiira n'enki Ekiragiro kya kabiri eky'amarwa ni kiha? Otarireka amarwa. Otarireka amarwa. Otarigareka. Ekiragiro kya kashatu. Kyaki? Kyaki? Ekiragiro kya kashatu ky'amarwa ni kiha? Otarigamba oti oti nareka amarwa kandi okagareka okaganywa. Okaganywa. Mbwenu guma. Kwonka kamanze mbuuze. Ekya muheru. Okwenda kukwongyera omu buheereza omu by'emizaano, otafeerwa puroguraamu y'Akadirisa buri Rwakashatu turikukwitsyaho ebyafaayo by'abazaani n'ebirikubakwataho. Akadirisa nikakorwa agandi amazooba aha Rwokubanza n'Orwakataano kuruga shaaha mwenda okuhitsya shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe aha TV West. Nehinda. Oine ekirooto ky'okwombeka? Nooyenda kutunga okumanya n'okwega kuruga omu bahangu? Twegaiteho aha puroguraamu y'eby'obwombeki. Ahu turikuba nitutaahira aba engineers barikutugaanirira buri kimwe eki oine kumanya aha kwombeka. Innovations, Buri izooba ensi neyetoroora, ensi nerimu ebisya bingi so nituguma nitureeta designs ezitushemereire. Tunga obuhabuzi kuruga omu bahangu reero omanye ebihama by'okuhangaaza ebyombeko byawe. N'okubanza baakora Land Surveying Report kumanya eri itaka riwaaza kwombekaho riine ensharosharo zihikire ninga waaza kwombeka omuri abandi. Eby'obwombeki nibiba biriho buri Rwamukaaga shaaha emwe z'omwebazyo kandi byaija bigarukamu Orwokubanza shaaha mukaga z'eihangwe. Omu bwire bw'akaruuru obu, TV West neija kuba eri buri hamwe okuruga omu byaro okuza omu tawuni, omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo, amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya. Nituza kukimwitsyaho. Yekumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona, TV West neija kuba neekikwitsyaho. TV West neehinda. Otaza omu ka yaawe okaitirwamu obusaasi n'enaku, okarimbagirirwa omu mwanya gw'okushemererwa okasheka okakunkumuka. Omuzaano Muko Wangye kuruga omu ba Ankole Actors nigutwihaho ekihuubaaro. Otafeerwa omuzaano ogu buri Rwakashatu n'Orwakana shaaha emwe z'omwebazyo kandi nigwija kugarukamu Orwakashatu n'Orwakana Shaaha mwenda n'ekicweka z'omwebazyo. Mukama nsaasire kandi Mukama nsaasire kandi tinkakikoraga nk'ekikorwa ekyambaho. Orwakabiri. Orwakabiri oru, otafeerwa, nitwija kuba twine Dickson Kyabaseeta turikugaaniira aha kuhinga ekinyobwa ekya cashew nuts. Abaingi ningira nimwebuuza cashew nuts niki? Twinda kureeba kunuya omuri Mbarara kyo nikihingwayo? So nituza kuba nitugaaniira na Dickson Kyabaseeta kushangwa hanu omuri Biharwe arikutushoboororera aha kinyobwa kya cashew nuts. Nokihinga ota? Nokiihamu ki? Toine kuguhinga ahantu hariho amaizi. Ku oraagute ahantu hariho amaizi nk'omu rusharara, of course eky'okubanza nitugira ngu mutakahinga omu nsharara nimukimanya, kwonka gwo omuti ogwo waaguta omu rusharara, amazima nigwoma. Ahabw'okuba tigukwenda maizi. Tigukugenda na busha na busha. Na waaba nooguhinga, noogushukyerera amaizi kwonka gwo gwehaahira. Iwe nootaho nk'amaizi ogureka. Mbwenu gwo gwaba nigwehaahira, niho gurikukura. Yes omureebi wa TV West omurungi kurukayo omu kahuumuro ako kandi okiine nyowe El Akiza kandi turi omu puroguraamu egi ahu turiyo nituteera tooki omu byasiiba nibiba omu karuuru mostly ak'endembo ezi turikweta municipalities hamwe na na cities ahabwa kuronda abeebembezi ba za divisions hamwe na na ba councillors baabo. Eizooba eri, ahu omuri Mbarara City nangwa n'ebicweka ebingi ebya Ankole, akaruuru kaabanza kukyerererwamu ahabw'enjura kwonka kaaheza kaateerwa kandi obwoma oburikumanywa nka BVVK nabwo bwakozesibwa ekirikutaanaho n'oburuuru obuhweire. Ekindi eky'omutaano n'okugira ngu akaruuru aka n'ak'enshonga kandi niko karikutoorana abeebembezi abarikuguma aha naitwe, abarikutwarira ab'ahaiguru, abu itwe turikweta nk'ab'ahaiguru ebiteekateeko byaitu. Eshaaha egi naayegaitwaho omuntu w'amaani, w'amaani munonga omu kyanga kyaitu kya Ankole eki nangwa na ihanga ryona. Ogu ti ndiijo n'omwami Nuwagaba Moses, entwiga ya Kashari, enyimaho akaba ayeyeta Sulphuric Acid, tinkumanya yaaba naakiryeyeta kwonka naamanywa munonga ahabw'ebigambo bye birungi, naamanywa munonga ahabwa obwengye, naamanywa munonga ahabwa layini. y'okugaaniira aha by'obutegyeki kandi nituza kumwakiira aturamutsyeho reero hati tutandike gye ekintu tushoboorore abareebi ba TV West akaruuru aka na ebikarimu. Twakwakira. Mwagahurira amaziina Nuwagaba Moses Ntwiga ah, tikiba yakashaaru kwonka ekaba ey'eihanga ryona ni East Africa. Yes. Kandi sulfuric acid tinye naryesire nkaryeta omugyenzi Karooro Kurutu. Oh. Nkaba ndi aha Radio One omu mwaka ogw'enkumi ibiri n'etaano habaho by-election omuri Bushenyi. Ogwo omukazi okomirwe hati ou barikweta Sarah Bireete, Dokita Sarah Bireete, obwire obwo akaba ari omwishiki ayetsimbire na na omugyenzi Karooro Kuruutu. Hakabanza hafa Bernadette Bigirwa, hayetsimba Karooro Kuruutu omu by-election, haza Karooro Kuruutu akaba naakora omu ofiisi ya President nka Press Secretary ow'eby'amahurire. Kandi Sarah Bireete ari omwishiki ari activist nawe yagyenda yayetsimba boona bari Abanyabushenyi. Ahagati y'akaruuru Sarah Bireete bamubuzaho. So naza radio nagira ngu omuntu oyetsimbire na Karooro Kuruutu bamweta Sarah Bireete abuzireho tuteekateeka ngu bakamutwara Imara Magambo Forest. Ekirambeho kyona ekirambeho kyona Karooro Kuruutu Nooza kuba nobuuzibwa kana na kataano. So somehow omukyara omugyenzi mukama amuhumuze gye Karooro Kuruutu akaba atuhuriire. Yaavuga yaija aha radio yanshangaho. Yaagira ngu ebigambo byangye ebi naagamba biri corrosive nka sulfuric acid. Kuruga obwo yanyeta sulfuric ati in fact ori sulfuric acid. Ati ahakuba wantonyera naasya. Kandi ku baamukamwosya, eizooba eryakuratsireho, Saara abireeta akaruga nkahi? Ei yaabaire bamuburiize bakamureeta. So, ntwire nindwana ezi entaro, tihaine okuba ontumire, kwonka nimba nindwana aha Banya-Uganda. Wakireeba? Ninga oba ndi nk'aha oreba naarwana ahari Dokita Besigye, mbwenu nka hati naareeba comment ya minisita Baryomunsi yaaneshwazana. Hari ngu ndi aba gavumenti timukugamba ahari minisita yaneshwazana yagira ngu Dokita Besigye ngu akwatsirwe ngu ekiirukano ngu first of all nka professional doctor toshemereire kuba nogamba endwara y'omuntu omu rwatu. Yes, Simbaho akatabo. Yatushwaza, yatushwaza. Yes. Minisita Baryomunsi yatushwaza. Simbaho Arekyere aka- aho okuba Twaza excited yatushwaza. kutandikira aha nshonga egyo yenyini. Tureebe akaruru aka. Municipalities zirikuhika ana n'ibiri omuri Uganda hamwe na na cities zirikuhika ikumi. Aba boona eizooba eri baaba nibaronda abeebembezi baabo. Akaruuru aka okakagambaho ki? First of all ndigira omu karuuru binyetsimbire aha Mbarara City North. Nambwenu hati City North eyaitu division bariyo nibaronda meeya. Ahagati ya Benoni Kyabwisho, Kyabwisho Benoni. Abantu bariyo nindeeba oburuuru aha buriyo nibwebara. Wakyetegyereza? So akaruuru nkagiiremu. Entaaniso eyaabaho hati n'okugira ngu ebyoma byakora ebya BVVK. Ekyomanyisa biriya abaabireetsire baabyitsire. Omu karuuru akaitu aka purezidenti n'aka MP abaareetsire ebyoma nibo baabyitsire ngu beejunise orwo ruzina ngyende akairima kutwiba. Kandi baatwiba. Bakaba batakubaasa kwikiriza eriya mashini kukora. Bakagyeyitira. Ku baaherize kugyeyitira ngu ebyoma byona ngu eihanga ryona byafa. Umm! Nye iwe hariho ensi ngu abantu boona bafa? Mbwenu noobaasa kwimuka ogire ngu omu omu Uganda yoona ngu emotoka zoona zaafa? Obwe shi buri emwe ekonectingire na ntaahi yaayo? Bakatugira ngu buri kyoma kiri okwakyo. Kiine amanda aga spare gari aha rubaju. Kiine internet yaakyo erimu. Wakyetegyereza? Hati ekyoma eki kikaita kita kiriyo? Kandi ekya Mbarara kiita kita ekya Ibanda? Kandi ekya Ibanda kikaita kita ekya Fort Portal? Ekya Fort Portal kiita ekya Kasese? Ekya Kasese Ka kiita ekya nooshoota Gulu? ebyoma ebi Ekya Gulu kiita. bikonectingire aha No, system. no, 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 no. Bakatwegyesa ebikwatiraine na BVVK, baatugira ngu buri mashini eri independent kwonka neegamba n'egyo egiri haihi. Ziine a local area network, LAN, local area network. Egi mashini teine kakwate n'egi okwihaho bakagikonekita ngu zigambe hamwe. So wagira ngu egi yaita eriya nooba ogwire. Abaabireetsire ebyoma nibo baabyitsire. Bakaba nibenda kwiba oburuuru, ku baaherize kwiba oburuuru byakira. Now, kyaba gye omu buruuru omu okuhurira ngu kandi ebyoma byagira ki? Byakora. Byakora, yes. Kwonka abaabireetsire tindabeebaze, kwonka abateezi b'akaruuru baayogirwa. Ahabw'okuba itwe obu twabaire nituteera akaruuru, abu baateera akaruuru ka presidential na parliamentary, mbwenu kukaba kuri nk'okweshunga. Nikyokureebera ntakatahire omu studio mwine ou naabugana ebiso naamugira nti taata oburuuru, ku noogira ngu gavumenti egi niyo yaahandiikire dictionary nari ngu neikirizibwa kukwata dictionary y'orujungu ekagigarukamu, ekigambo election baaba nibakoramu amendment. Bakihindura kiba Bakihindura, kiba ekindi kiba ekindi kintu bagira ngu election N'okugira ngu owaijaho waatangaho ngu niwe yaasinga, nari omukama w'obushoboorozi ngu abe niwe yaasinga, ngu ako niko karuuru, nari oine esente ngu abe niwe yaasinga. Ahabw'okuba tibyakiine meaning. Haza nikitushaasha. Nikitushaasha kwija okatugira ngu tuze omu karuuru, hati kika tukahikamu, hati akaruuru kakaba efato. Itwe nk'abantu ababatiziibwe kandi abashomireho, Eki ekintu nikitushaasha ahabw'okuba nituba tugiire omu buruuru kugyenda ku projectinga into the future. Itwe exercise nituba tugitwire serious, tukihikaho tureeba abantu nibabizaaniramu, buri omwe nakyebera omuri nanka wamwija omu mutwe, that is very dangerous. So akaruuru therefore aka divisions na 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 ak'amatawuni, ti ak'amatawuni aka? Akaruuru Endembo eza ak'endembo, rwagati, yes. ak'endembo eza rwagati. Akaruuru aka tikakubaasa kuhita munonga aha buruuru obu tuteire. Okwihaho okukateera baaherize kukateera, ninshaba ngu ahari oru abaasinga babe nibo baarangirwa. Ahabw'okuba hati omu Uganda ebintu bibaire ngu ou nanka arikwenda niwe arikuza kurangirwa. Hati nyowe nkanye nyine DR forms ezi natungire, nyine DR forms nka igana ahari 250 kwonka ku nakize 100 ngu bansingire, hati nagira ngu shi nfa ki? Okyenga kwonka igana Nikimanyisa ngu okaikiriza omu busingye ngu baakusinga ninga? Okunsinga ahabw'okunyuba na n'okukozesa emicwe mibi aha polling station y'okugura oburuuru. Tikunsinga nkakugira ngu kandi weak. Hati iwe atambura omu bantu nibakugira ngu niwe agaba ka ataine point? Nokireeba? Buri omwe nakugira ngu entwiga ka aine point ngu kandi enshonga ze ziri clear ngu niwe ashemereire kuba MP. Hati ku bahikire baaba ki? Hariho. Hariho owapimire akagira ati entwiga eije ekisingye hati yatamu esente yagura abantu. Ondiijo yakyebera aha muheru. Hati mbwenu kwaba okwiba aha kundi. Hati competition ya ideas twagirigaho twaza nooha owagura bingi Kandi nooha owaiba bwingi? Hati kaari kaakuba akaruuru kyaba ekindi kintu kikushusha nk'ekihemu. So, ekinkwe ekinkuhabura hati hati, abariyo nibabara oburuuru, Electoral Commission, itwe mwatwimire chance y'okugira abeebembezi abatorainwe abantu, aba abeebembezi ab'ahansi, mureke abantu baronde abantu baabo. Murekye interference yanyu hati mugirigeho hati murekye abantu batorane abu baha akaruuru babe nibo bagira ki babe nibo basinga of course akaruuru already kafiire karimu karimu ekitokoozi kandi kihango ahabw'okuba nka hati omu omu nimubarira n'esente nazo nazihuriramu ninyebuuza oku omuntu okuba noronda obwa division mayor division mayor hanu nibafuna shingi zingahi? Mbwenu nibasya miriyoni emwe? Nibasa kuba eri nka miriyoni emwe. Tibakuzisya ni nk'emitwaro nshanju. Ninga ezi batemaho hasigare. Ninyebuuza oku omuntu okuba noronda obwa division meeya okaza buri seeri okatugira abantu. That is egyo ni corruption. Enshonga ey'obushomankuzi. Ey'obushomankuzi. Kandi ekirikunshasha abantu beitu obushomankuzi babwahukiire noreeba ente zahika omu mburara. Nari obunyaatsi obw'omuroba obwo oruhiira, noreeba oruhiira rwaheza kubaho hakagwa ekijura hakamera akayaatsi koona kaba kari green nibutooka haza noshusha oti ente nikakunda kanuzire kari fresh kari fresh nokireeba. Hati abantu beitu reka mbagambire obu mukuba nimwiruka ningamba abateezi b'akaruuru hati Abateezi b'akaruuru abateezi b'akaruuru nimwe ndiho. Obu mukuba nimwirukanga n'amaani maingi n'obweziriki bwingi, nimuza kurya ebituga by'abantu beesimbire. Hariho ondiijo ou mukuba nimuhena, nimuba nimwehena. N'owaarya payipu emwe ei abaire naaza kuta ahari ahaifo aha kwanyu, nainga waarya omushumaari ogubaire ngu, nainga waarya panado emwe ebaire neekuza omu irwariro. Orya dormitory ey'eishomero erikuri haihi ery'okushomesa omwana. Orya tap y'amaizi eyakureeteire otwisi. Orya classroom. Hati noshanga abantu mbarara, hati ka nkuhe eky'okureeberaho, Mbarara omu myaka ikumi, nyine population ya demographics, population ya Mbarara 1969, 1969, ekaba eri omutwaro na kakaaga. Omutwaro gumwe na kakaaga. Omutwaro na kakaaga 1969. 1980, 1980, yaaba 20,300. 1991, baakanya Abanyambarara baaba 4,100. Omu mwaka 2002, baakanya Abanyambarara baaba 67,000. 2014, twaba 19,500. Hati Mbarara City turi 26,000. 26. Hati ekibuuzo nikigira ngu amashomero agarimu aga gavumenti gariyo nigakanya aha rate y'abantu ei barikukanyiraho? Nainga ku gaakubaire gatakanyire nigahanguha? Ka gatakanyire nigahanguha, classrooms nizeyongyera. Zo ezitakweyongyera abaana baanyu bakushomera nkahi? Kandi abaana b'abaana baanyu bo nibakushomera nkahi? Hati ku baakugambira ezo points okazirugaho okarya shiringi rukumi nari 20,000 yaaba n'emitwaro engahi, nooba noohena oha? Tokuza kuhena mwana w'oyesimbire omwana w'entwiga. Ahakuba omwana w'entwiga we naaba naashomera omu ishomero rirungi. Obu turikuba nitugambira abantu, nitubaasa tutakugamba aha mashomero ga Ntare na Mbarara High School ahakuba ago structures ziriyo. Nitukuba nitugamba za Mbarara Secondary. Nyakinengo. Za Nyakinengo, Biharwe Secondary. Nizo turikuba nitugambaho. Ago nigo garikubakwataho. Hati bagasigisibwa. Bagakwasa aha rubaju. So abantu they have conspired in their own defeat. Bagyenzire bayekobaana bayegaita omu kintu. Bayeyogosha. Bayeyogosha eky'okubateera ahansi. Haza bagira ngu n'abanyabwengye. That is wrong. Enshonga y'akasente omu karuuru Actually haine na ba candidates benyini abantu baborooga hati nk'omuri Kabale hariho omushaija ayesimbire n'omuvugi wa boda we yagyenda yateera akaruuru ke ku yaheza yagira ati nyowe akaruuru bariya baine sente z'okukatamu nyowe tinziine yakwata piki ye yagaruka aha stage kuvuga piki kuvuga abashabaze enshonga egyo ekarwanisibwa eta omu tugire ngu n'abantu N'obutatamu sente? Na n'okutamu sente? Let me tell you. Nyowe ndigire omu karuuru. Omu bantu boona ababaire beesimbire omu City North tukaba turi candidates munaana. Tukaba turi mwenda, owa Nup yaarugamu. N'obu araizire aha ballot paper kwonka abaire atakiri candidate. Ahabw'okuba yo Nup ekanga kugira ngu n'obu yaaba baamugura akarugamu yo terikuza kumwihaho ahabw'okuba we akaba ari party candidate. So party candidate secretary general niwe akuhandiika ngu bakwihamu, yaatahandiikire tibakukwihaho aha ballot paper. Nyowe entwiga niinye nkozire kampini nkagimara ntatugiire muntu na shiringi igana. Nyowe nyowe niwe agamba Moses and even if I was so rich nobu nkuba nyine nk'ezabasajja abaraho tinkubatugiire. I can never I can never bribe people to make them better. Ninja nkugambira nti hati nomanya you need a school. You need a health center. Wakyetegyereza? Ogwo omucuucu ogwo oguri aha, wataho saruuni, torikora bagore. Torikora bagore. Ahabw'okuba omugore yataaha omwaha omu, ahu akuza kushohorera, naaba ayetiire pawuda y'omucuucu ahabw'amwe amatoka agakurabaho. Niinyija nkugambira ekintu eki nkuteekateeka ngu gavumenti yaakora intervention ekakuha oruguuto, poloti yaawe neeyongyeza ebeeyi. Ahabw'okuba abaingi tibakugura mu tawuni, bagura kuri omu byaro. Ngu okore waaza Nyakinengo okagurayo poloti, waahiirwa hakarabayo oruguuto rwa koraasi, ekibanja kyawe nari poloti yaawe neeyongyeza ebeeyi. Nkudisikasingira economics, political economy. Nookireeba? Nkugaaniirira social welfare, ngamba employment. Hati nkiija nakugambira ekyo waagira ngu nkikurase se ngu nkushashure. Nkushashure. Hati entwiga oreeba naagira omuntu naakureeba oteekateeka ngu oba naakutiina. Nimba naakugayo. Nimba ntaakutiina nimba naakugayo. Ahabw'okuba eky'okubanza kya byona, omuntu nimba naakworeka ngu eishomero n'eryawe niryo rikuri haihi. Nyowe tinyineyo omwana. Ahabwaki omu myaka etaano takwongyeraho classroom block y'ebiraasi bina? Ninza kushomesezayo? Kashanga egi ninkutugira. I am it is you niiwe orikwenda eishomero rirungi. Abantu ku baryetegyereza egi point bararuga omu kwehena. Niiwe orikwenda eishomero rirungi. Niiwe orikwenda eirwariro rirungi. Wayetegereza? Omu kasheshe omu nanindiga akashaari nyowe nyine eka zangye ibiri. Ka- Nkangambira abantu omu Burundi nyine amaka abiri n'omukazi omwe. Manya ori omugaiga. Eh, ti- tindi kubi. Hati nanindiga akashaari. Kashaari hati n'obu yakuba seero y'endimu orikurwara yarwara ebya serious nashatura aha kibanja kuza kuraguza. Orikurwara ekizimba Baamugira ngu aine ekizimba se ngu aine eky'okushemeza eky'aheeru y'omubiri kitari ky'omunda, nibashatura aha bibanja. We told them, nokyenga? We told them in my own neighborhood, ebi nkugamba ningira ki? Ahabw'okwija akantu kangye aka waanokabura ndi kubi. Wayetegereza? Omu series ezi turi haihi. Abakazi baahwaho. Nokireeba? Abakazi omuri Kashari baatuhwaho. Baafa nibazaara baatuhwaho. N'abaana baabo nibafa nibazaarwa. Abantu tibakanywanisize gye. Indiscipline, emicwe mibi y'omu karuuru na n'okufeera eryo. Ebi erikubareetera Na bwanyima. n'okufeera eryo. Tibakabigaitsire ngu batunge equals bamanye purobulemu eri nkahi. Purobulemu n'omuteezi w'akaruuru. Omukazi ahezire aherize kujundira aho aho aha rufaaro, akazaara bamushemeza, noshusha oti oba bamushemeza ei ntakwenda kugamba ahabw'okuba aha niho arikuba nahagamba. Yaajundiraho. Ku arembire, murumuna-ngye, obu tuba nituza kuteera oburuuru, murumuna-ngye niwe areetsire omukazi, omushaija na n'abaana ngu bamusiibure. Baashengyeze ngu noomanya but mpitsya mbarira omukazi ariyo naaza kufa asiibure. In fact afiire. Oh, that's sad. I want tell you, our people have failed to understand the correct message. Haza nkana, kandi nyowe entwiga nibwo nkambagambira, nyowe ninsiimura abagwejegyeire. Waayegwejegyeza entwiga ninkwesiza. Ninsiimura omuntu agizire ki? Agwejegyeire. Waayegwejegyeza ninkurabaho. Ninkutamba. N'obujunaanizibwa So, bw'oha kwegyesa abantu aba? No, they Tugire know. ngu tibakukimanya. No, they know. Tibakyetenga kwegyesibwa. Tukakora ki? Ah, hati you see, embeera yonka neehitsya obwire ekweterera. Eh? Ekumaramu ofa mutima hati oija oba gye. Embeera yonka neekweterera ekumaramu ofa mutima. Hati oija otebeekana oikiikana omanya ngu toine w'okuhena. Naakuha eby'okureeberaho. Abantu nibarwara hati bashatura aha bibanja. Why? Ahabw'okuba ei bakuraguza ni hare kandi nihaseera munonga. Hakye ebyo ebyoma n'abashaho bakuronda hangahari ku baabiteire aha kwabo orubindi tibakubishangireho. Tibaakubaire babakyebiire kare. Nokireeba? Tibaakubaire babakyebiire kare. Bakaabaire babakyebiire kare omuntu oreka kujunda, oreka okuza kuza omu irwariro okahikayo waarembire. Abaana, amashomero, banza oreebe rate y'abaana abakuza omu pre P1 oreebe n'abakukora ekya abakuza ekyamushanju. Yo gavumenti neekugira ngu omu P1 hagiiremu miriyoni ishatu. Hati ababuuzi b'ekyamushanju otegyereze results bakuza kurenga emitwaro nshanju. Miriyoni ibiri n'emitwaro 30 ozironde mye. Ku oraaze kuka siniya ya kana oshangye bari emitwaro 35. Ku oraaze kuka siniya ya mukaaga babe emitwaro 15. Abaatangire bara miriyoni ishatu omu P1 aha siniya ya mukaaga haahenda emitwaro 15. Miriyoni ibiri n'emitwaro 85 eri nkahi? Hati baija bakagira ngu hati noomanya ka tugaaniire aha kushoma kw'abeegi, abaana ba dropping out munonga. Oti nyowe mumpe 2000 nizo nkwenda. Nooba noohena niwagaba Moses, naaba nooba nooyehena n'omwana waawe. Ahabw'okuba iwe eishomero erirungi erya haihi niiwe orikuryenda. Yes. Nuwagaba Moses niwe twine omu studio kandi turiyo nitu turi aha rugyendo rw'okwetegyereza enshonga ahabw'enki nituteera akaruuru. Turi aha rugyendo rw'okwetegyereza akaruuru aka nikakyetengwa ninga. Tubareke bagumeho babe nibo baaguma beebembeire. Kandi tukiine abantu abaine orweto kugira ngu nyowe naatahwamu orweto rw'okugyenda kwebembera bagyenzi bangye. Nainga twine abo abarikuzayo kwerondera ebyabo. Aba Kabale baatandikire kubara akaruuru kandi na ninshaba ngu producer wangye abanze atuteereyo footage egyo ey'okuruga omuri Kabale tureebe ebiriyo nibigyenda omu maisho obwe turikwongyera n'okubahitsyaho ebirikuruga omu byanga ebindi. Tukiri omu studio kandi nkiri Elly Akiza nkiine Nuwagaba Moses turiyo nitugyezaho kuhaajaana barikutuheereza ebirikufa omuri Kabale. Abateezi b'akaruuru aba Mbarara City South 8724 na n'abateezi b'akaruuru 5432 aba Mbarara City yoona. Omubaro ogu waagugyeragyeranisa na n'abandi bantu abari population abateezi aba n'abateezi b'akaruuru abari registered noogira ngu Hakaabaho ki kureebeka embeera omu rurembo rwa Mbarara oru neetereera? Services zikuba delivered subsequently with na na beitu katubanze tureebe ebirikufa omuri Kabale. Sam Sentaro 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 Sam Sentaro Sentaro Sam Sentaro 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 Sam Sentaro Sentaro Sam Sentaro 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 Sam Sentaro Sentaro Sam Sentaro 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 Sam Sentaro Sentaro Sam Sentaro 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 Sam. Egyo ni Kabale Municipality aho n'omu kishaayi Kaishamaaza ekya Main Stadium ahi bariyo nibabaarira akaruuru. Okurugiirira oku waareeba nooreeba embeera oku eri. Ni shaaha emwe kandi baatandikire kubara ekikworeka ngu maybe eshaaha nizibaasa obutaija kuza hare munonga ez'okurangirira abasinguzi. Waayetegyereza ki na munonga aha bantu abaayehikire aha polling station egi okwereebera n'agaabo oku akaruuru kaabo aku baateera kariyo nikabarwa? Anxiety, Nooreeba hariho owaabaire naagira ngu ku turaaze kuteera ngu tutaahe ngu reero twarwije tugaruke ngu bakuturangira ngu bakutugambira ngu ku oraabyare ngu otaahe ngu tokwetenga kwombera ngu eby'okubagara birekye ngu in fact n'okusharuura nibakusharuurira ngu barakureetera amasharuura omuka ngu iwe oyigwe ojegyera. Hariho ababaire bari batugambira egyo engiri. So anxiety, participation, okureebaho abantu Ni kikuru ahabw'okuba omuntu ou arikuba yaateera akaruuru nka nkamukwataho nanda results azimanye ahabw'okuba akaruuru tiiwe waakateera iwe oriyo noomubinga ou tiiwe waakateera we niwe yaagira ki? We niwe yaayeteerera akaruuru so mureke agumeho yaaba ataine eki akushaagiize akabare. Nambwenu nkashemererwa ku naareebire baahinduramu kwonka ou waabaire naareeta ebi ebintu nkeebuuza ogu abaire ki? Nookireeba? So Tutakagiire omu kahuumuro, waabuuza abikwataine na abantu nibaronda ebyabo abakuba besimbire nibaronda ebyabo nari n'abebembezi. Abantu abakuba besimbire turi omu bika bibiri. Hati niinyenda ngu mbabahurire abantu in fact ni bishatu bishatu. Hariho abo abakwenda kwebembera n'orweto. Orweto. N'orweto. Nanda kwebembera. Hati nkaanye nyowe ntwiga sa okay. Initially Obu naabanza kwesimba aha bwa MP, gukaba guri nk'omurimo gw'amaani kushusha ngu naaba nka MP nimba naaba omuntu w'amaani. Hati bwaki timurimo guri nkaho ngu nguntwarire obwire bwingi ngu ninguvaluinga a lot ahabw'okuba nindeeba ngu ebi ebi MP arikutunga naanye nimbyeheereza nyenka. So tigwakiri murimo ngu guri aho. Hati nibwo ntandikire kuba realistic nkareeba ngu eh by the way obwa MP nayenda nimba nayenda nindireera kwonka gari amazima eh nyowe niwe agabamuzi obwa MP tinkurondamu obugaiga ngu nze giga. N'orweto. N'orweto. Nakigambira omuntu arabaasa obutakishoboorokyerwa kwonka niyo answer. N'orweto obwa MP nigumwe aha mirimo ei nkubaasa kukora nokireeba kandi niguba niguntwara yabo ahakuba hariho endiijo emirimo ei nkubaasa kukora kandi nkatunga esente ezirikwingana eza MP kwonka ahabwe ntahugishaba omu gavumenti. Kuriya nimanya ngu ni debates nibiki ebyo nimbikunda ni politics z'okudebatinga, kureeta bills, kuganiira aha mateeka kugira ki nimbikunda ebyo na hati nondeeba omu TV nahabwekyo nimbikunda eshaaha TV yampa omushaara tibampa na transport. Oriyo noyegyesa eihanga. Nindiyo ninyegyesa eihanga kandi nyowe banyeta natamu ezangye navuga motoka yangye napakinga naija naza omu TV so ebyo nimbikunda biri omuriinye. Hati egyo ni category one, orikwenda kwebembera aku aine orweto. Category eya kabiri n'abakushuubura. Iwe ahurira omuntu ngu agurize emiti ye ya karituusi ngu ariyo naaza kwesimba. Naaba aine ekigyendererwa. Naaba aine ekigyendererwa eky'okuronda sente omu bwamemba bwa paramenti. Ku oraabe kuri okwebembera, ebyawe ka waabihezaho. Waabihezaho orikubiha abanyamahanga. Orikubiheereza abantu, oza kugoberaho igaayi. Wakyenga? Ekyo ekibuuzo abantu ku barikyebuuza, baikiriza ngu tihariho mushema orikushutama akagira ati ebyangye ka mbiguze ngyende mbigabire abooro. Nooreeba Yesu akakigambira ori akaba ari Omusamariya, akaba ari omushaija ori. Zakayo, omuhooza. Aa, hariho oku ondiijo owaamukurasire akamugira ati, Nkaakora ki okutaaha omu bukama bwa Ruhanga? Matayo 19 aka akashatu na kamwe. Akaba ari omuhooza. Omuhooza w'omu butare. Ou yaagizire ati, Kigumire omugaiga kutaaha omu bukama bwa Ruhanga kusingwa endogoyi okuraba engamira kuraba omu nyindo y'empitirizo. Akamugira gyenda otunde ebyawe obigabire abu orinkuratira ati ekyo kakigumire mukama wangye. Kakigumire mukama Ati wangye. kakyayanga. So o- aba abakutunda ebyabo kwija kubigabira abo eh? Nibaza kubeiba because I use, I've been asking people ntwire nimbabuuza bishi abantu logic ekazahi? Hoona omuntu nayija Naatsiga yampa ekituga, nangira ngu ariyo naaza Kampala kurwanisa ebituga. Ariyo naaza omu City Council ya Mbarara kurwanisa ebituga. Kandi yaatsiga yampa ekituga. Hati shi Sitaane naarwanisa Sitaane? Daimooni naabinga daimooni? Abo abashabi abashabi ba pasita mutuhwere omuri eki. Hariho daimooni orikubinga daimooni? Hariho omuhi w'ebituga owaaha orikurwanisa abahi abari b'ebituga omu City Council. Hariho omuhi w'ebituga omuri Mbarara orikurwanisa abari b'ebituga omu Paramenti ya Kampala. Niho naabuuza ngu dayimooni naarwanisa dayimooni? Dayimooni terikurwanisa dayimooni. Tikikubaasika. Okwihaho kugira ngu n'abanyadiini endwara ebakwatsire, nabo n'ab'ebituga. Itwe obu twabaire turi omu karuuru akaitu aka Mbarara City North, Owaabaire naagaba sente zomwe omu beesimbire akaba ari orikweyeta Biishopu w'abarokore. Otamugamba eiziina. Tinkubaasa. Ruhanga naamumanya. Omushaija naayeyeta Biishopu. Biishopu. Nangwa ku noogira ngu naayeyeta nka Apooso. Ka nooshusha oti Apooso nikiremeera kusinga Aa, tinkubikyenga gye ebya Apooso. Ebya Apooso tinkubyahura gye. Pasita. Apostle, prophet, nimbimanya omu by'orujungu kwonka ahabw'okugira ngu tindi muntu orikutaaha munonga omu diini, nyowe nimanya kushaba, ahi nkushanga nibashabira niho nkushabira ngumizamu. Okushana nk'omuzigiti nigumbuzabuza ahabw'okuba timmanya okusaara n'ebigambo byabo nibindema. Kwonka ebyatsigara nintaahamu nshaba. So tinkuteeka amaani maingi omu diini, ninteeka amaani maingi aha kushaba. So ebigambo ebyo tinkubitaahamu munonga. Kwonka ninteekateeka ngu okweyeta bishop, Bishop, nyowe obu naabandize kureeba Bishop akaba ari omugyenzi Amos Betungura, akaba ari omuntu w'ekitiinisa ky'amaani. Ku twabaire tumureeba tumanya ngu yaajwekyera Ruhanga, Ruhanga yaija. Nkaba ndi omu Boys Brigade Nombe Primary School. Tutakiira bishop tutakiira bishop ohurira na air akabungo ka nombe yahindukaho ohurira n'omuyaga gwanunka akahoho okiba notaaha okire ohurira weena oshashanukire okihika omuka waaba notebeza abantu ngu bishop yaija twamwakiira nyenkyakare naza kuteekaho abaana emikono mukyera kare munaaba mugorora mwesiiga mukora buri kimwe Kureeba bishop. Tamu akakaito kaawe okuza kureeba bishop. Kikahi bishop akaba ari omuntu w'amaani kugira ngu ti maani g'ensi aka tukantuma ngu najwekyera Ruhanga. Hati noza aha polling station orugaho oza ndiijo oshanga bishop nagaba sente z'oyesimbire. A bishop! Shame on them! Shame on them! So, point neha therefore? Point neha? Point eri ngu the moral fabric, moral fabric, emicwe. Okusiisikara kw'emicwe. Okusiisikara kwe emicwe yaitu eri deep, eri omuri itwe erikukwata kuriya aha awaishenka z'omutima. Nokireeba? Esiibukire titwakiri barya. So category endiijo y'abantu abeesimbire n'abari willing kuheereza ebituga kwonka bataine sente z'okuheereza. Bari willing kukaiba kwonka tibaine chance y'okukaiba. Hariyo na category egyo bo bari aha training. Abo bari aha training. Yaafuna chance akagireeba ebokisi aine chance na gap nagiruga. Naaza naasitura ebokisi kandi yaayinemu yaahiirwa nawe akabona bitaano bitaano Nawe naabigaba. Naakuha eky'okureeberaho. Hariho bariya abakugaba omutwaro kandi hariho na n'abo aba bitaano bitaano. Naakuha eky'okureeberaho. Tubaire twesimbire omu karuuru ka paramenti. Noomanya ngu abantu ba PFF na Nup babaire nibagaba emyonyo, saabuuni n'esente? PFF. Ka nibarwanirira Uganda ensya. Hariho n'owaizire omu rediyo yaanyu eya Radio West akakigambiramu. N'owa Nup. Mbwenu naateekwa kugaba omwonyo, waaba otagabire omwonyo tokusinga. N'owa Nup. So hati egyo Hati ni oyebuuza category ya kashatu. aba, egyo ni category ya kashatu. Oyebuuza aba empinduka ei bakwenda kureeta n'eha? Aba PFF omuri Mbarara City North babaire nibagaba ebituga. Abeesimbire aha ndengo zitakushushana aba MP na n'aba meeya nabo babaire nibagaba ebituga. Mpika nk'aha kishaayi ky'omupiira ngwerwa akagwe. Nyebuuza kashatu change baareeta eha? Manya itwe ababaire batakugaba sente mutakateekateeka ngu tubaire turi abooro munonga. Twine values. Niwagaba mwesi mbe ninja n'akasente kangye nyine million omu nju. Muzaho mugamba mugabe 2000, rukumi mbareeba ngyenda. Mbeesiza. Akaawe oguma nako. Nguma na sente zangye that is point number one. Kwonka eky'amaani nyanga kuhemuka omu baana bato. Nyanga kuhemuka omu bantu kwehakanisa. Niinye nkugyenda ninjumirira ebituga kandi ku nahika aha kishaayi ky'omupiira ngabe ebituga. Omuriinye nihatarimu karungi nikimanyisa ngu ndi nk'enyaruju. Ku nkutemba aha guriini mba guriini. Nkitemba aha kwiragura mba buraaka. Nkiza aha hwayiti mba hwayiti. Hati egi aba aba opposition Nup, PF, nrm yo yagira ngu neyegaba ebituga manya nrm na corruption hati ni corruption niyo haemoglobin ya nrm the red colouring matter in blood in the blood of nrm haemoglobin ya nrm hati ni corruption ha hatariho corruption takubaasa kubaho nrm Kandi Wakyetegereza? gavumenti ya So, NRM ka nerwanisa corruption. Nyowe ndi owa nrm, nyowe nomba ninkugambira amazima tinkakubiiha. Nyowe nkakugira ngu ndi owa nrm enaabire aha maisho. Hariho n'etanaabire? Etanaabire n'eriya n'eriya erikuza omu bantu ekabaima legitimacy ekakiriza illegitimate leaders ekabatungamiza abantu by force ekateekateeka ngu neeza kuhangaara. That is impossible. World over, history yoona ekyanga ekyo. Kwonka eky'amaani eki nyowe ningamba, nrm yo yaagira ngu yaagaba ebituga okusinga akaruuru, ekyo kiri understandable, kiri expected, nikyo nrm yaakubaire ekozire ahabw'okuba yo neebikora kuruga 2006. Niyo fuka. Niyo fuka, nigwo musaayi, niko karangi k'omusaayi gwa movement. Haaba hatabaireho ekituga, movement neetahikirira. Kwonka shi PFF na Nup, imwe ka mwizire nka saviour. Kandi ku okuza. Ka niimwe abakweyeta ba Yesu. Ku okwirira haihi n'ekikungu. Ee, kwonka shi Yesu? Yesu ku yaagiire omu ihamba yaakora ebya Sitaane? Manya omu ihamba kuriya ngu akaba ari owa Sitaane. Ahakuba nooreeba interaction zoona, emirundi eshatu Sitaane naamwijaho. Tihariizire maraika, hakaija Sitaane. Kyomanyisa Yesu obu yaaba ari omu ihamba akaba ari owa Sitaane. Akaba ari omu territory ya Sitaane. Kwonka yaazayo kudefeatinga ebya Sitaane. Hati ku ori owa PFF, ori owa Nup, nooraganisa change. Kandi noogira ngu nitwenda Uganda ensya. Kwonka naiwe okihika omu bateezi b'akaruuru obaheereza ekituga. Change ei orikuza kureeta neeha? Neeshusha ki? Ku ori omu layini yenyini yaabo abu orikurwanisa. So, I am very proud by the way kugira ngu omu karuuru ka, of course oburuuru obw'enyima sometimes I would not have money at all. Ninkugambira amazima, nkesimbaho kashaari, Nkanyesimba oshanga mbwenu amaani agu nanyine nag'okundeeta kumpitsya omu bantu kugamba ekyandeeta. Kwonka tinashaazyamu tinyinemu na rukumi. Kwonka omu kampeyini egi mbaire nimba nyine sente. Ahabw'okuba noomanya eki orikukora na n'eki Mbaire nimba nyine sente zangye, abantu bazaho, hoona amazima n'otwisi, n'akasoda amazima n'otwisi n'akasoda. Nyebuuza, first of all, does the law allow? The answer is no. Ekiragiro nikigira ngu yes, ekiragiro nikigira ngu ku oraaze kunywisa onywise agents baawe kandi omu rukiiko etari ruraya. Ekyo nikyo kiragiro. Nyowe ndi lawyer mbere nyine nahenda ebiragiro. Kandi na n'enkiiko ziri gazetted aho kuza. N'enkiiko ziri gazetted toshemereire kuba nokiika buri everywhere. Kandi abo nibaba duly appointed agents. Already ekyo kyonka kibaire kigwire. Two, ngu abantu waaba otabagabiire kasente ngu tibakuha akaruuru bakareke. Kwonka tinkukora bintu ebitahikire ngu ahabw'okuba ninza Akaruuru kaabo okuha akaruuru nikiyambaho. Yes, kiyamba gwe nanye ninkaruzi. Kiyamba gwe. So hati ninyebuuza aba abebembezi abato ahakuba abaingi aba opposition ni bato nibo bakuraganisa ngu bariyo nibaza kureeta empinduka kwonka already nabo nibatuga are we safe? Surely we So may not be what safe. therefore is my point eri ihanga is short of leaders unfortunately turi abantu million hati nibagira ngu turi ana na munaana Eh, probably 48 abebembezi ni bakye munonga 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 hati omuntu bakweta honorable noyiguza abantu shaaha mukaga z'ekiro kubahereza emitwaro etaano ngu akasheeshe bakuhe akaruuru where is the honor you don't have honor nooba noyeyeta Nooba nooyeyeta ona, manya ekigambo honourable nikiruga omu kigambo honour. Ow'ekitiinisa. Ow'ekitiinisa, honourable, ekitiinisa, honour. Ekitiinisa nookiiha hi? Waaba nooyiguza omuzaire oine omwana omu nju, noonda obwebembezi, noonda kuba honourable, Noyiguza omuzaire omwana we akuhuriire nakureeba omureetera emitwaro etaano okirugaho omu kasheshe bakuganiiraho aha breakfast. Ezi wareeta nizo baraaguremu. Nizo baraagureho kyamushana na breakfast na kyamushana. Omu nju harimu omwana wa P4. Noreeba? Omu nju harimu omwana wa P4. Noyenda obwa MP Honourable wareeta sente omumwazyo ekiro manya hati kokuzireeta ekiro kimanyisa ngu iwe you are a ori a criminal of of the of the first degree ori owahaiguru ahabwokuba kokubaire ori owamazima hakiri kyaba ekituga kireete ihangwe kokukireeta ekiro otamu aka munaana wareeta sente ekiro Baazigaaniiraho omu kasheeshe aha breakfast, omwana wa P4 yaahurira ngu Honourable obaire oreetsire ekituga ky'oburuuru. Are you building a nation or are you destroying it? Tu abazaire, abazaire tutahemuka, abazaire tutahemuka, ori omushaija oine omukazi, muzaire abaana bari aho, nimwakiira ebituga abaana nibabareeba, mubyete amaziina. N'abamwe nibarwana, barwanira aho, omushaija yaazireeta miriyoni bari aho ebiro ebi nibageeta amaduuka. Ngu otakaruga omu maduuka Honourable nabaasa Guma amurinde. Guma aha maduuka Honourable nabaasa kurabamu. Very good. Bazibe aha barwana. Exactly. Muriyo nimurwanira sente z'omuntu oyesimbire. Ku mukugira eshoni muzikubye amaziina mukeeta akasoda kwonka biba biri ebituga. Muriyo nimworora abaana abakuza kuyamba eihanga nari nibaza kurirya? Tu. Muriyo nimworora abaana abaraza omu ofiisi za gavumenti bakakoramu nari nimwororera Kyamugorani na Central Prison? Ahabw'okuba tihariho akuza kutororetinga egi emicwe mibi. Abaana nibakwirukangaho waaba oyesimbire. Sente abaana nibakwirukaho oshusha ngu baishebo nibakubanja. Omwana nakwirukaho nanda sente Abo tifuba bare dende. arebire eki okozire nyekiro. Ahabw'okuba omuzaire amutendekire. So bariyo niborora abaana abakwija kutambira eihanga nari bariyo niborora abaana emishuuguugu, emihiri erikuza kuhwera Kyamugwarani na Central Prison. Kandi mwaba nimukora ebyo, nimuba nimuhe n'entwiga ya kashaari, nimuba Ahabw'okuba value systems, ensi terikubaasa kutebeekana etaine value systems. Nikyo murikugyera aha irwariro mukaronda abashaho bakababurira kandi bari omu bizimbe. Mutegyereize bategyereize ebituga. Mukata okaruga ogiire kuraguza noshashonenera eriino okaburwa omushaho okahika aha kuza owa chairman LC5 nari RDC ngu ateerere dayirekita w'eirwariro. Dayirekita w'eirwariro aragiire Aragiire omushaho. omushaho aije akureebe. Kandi omushoro Those are your ogukushashura products. omushara, omushoro ogukushashura omushara n'ogwawe. Exactly. Murekyere aho okwereza amakarangira. Abantu boona they not all of course, ti boona, kwonka majority, majority they have conspired. Abantu baingi omuri nkora egi omu ihanga rya Uganda ryona mukonsipayaringire, mwegaitsire omu kibi ky'okuhimbagiza abaana baanyu. Kandi ku muraabahimbagize nkana, nibo muraabe nimushanga omu marwariro, bahara baanyu nibo nibashanga omu marwariro. Abo benyini Ngu babazazi. abayegiire ebituga omu maka. Abayegiire ebituga omu maka ganyu nibo murashange Murago Hospital na Mbarara Referral ngu babazazi. Ku barabashabe ebituga nari banga kubakwataho mwabarukira hariya omu compound mutagira ngu etwire. Yeah, aha nshonga Those egyo are yenyini standards. honorable. Standards na n'ebindi. Ngu bazitiireho standards? Yes. Ah, twaza twagaruka kakye aha karuuru, participation. Ah, eminyeeto waaza omu maduuka abigambirwe na na omu myanya endiijo, eminyeeto noogishangamu erikugamba aha karuuru. Kwonka tukihika aha shaaha yenyine ey'okuza kukateera, abashaho babura. Waaba nooreeba aba bari omu zaarayini n'abakaikuru ababakwatiire Why, ahabwaki eminyeeto etakurugayo kwejumbira omu kuteera akaruuru na n'oku na no maybe na n'okushaba entebe e e ahabw'okuba noreeba bakarugaho babateeraho n'entebe ezaabo eziri special kugira ngu babe encouraginge bazesimbeho. Yes. Hati noreeba nyomwebazyo Maama abaire antaayaayire. Maama orikunzaara mpiiriirwe nkiineho maawe. Tata akahuumura 2024, Okwaikumi Mukama amuhuumuze gye kwonka maawe akiriho. Abaire antaayaayire. Yangira ngu obu mbateera akaruuru ka purezidenti na MP aha polling station ei ab'omuka bakuteereraho ab'omu kyaro. Abaana b'omuntu omwe owaabaire ari heedimasita kwonka hati akahuumura b'abaishiki bakaija kuteera akaruuru oburuuru baabubaima. Ngu ahabw'okuba bakateekateeka ngu boona ba Bobi Wine. Ngu abaishiki baayeshaaringa baareeta orwari. Ngu baine obugabe kuteera akaruuru ngu oburuuru babiima. Angambira ebintu bingi of course n'ebyabaireho bwanyima y'okuteera n'ebyabaireho. We maawe n'owa movement 311 nyowe nyowe ndi ow'enaabire aha maisho we maama we n'ow'egyo enkomba. Enkomba. Okire okire we n'ow'enkomba. Yes. Eh, eya eya muzeeyi y'enkomba nyowe ninkyebera muzeeyi kwonka nyesigiramu kakye. Ngira nti naheza kukyebera muzeeyi So akabox nk'abandi batamanyire. akabox tik tokugiijuzamu kwonka we Eh, nyowe nimukyebera kwonka ngira nti abandi batamanyire kuko maama n'owa paasi nk'ebyo. So hati. Nakireeta kworeka eminyeeto. Eminyeeto emwe bari omu categories nka ishatu. Eminyeeto ey'okubanza ekehandiikisa kwonka baaba disenfranchised omu registers baabiihamu. Ahabw'okuba hariho general feeling y'okugira ngu abanyeeto nibahakanisa gavumenti. Baaba batari ba Bobi Wine nibaba bari aba PFF aba Besigye. Egyo ni group one. Group two, group two, eminyeeto nibatambura munonga nk'oku eshagama yaabo erikwirukanga munonga nabo nikwo bakutaragaza ensi egi. Okw'okubanza nari Kabale, okwakana ari Mbarara, okwamushanju ari Kampala. Okwakataano aragara Hoima. Okwakataano aragara Hoima. Okwamwenda ari Hoima. Sikukuru agiriire Ibanda. Hati naaza kwehandiikisa ryari? Nokireeba? Because of the fluidity of their lives. Amagara gaabo gari fluid. Tibakugira bwire obw'okuza kwehandiikisa. Bakwehandiikisiizemu bonka nibaba batariyo kandi n'abaingi n'obu byakuza endangamuntu nazo tibagizire ki? Tibaziine. Tibaziine. Category eyaka? Eyakashatu. Category eyakashatu. Bo bariho in fact abaingi n'okwehandiikisa behandiikiise kwonka nibateerera owabashashura. Naaza kuha eky'okureeberaho. Enshonga y'akasente aho niho egaruka eka Naaza kuha eky'okureeberaho. Niziguma nizeetoorora mpaka Yes. zitomera like. Naaza kuha eky'okureeberaho. Hati eizooba ry'akaruuru, nooba tukateganisibwa munonga ahabw'okuba tibarakingire intaneti yonka, n'esente zaitu bakazikwatira aha simu. Okiza ku withdrawinga tibaratugambiire, okiiha emitwaro ataano, Wihayo ataano, wihayo ataano ngu waheza ngu otongyereho. Ka nyine esente zangye aha simu, ka n'ezangye ka tizasho, tondeka nkaziihaho. Nokireeba? Baazitwima. Hati abaabi abaakubaire bari omu kuriya nitureeba eby'oburuuru, twaza kuronda esente. Nambwenu nyowe nk'akasheeshe koona eizooba ry'oburuuru, nkakamara aho omu tawuni ninguza sente zangye. Ninsindikira aba petrol stations emitwaro ataano n'eshatu bampa ataano. Buri kusindika nkaba ninaga eshatu eshatu. Kuza kuhitsya millions munaana mwenda ezi orikwetenga Z'okufacilitatinga agents baawe. Nooba oshohwize shiringi zingana? So tukaba twine esente zaitu kwonka baaturemesa okuzejurisa omu buryo buhikire. Now in due course ahabw'okuteganisibwa okwo, Hariho abu ntarahikire physically kwonka niinyenda kworeka disorientation na confusion ya young people. Hati eshaaha ku zaabaire zaahika shaaha mwenda n'edakiika 51, haija eminyeeto ebiri neeruga Kakomo baija ahari piki bakabanza banteerera orayi. Abantu bari aha buri omwe na directinga abe noreeba nyine abantu aba enkora y'akaruuru ngu niba campaigningira aha polling station which is illegal. Bakaba bakwitse esente bemereire aha polling station nibakushashura oza kuteera akaruuru. Abantu abamwe bayanga kuteera ngu tibakabashashwire ka yahinduka mbwenu akahugye yaba business. Kakaba akajagiro. Kaba akajagiro. Hati bari babiri Baakwata piki yaabo baija banshanga ahaifo aho nkashutami aha Food Mart. Turiho nyine abantu bangye abaabaire nibateera amasimu bakucoordinatinga nka buri polling station nkaba nyineyo agent. N'obu baabajwire bakabaihaho tags nka buri polling station nkaba nyineyo agent. Kandi nyowe nkakozesa agents bari trained. Nyowe tindakore ahabw'okuba bakagira ngu ni BVVM naamanya ngu ebi n'eby'abashomi. Naaronda abashomire computer science na IT naabatraininga. Nyowe hariho agent ou na deployingire owabaire ataine degree. I deployed only degree holders ndikumanya ngu ebi n'ebyaki? N'ebya tekinologiya. N'ebya tekinologi. Kubaasa kugira ngu ebyoma byafa. Hati naronda esente zangye ekiziba ezifeera kyagira ki? Now point eri ngu abatsigazi bakakwata piki bandumba aha omu tawuni. Ku bampikire, baija kungambira ngu basiibire nibakubaganya abantu ngu banteerere akahuuhu ngu n'ahabw'ekyo kwonka nibashobeirwe. Nabo nkashi mushobeirwe ki? Ku mwakubaganya abantu ngu banteerere akahuuhu kandi mushobeirwe ki? Ngu hati nooreeba ngu itwe twaguma aha omu suspense, twaguma omu mwanya, omu mwanya mwagumisibwamu ki? Hati finally naareeba ngu nibaija kuronda akasente. Naababuuza ngu mwatiire? Ngu twatiire, ngu twatiire, nti nyoreka inki yaawe. Tagiine. Omwe ati nyowe ati ninza kukateera. Yaasubirayo, yaasi omwe akaba ataine kakongi, ondiijo akaba akaine. Hati naagira nti, oine akakongi? Ee. Waatiire? Tinkatiire. Kandi iwe? Taine kakongi. Kare hati ka tuze aha kakongi. Ni shaaha mwenda n'edakiika ataano n'emwe. Okuteera akaruuru Okuteera, erigare okwemerera omu nikwata layini ikumi. n'okukoma shaaha ikumi. Wi- Waaruga aha polling station yokugira ngu osiibiremu, osiibire aha polling station, tokatiire. Waija kureeba nyowe niwagaba muze. Akashaasha kusinga oyesimbire. Ngu nkushendashende oze kuteera. I chased them. I said, gwawe, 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 gwawe. I chased them. Carry away your nonsense and stupidity. Gwawe. I chased them. Nkababinga najya ngu nduge omu maisho. Noreeba? Hati twine egyo category. Ngu ku baraabe batampiire esente tinkuteera akaruuru. We naaba naamanya ngu okuteera akaruuru okuteera akaruuru naaba naakuyamba iwe iwe oyesimbire. Kumbe atakumanya ngu niwe arikweyamba. Hariho naakuyamba. Yes, nkiine omwami Nuwagaba Moses era akiza kandi turiyo nitutambura omu maisho. Turiyo nitukutwara aha rugyendo rw'okwetegyereza enshonga eziri omu karuuru kandi otakayebwa ngu eizooba eri Uganda okwetoroora eihanga abantu baaba nibaronda abeebembezi baabo omu za municipalities ninga shi endembo ez'omu byanga hamwe na na endembo enkuru omuri za division ahi baaba nibaronda ba division mayors. Reka tuhumureho kakye tubanze tunywe aha kacupa k'amaizi then nitugaruka n'ebindi bingi otakarugaho aha TV West. Nehinda, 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 nehinda. Enjoy your festive season with StarTimes Shared Moment. Fun moment with fresh TV shows Akajegere and Pink Room on Makula Chika Plus, the best-selling China Uganda, Best Friends and Omunamfusi on Makula TV, 10 dedicated kids channels. Passionate moment with our very own Uganda Cranes in African football tournament in Morocco this December. Alan Okello. Okello! Subscribe for 1 month and get an upgrade to the next bouquet. If you subscribe for 3 months, you automatically enjoy 5% discount and 3 months upgrade to the next bouquet. Antenna decoder plus 1 month of premium bouquet at 34,000 shillings. Get yourself a StarTimes satellite decoder plus 1 month of premium bouquet at 40,000 shillings. The best Christmas offer only on StarTimes. Merry Christmas moment from StarTimes. St Julian High School Gayaza twiniire omwana wawe obwegyese bw'omutindo okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga ahabwa arts na sciences. Abeegi nibagobera omu laboratory yitu erimu buri kimwe na library y'omutindo erikushongyera abaana okuhika kurungi ebigyezo. Twine n'emishomo y'eby'emikono aho abeegi barikwekwatiramu bakatunga okumanyiira hamwe n'emyoga y'okwebeisaho. Manya music, dance and drama hamwe n'eby'emizaano nitubitaho esira okureetera abeegi okuguma baine amagara marungi n'okweyesiga. Ebyombeko byaitu byombekirwe kurungi okurinda gye abeegi n'okubaha omwanya gw'obugwagye gw'okushomeramu kurungi nk'abari omuka. Turiyo nitwandika abeegi okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga. Teera esimu 076 55 09 13 ninga 0747 05 30 07. Wakoresa Hima omurimo gwawe nigurahuka, gubonera kandi guruba. Ekirikukirayo oburungi nobaasa n'okuhangura esente. Ekikuru kyebera ahansi omunda ya siminti otungye ka koodi reero omige *2 0 hash yoherezeho koodi yaawe otunge ekirabo ky'esente aho n'aho. Hima turi niiwe okuruga omu kutandika. Manyisa omwana ngu ebimukwatsireho nk'amaziina ge goona, ishomero, ahu ari, n'enamba y'esimu ku bitashemereire kuteebwa aha mikutu. Ebintu ebyakubaasa kuba bibi ahariiwe nibibaasa kutandika ababisha baaheza kumanya ebikukwatsireho. Gambira abaana okwejunisa amaziina agatari gaabo gonyine kandi hoona bagire omukuru ou baabuuza baaba bateetegyereize. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug slash WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. The management of Plus 2 High School in Bushenyi informs the parents, the learners, and the general public that first term 2026 will commence on the 10th of February 2026. The office is open from Monday to Friday for those that wish to seek admissions in Senior 1, Senior 2, Senior 3, and Senior 5. The school is located in Nyakabirizi Bushenyi district. For more information, please contact the head teacher on 0772 006 426 or 0703 069 869 or you can call the MD on 0782 489 111. Nehinda. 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 Gurukayo omu kahuumuro ako kandi okiine nyowe Eri Akiza omu puroguraamu egi ahu turiyo nituteera tooki omu by'oburuuru omu ihanga omu nangwa okukira munonga akaruuru akaaba nikateerwa eizooba eri. Akaruuru aka iwe omureebi wa TV wese owaakubaasa kuba waatwegaitaho nikahi? N'akaruuru ak'okutoorana abeebembezi b'endembo eza rwagati hamwe na n'abo abeebembezi b'endembo enkuru kwonka aba divisions ebicweka nka Mbarara City South na, na Mbarara City North hamwe n'ezindi nka Fort Portal, Hoima hamwe n'ahandi. Tinyine ndiijo weena nyine Moses Nuwagaba entwiga ya Kashari kandi turiyo nitugyenda mpora mpora nitukutwara aha rugyendo rw'okwetegyereza akaruuru nikateerwa kata akaruuru omu Uganda akaruuru aku tushemereire kuba twine nikahi aku turikwetenga. Enyima haaho twaba twagambire aha beebembezi abaine orweto kugira ngu nyowe ngizire orweto kandi naasharamu kugira ngu mbe niinye naabeebembera. Abantu abo bariyo yaatushoboorora n'abeebembezi n'ebindi bika by'abeebembezi abu twine omu ihanga eri. Omwami Nuwagaba, akaruuru aka aku twaba nituteera eizooba eri Niko karuuru k'enshonga ahabw'okuba aba nibo beebembezi. Abu abantu bashemereire kutoorana ahabw'okuba nibo beebembezi abarikuba bakutuurana ba. Kwonka participation tekabaire y'amaani. Nibejumbira omu ka ba MP na ba presidents kwonka oburuuru obw'aha obu tukweta obw'ahansi babura kwija munonga. Nikireetwa ki? Eky'okubanza logically logically torikubaasa kwiba emere y'obugyenyi reero okareeta abagabuzi baingi. Wiba emere y'obugyenyi wareeta abagabuzi baingi kugabura ki? Abagabuzi abagabuzi n'obu baakuba bari barungi munonga kandi bari abeesigwa batari banyamururu. Oine ebyokurya bikye. Ebyokurya waashanga otabiine. Akaruuru baakasiisire. Hati shi mbuuze, division sente neeziiha? Niziiha site. Niziiha site. Site sente neeziiha? Omu central government. Neezihaabwa paramenti. Wakyenga. So waakisiisira hariya oti ninza kukyombekyera aha, guy bigumire. So muriyo nimutoorana abaziiki ahabw'okuba nibabatahira manya nkafiire reero yaija yaaha emitwaro etaano nk'ebyo. Kwonka timuriyo nimutoorana abeebembezi ngu muri serious. You have already demented, you have already crushed the pipes. Kuriya Pipe wagicwa ey'amaizi erikwiha amaizi aha supply wagicwera omu muhanda hanu wagura etapu nungi amaizi nigaza kwija? Garabe hi? Amaizi nigaraba nkahi? Hati watambura omu tawuni how many people are chest thumping ah yes turonzire abebembezi turi serious abantu ba Mbarara nibangahi abakugira ngu kwonka ekitukozire ngu nikyo Nibakye. Abaingi bo abateire akaruru abateire akaruru bonka bariyo bagumize nimba mbahuriire bakuteera amasimu aha rediyo nimba batakugambira nyowe baba nibateera amasimu aha rediyo ngu ebi bakozire ngu tibyo. Reero Radio West ekagwerwa. Buri kikubaho ngu katuteere aha Radio West tukigambe. Nibateera mbahurira ngu ebi bakozire ngu tibyo kandi babikozire. Kashi babagyemire? Hati babandize baashiisha chain Ku baaheza kushiisha chain somewhere, hati baija aha ngu nibaza kutereeza aha gomborora. Hariho egomborora erikwebeisaho etahairwe esente gavumenti ya rwagati. Hati ku muraabe muhaireyo ababatugiire, honestly speaking, nimuza kuriisa esente zangye eitima, reero ku ndahika e Kampala ezanyu nzireke? Noomanya nyowe omu karuuru I was a very straight guy. I used to ask them, Kweri nimuteekateeka ngu hariho omushema orikwija aha akagaba esente ze, reero ku arahika e Kampala n'ezanyu yaazigwaho, nazo azookorera zibareetere naaba batakuzimwokoreza azireke ziije ziri intact nk'oku bazoohereza na naaza kubanza abeegaho? Ngu naabegaho. Noogira ngu tushemereire kuhinduramu akaruuru aka tukaba nikwo twabanza nako tukahereruka karya? Ninga bakabutaho like tukateera eizooba rimwe tukamanya ngu eryo twarihayo ninga ebiro bishatu bikurataine tukamanya ngu ebyo twabayo twateera akaruuru twabirugamu? First of all, abantu abakuteera oburuuru, abaingi abakuteera oburuuru tibashemereire kuba nibateera oburuuru obw'endengo z'ahaiguru. Wambuuza ngu ndi ngu I wangira oti handiika thesis eh? Ekiteekateeko a thesis aha nk'aha university waaza kuhandiika ekiteekateeko kyawe, eky'okuteekateeka ngu nikibaasa kuza omu nkora a proposition omu computer science odevelopinga algorithm. Nokireeba? Gira ekiteekateeko kite aha rupapura. Wangira oti reeta ekiteekateeko kyawe ekikwatiraine n'enteera y'oburuuru omuri Uganda. Abantu abaingi nimbaihamu omu kuteera. Enshonga? They are choosing between two, three, five unknowns. Bamuha X, bamuha Y, bamuha Z, bamuha A na B, bamugira ngu tooranamu. Zoona tihaine eyakumanya value yaayo. Just Harimu nareeba algebra. unknown eri aho algebra. Unknown quantities. Nokyenga tokubaasa kukozesa interview y'omurimo ogu otakumanya. Bariyo nibakwemployinga abashaho Mbarara Regional Referral Hospital. Nibenda surgeon. Batwara nyowe omunyamakuru. Batwara omunyamakuru ngu Hakiri omunyamakuru we ka naabikyenga n'okubikyenga, baaronda omuntu otaragira ishomero ngu aze kutoorana sajiyoni. Ninga consultant. Yes, omuntu akate nangwa okwo twarugayo twaba tuza aha muvugi wa basi. Ori omushabazi, abashabazi baabareeta baabataho tokatembaga basi kwonka waija ori omushabazi. Bagira ngu hati hariho abashaija bashatu aha mutooraremu oraabavuge. N'obu okuba oragitembire kwonka bakabakuteera aho toka nobaasa kutooranamu ow'eibonda ogira ngu nooreeba baasi ni mpango okugira oti ogu omuhango naabaasa kugivuga kumbe oriya omugufu n'omukye yaamara emyaka 20 So ekyo ekintu ekya democracy kiri populist nokireeba kwonka kiri illogical. China, look at China for example. Tukwirira kuhendera. Tukwirira kuhendera. China twaba nitumara second world war 1945 China eka eri enyoro egigahire hatati. Why? Eine abantu bakwenda kukora okay? Eine systems zirikuhwerahwerana. Yeri esimu egi noshanga screen nekorwa Mbarara, battery nekorwa Ibanda. Hati ahagati ya Mbarara na Ibanda hariho high speed rail noshutamamu edakiika 15 20 wahikire Ibanda. Bafikisinga battery ogaruka China wagihurira China then yagira an autocratic but development oriented government hariyo democracy biine autocracy eyabo ni dictatorship kwonka eri aha muntu wa butoosha n'entunguuka. Hati obuzibu obu twine omu Uganda twine abantu abaashomire ebintu bakabishoma omu theories nibo beebembezi bakashoma theories zikaba nizikora obwire bwa Stalin na Lenin aba Russia tizikukora hati. Systems. Nizo bakuapurayinga kandi tikukora. Bakiriza omuntu otakumanya a bagira ngu aze kuteerera purezidenti. Purezidenti akora ki? Tibakukimanya. MP naakora gwo? Tibakugumanya. LC5 chairman naakora gwo? Tibakugumanya. Omuntu owa butoosha, realistically, akaabaire naateera akaruuru ka LC1 Akobam, tuze omu electoral colleges. Yes. Mwabihurira kandi naaba nyine Nuwagaba Moses entwiga ya Kashaari nikwo twatambura tutyo kandi turiyo nituhendera. Niinyenda kukusiima iwe owaaba otwine kandi owaaba nootureeba aha TV West kandi nitubasiima munonga. Puroguraamu ezindi ziriyo niziija, ebi tutaakworeka, ebi tutaagambaho omu puroguraamu egi nooza kubishanga omu makuru gaitu agacencwire hamwe na puroguraamu ezindi eziriyo niziija. Naaba ndi Ella Akiza owaaba naakutebeekanisiza puroguraamu egi. Nehinda, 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 nehinda. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Reka nkwanjurire Ibanda Secondary School. Ibanda Secondary School n'eishomero ry'aboojo eririkushangwa Kagongo Division, Ibanda Municipality. Riri aha musingi gw'ekereziya kandi niryebemberwa abanyadiini aba Brothers of Christian Instruction. Nitwebembeza okutiina Ruhanga, okuba gye kw'abeegi, eby'obwegyese ni kilaasi y'ahaiguru kandi omu by'emizaano tihaine orikutwingana. Nitusiima abazaire, abeegi, abeegyesa n'abeebembezi b'eishomero eri ahabw'okukora kurungi ebigyezo eby'eihanga buri mwaka. Okuhika aha rurengo rw'eihanga omu by'emizaano nka football, volleyball, chess na basketball kandi bakahika n'aha rurengo rwa East Africa omu bya debate. Nitusiima Old Boys ahabw'okukunda n'okuhagira eishomero bakatwombekyera ekishaayi ky'omurembe kandi nitubakiira ahabw'eby'emizaano yaabo erikuza kuhendera aha ishomero ebiro 21 Okwakashatu 2026. Turiyo nitutebeekanisa kujaguza emyaka nkaaga kwiha eishomero eri ritandika, ronki n'ebiro 14 by'Okwakabiri 2026. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Movit Relaxer features a moisture locking ingredient that protects your strands for strength, length, and lasting health, however you wear it. Curly, bouncy, or straight. Movit brings a dazzling brilliance to black hair. Keep moving, keep shining. Bring your hair goals to life and embrace the extraordinary version of you.